Конкретно хъвараб. Нужеца конкретно жо бахъалдаса дица гӀатӀиде вараз кӀолха. Гьеб бегьуларин хъвара, ятулу хъвара, цо бегьулеб яли. Я, гьелъ чӀван къода жо килаш дие. Гьанже тасвир цо жо буго, тасаввур цоги жо буго. Гъолъул ахират лъалеб, магӀлумат лъалеб, лъалеб. Лъалеб гьаб дура росулеб. Я бегьулин, я бегьулин. Ва малаш миса авраж гьалин. Гьанже тасаввур абулеб жо ккола нилъеца Аллагь ракӀалда чӀезе гьавун. Нуж гьаник? Я. Гьечха. Гьанже тасвир абулеб жо ккола суратал рахъи, суратал гьари, суратал хӀалтӀизари. Тасаввур ккола, дуца дурго ракӀалда сипатазул, асмаазул, афгӀалазул, Аллагьасул кинабниги гьесда хурхарабщинаб жоялъул тасаввур гьаби. Ай Аллагь жиндир заталдалъунги, жиндир афгӀалаздалъунги, жиндир асмааздалъунги, цинги жиндир рукӀине кколел сипатаздалъун, тӀадаздалъунги, нахъчӀвараздалъунги, бегьулездалъунги дуца ракӀалда цеве чӀезави. Гьанже Аллагь ракӀалда чӀезавизе ккарав чияс, дуца Аллагьилан хъвараб кӀудияб лъун бугеб лъабго накъиш мажгиталда къадалъ чӀвазе бегьули, как балеб бакӀалда цеве. ХӀисаб гьабе, ханус, хӀисаб гьабе. Гьаниб бицахъе щай бегьулеб? Щай бегьизабулеб доб хатӀ? Лъабго мухъ щай бегьизабулеб? Сурат ккола гьадаб, Аллагьас калам буго, Гъол нуца гъолде вачин ккола. Гьанже нилъеца бижха, гьанже Аллагь ракӀалда вукӀине кколев вуго, гьечӀищха? Аллагьасул рукӀине кколел сипаталдалъун Аллагь ракӀалда вукӀине ккараб мехалъ, гьев Аллагь ракӀалда вукӀинавизе сабаблъун ккола доб Аллагь хъвараб жо дуда бихьи. Как бан мехалъ Аллагьу акбар абун, ва дуда Аллагь ракӀалде чӀезе ккола, дуца балеб какил 13 рукну, гьелъул шурутӀалги, гьелъул афгӀалалги дуда цере тасаввурлъизе ккола, ракӀалде чӀезе ккола. ЦохӀо Аллагьу акбаралда жаниб. Жив гьаби гуреб. Гьанже Аллагь ракӀалда вукӀине ккани, Аллагь ракӀалде щвезавулеб, гьадаб Аллагь хъвараб жо бегьа мехалъ гьечӀи. Бегьанин авлахъ. Нилъер гӀакълу гьечӀо бегьизе. Гьанже Аллагь ракӀалде щвезавулеб жо. Аллагь рехсей, аварагас абун, нужеца нужер мацӀ, кӀал биччун чӀезабе Аллагь гӀемер рехсеялъ. АбуничӀи, кӀал бакъазе тогил Аллагь гӀемер рехсеялъ. Аллагь гӀемер рехсеялде мун тӀамулев, гъибат гьабиялдасаги гьукъулев, бугьтанлъиялдасаги гьукъулев, малаигӀиналдасаги гьукъулев, цинги дуца мун дуда Аллагь рехсей ракӀалде щвезавулел чӀумал кодоб кквезе бегьанищ, бегьичӀищ? Гьанже нус гьадиго халабе хъваха. Гьанже чӀумал ратичӀонаниха. ГьечӀонани гьадин бакъун хутӀулеб кӀал, мисалалъе. ЧӀумал кодор ратиялъ мугьалде килищги багъарулеб буго, цинги мацӀ-кӀалги багъарулеб буго, ва заодно ракӀалдеги десот гьабилаго. Рехсолеб мацӀалас ракӀалде унелъул. РакӀалде мацӀалде бачӀуней гӀадин. Къиямас къоялъ нугӀ лъизугищ гьоз, нилъер нугӀ лъизун нилъеха. ЧӀумал нугӀ лъизугищ нилъе? Гъоркьалъе щиб? Гъо, нилъеца рехсолеб жо гьечӀищха? Нилъеца как бараб бакӀалъ нугӀ лъезе бугин? Буго. Нилъер лугбуз гуреги? Буго. Гьеб мехалъ нилъер рацӀцӀалъ нугӀ лъизун нилъе. Нилъер как бараб кьуру букӀа, гамачӀ букӀа, гьецӀо къоно букӀа, как бараб точкалъ нугӀ лъезе бугин? Буго, буго. Гьеб мехалъ нилъеца Аллагь рехсараб килщаз гьабулеб нугӀлъи нилъер буго. Цинги килщаз жиб хӀалтӀизабураб чӀумас щай гьабилеб? ГӀодор ракьалъ гьабулеб буго как бараб бакӀалъ. Аллагьу акбар абун ахӀараб рагӀараб жо гьабулеб буго, гьечӀищха? Буго. Малаикзабаз гьабулеб буго. Кодоб ккураб чӀумаз Аллагь рехсон свакараб дур килщаз нугӀлъи гьабулеб бакӀалда. Цинги Аллагь рехсеялъе сабаблъун ккараб, гъол дуца Аллагь тӀаде рехсараб чӀумаз щай батӀа гьабилари? Жинди Аллагь рехсана, субхӀаналлагь абуна, алхӀамдулиллагь абуна, Аллагьу акбар абуна, абун абиларищ гъоз? Абун буго гъозде. Цоги дуца цинги мунагь гьабунани, мунагь гьабураб жоялъ, дурго мацӀалъ нугӀлъи гьабулеб буго, дуца валагалъ нугӀлъи гьабулеб буго, дурго мацӀалъ гьабулеб гъибат рагӀараб точкаялъ нугӀлъи гьабулеб буго дида рагӀана, асулгар гьалмагъас нугӀлъи гьабулеб буго дида рихьана. Цинги гъол чӀумал нугӀлъи гьабиларищ? Гьабила. ГьабичӀого. ГьабичӀого. Гьодинго гьанже Аллагьасул вализаби нилъеда рукӀуналъе лъала. Аллагьасул вализаби авла, Аллагьасул парзги тӀубалел, суннатал нахъги рилълъарал, суннатал гӀамалазулъун Аллагьасде гӀагарлъиги тӀалаб гьабулел. Илдалъун Аллагьасе жалги рокьарал, Аллагьасе жал рокьи сабаблъун, гъозул нусабго лагаги Аллагь вокьулелъун лъугьарал. Цинги гьез Аллагьасе цо рагӀи тӀаде босанани, гьез гьабанани. Гьанже, لو أقسم على الله, Аллагьасе жив гьеданани гьев Аллагьасде гӀагарлъарав лагъ, لأبره, Аллагьас гьесул хӀакъ тӀубазабулеб. Гьай, гъодиналъун вугев чи, гъосул дуда, цинги гьединав Аллагьасул вализаби ракӀалда рукӀа абун абулин нилъеда. Абула. Исламияб тарих. ХӀадис буго аварагасул исламияб тарих лъазе гьабиялъул. Исламияб тарих, тарихалда ругел шугьадаал, гъазизаби, цинги аткъияал, авлияал, гьезул тарих лъазе гьаби. Рухьо. Гьанже гъодинаб нуж рукӀа, цинги, من أناب إليه سبيلا. Аллагьасе руссаразул нухда рукӀа нужилан абу хӀулулъ нилъеда. Цинги гъол лъикӀал чагӀи лъазари, диналъул жо бугеб мехалъ, динияб гӀалас нилъ гӀагарлъулеб, гъол лъикӀаллъун ругел чагӀи, гъозул тарих ракӀалде щолеб, гъозул цинги сират ракӀалде щолеб, гъозул цинги хӀикмат ракӀалде щолелъун ругеб жо щиб, гъозул сурат мисалалъ. Бокьани дуца кисине лъегъов, бокьани дуца цинги албугьанда лъегъов, дуда жив вихьидал бокьани къадада киседе дуца гъов, бокьани ракӀалда чӀезабе дуца гъосул тасаввур, сират, сурат гъосул. Цинги гъо Аллагь жинде вокьарав чи, жив нилъеда ракӀалде щвеялъ, Аллагь жиндалъун ракӀалде щолев, гъовги нилъее гъол чӀумал гӀадинаб, килщал гӀадинаб, как бараб бакӀ гӀадинаб, дов Аллагь ракӀалде щвезе Аллагь унхъараб хатӀ гӀадинаб, гъолъе сабаблъун ккола. Аллагь рехсеялъе ва ракӀалде щвезе сабаблъун бугеб жо бигьизабула гъолда нахъе. ТабгӀан лагьу. Гъодинаб правило букӀунаха усул гӀилмуялъ. Саллаллагьу гӀалайгьи МухӀаммад Расул, хӀадис бугеб, сурат бугеб рокъорлъун лъе. ГӀайша разияллагьу гӀангьу гъолъул гъоб, гъожалда къандалъ бахъар суратги бихьун, гъо рокъорлъун хӀадис бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб сурат буго щал, Аллагьасдасан чи машгъуллъизавулеб сурат мурад буго. Какулеб бакӀалдаги, доб Аллагь абураб жо Аллагь ракӀалде щвезабиялъ бегьула, какилъ чӀужуялда бугеб кабаруккицин бегьула Аллагь ракӀалде щвезавулеб точка букӀиналъ. Гъолда накъишалги, накъиталги, хутӀутӀалги, хӀанчӀалги, нилъ Аллагьасдасан машгъуллъизарулеб, жинда Аллагь гуреб жо ракӀалде щвезабулеб сурат буго гъо нахъ чӀвара. Бахъизеги гьечӀого, базеги гьечӀого, ну, гъол тӀад хӀетӀе лъезе, къадада лъезе, подушкалда хӀалтӀизе, босналъ хӀалтӀизаризе бегьула, регел ахъиналда. Жибго гӀибадат-гӀамал гьабулеб мехалъ, представить гьавулеб сураталда гъоб букӀине бегьула. Аллагьас машгъул гьавулеб букӀиналъ. Гъоб буго гъолдаса, цинги сурат бугеб рокъо рахӀматал малаик лъугьунарилан абулеб. РахӀматал малаик ккола Аллагь ракӀалде щвараб точкалде рещтӀунеб жо. Аллагьасдаса машгъуллъизавулеб жоялде уже рахӀматал малаик рикӀкӀалъула. Гъодинаб къагӀида буго гъолъул. Цоги вопрос буго. Гьанже дуца гьанже дибир улуби гухан, нижеца абуни, бокьарабха, гьаб гьадин хӀукму бугеб хӀукму. Гьаб нижеца далил цӀехезе кколеб шагьалъул, гьасда, киясун бугеб гъоб. Ятун гьез бугесара хадур риккани, нижеца жаваб кӀугу цӀукӀуйищ гьалъул гӀадамал. Нахъвилълъинеги чи къваригӀуна хадув, гъодинаб буго шаргӀалъул къагӀидаха, кӀиго чи вугониги, цояв далиллъун вукӀайилан абула шаргӀалъ. Сапаралъ кӀиго чи вахъанани, цояв амирлъун вукӀайилан. Щай цо жо нухтасан ине букӀине, рекъон ине букӀине, цинги вахӀдаталда букӀине, махӀаббаталда букӀине, ихтилаф гьечӀо букӀине гьаб. ЖамагӀаталъе цинги дибир гьеб буго обязательно жо. Имам обязательно жо буго. ШаргӀалъул цинги бищун кӀвар бугеб ишалъул цо жо ккола жамагӀаталъе цевехъан вукӀин, имам вукӀин. Щайгу, рядовой халкъалъе низам букӀине, гӀадлу букӀине, цинги гӀелму лъай букӀине. Гьаб бакӀалда цинги роччен гьечӀого, рикьел гьечӀого, низамалда букӀине жо. Дибир гъолъ ралъула, дибир лъола бакӀалда ругел гӀадамазда гьоркьосан лъай цӀикӀкӀарав. Лъай бугел гӀадамазда гьоркьосан гьабула выбор. Гъозда гьоркьосан цинги жиндир как-кӀалалъул, цинги фикъгьиялъул гӀелму цӀикӀкӀарав, какие цевехъан лъолев вугони, какил гӀелму жиндир цӀикӀкӀарав, тӀаде тӀокӀлъи валагьулев вугони, гьаракь берцинав, цинги насаб лъикӀав, тухум лъикӀав, цинги гъолда релълъаралъун бугеб цоги выбор вугони, жив-жив тӀаде ругел качествоялъ. Ругезда гьоркьосан качество цӀикӀкӀарав цевехъанлъун тола. Ращалъанани, выбор ИжмагӀ къиясалдасан далил, гьеб буго мужтагьидасул жоха. Цинги мужтагьид кколаха гӀелмуялъул пуланалъул бищун тӀасияб образование ккола ижтигьад. Дов чияс балагьула далил, хӀужа, мукъаллид ккола дов признавать гьавулелъунги нахъе ккарав чи, кигӀан гӀелму цӀикӀкӀарав ватаниги дов признавать гьавулев. Гьаз далил цӀехоларо, досул рагӀи цӀехола гьаз. Досул рагӀи. Ну, имамасда, жамагӀаталъ имамасда цӀехол, имамасда гьикъул. ЦӀикӀкӀун лъай бугезги, гьасе хилаф дос гьаризе бегьуларо, насихӀат гьабуни гурого отдельно. РагӀи хъизабизе бегьуларо, цинги жамагӀат бикьизабизе бегьуларо. Гъолда релълъаралъул цоги-цоги низам хвараб гьабизе бегьуларо, лъай цӀикӀкӀарав вугонигицин, цинги жинца жиндихъ бугеб цӀикӀкӀараб лъай малъи мурадалда, насихӀат гьаби мурадалда гурого гӀадамазда цевеги бегьуларо. Гьеб имамас, имам цӀакъ жо буго халкъалъе, жамагӀаталъе чара гьечӀеб жо буго имам. Имамасул низамалъ, имамасул гӀадлуялъ ккун букӀуна жамагӀат. Цоги суал. Мукъаллидасул иман къабул гьабулищ? Иман? Далилги гьечӀо. Я. Далилги гьечӀо. Гьеб нилъер мухтасаралда бухъун гьечӀищха? Я. Хъван буго, гъодинан къабул гьабуларев. Далил тӀалаб гьабичӀо киялъ Расул, мукъаллидасул иман тӀалаб гьабичӀо. Къабул гьабуларилан гуро букӀуна, къабул гьабуларилан гуро бугеб. ХӀинкъи бугеб букӀиналъ. Нагагь гъов сверизавулев, гъов цинги уговорить гьавулев мекъа-рахъалде, убедить гьавизавулев чи вачӀанани, гъосие доказать гьабизе далил гьечӀолъи сабаблъун, жинда хӀинкъи бугеб букӀуна мукъаллидасул иман. Ай тӀаса иналда, хисизабиялда, сверизаби хӀинкъи бугеб букӀуна гъолъ, жинца далил тӀалаб гьабизе гӀакъидаялъухъ, гьабулеб цинги гӀамалалъухъ. Жинда гьоркьоб мазгьабалъул имам, мазгьабалъул имамасул асхӀабзаби, гъозда гьоркьоб цинги цоги фатваялъул имам, гъодинан иргаялда гъосе къваригӀуна. Щай? Додиналъун вугев, тӀекъав вукӀа, мекъав вукӀа, цинги инкаралда вугев вукӀа, додинав чияс гьав рекӀелъ бугев асул нахъвилълъиналъул иман хисизе гьабиялда хӀинкъиялъ гъосда авалалдаго къачӀай щула гьабе, гӀакълиябги накълиябги далилалъ дур рекӀелъ бугеб иман щула гьабе абун абула. Просто мукъаллидасул иман къабул гьабула. Цоги вопрос. Цо бугищ гъоб гӀенеккараб хӀадис гьечӀо къиямасеб къоялъ аварагасда шафагӀат гьабиялъул бицунеб, гъос абулебха, асхӀабзабазда бицунеб, дица цӀараб битӀун бугищ, жо гьабица. Ин Адамил тӀаса доб Ибрагьим тӀекида щвезечӀо дос гьавичӀеб мехалъ, Аллагьас жиндида гьеб къвалъал гьадин рагӀаги малъунила гьажа гӀумру бицин жин лъаларе. Жинца имахалъ Аллагьасдаги гьарун суждалъун шафагӀат гьавулина, мучо мугьансе хадур, гъулъул хӀур гӀанисе бачӀун халкъ мукъабилин мухалъа, ла илагьа иллаллагьин абулел чагӀазеги гьабин жинца Аллагьасдаса чӀарахъалъ Аллагьас ихтияр кьолин жинди жужахӀалъуса гӀадамал нахъе рачин. Гьанже нилъеца абула, авлияал, шугьадаал, гъазаваталъул чагӀи рукӀа, устарзаби рукӀа, гъозги гьабулин шафагӀатинал. Гьагъазе кисан мухь буго жо гьалъухъ? Щиб буго гьаб? Гъос гъудина рачун ятани, ла илагьа иллаллагь абурчи аварагас гьаб бацӀцӀад рачун ятани, гъузул гьагъал чагӀазул кин буго? Гьанже гъолъул гьадинаб къагӀидаха. Мисалалъе, нилъее Аллагь вугоха, жалла ва гӀала, Аллагь вуго цохӀо. Аллагьас жинде бокьараб жо бижизабула кун фаякун. Гьеб ккола Аллагьасе цо жо букӀине бокьани, гьеб лахӀзаталъ букӀуна абураб жо. Амма Аллагьасул жо букӀинабиялъул махлукъат, гӀалам бижиялъул хӀикмат кинабниги жо цояб цоялда бан, цояб цоялда чӀун, цояб цоялъе сабаблъун бижизабулеб. Асбабал ратизарулеб, гӀилла батизабулеб. Цояб цоялда марбутӀан бухьараб букӀинабулеб. Гъодинаб къагӀида. Гьанже Аллагьасул, Аллагь вуго кинабниги жоялъул хазинаха, хазин. Аллагьасухъ буго щиб жоялъул хазинаги. РахӀмат Аллагьасул жо буго. ГӀицӀаб Аллагьасул жо буго гурхӀел рахӀмат. Гьелъие цӀоб абула. Гьанже гьеб цӀобалъул рахӀматалъ бищун кӀудияб рахӀмат бугила Аллагьасул, жив разияб дин. Ракьалда бугеб рахӀматалъул бищун кӀудияб рахӀмат цӀоб буго Аллагьасул рахъалъан ракьалъе бугеб дин. Мисалалъе, ракьалъе бакъги рахӀмат буго, моцӀги рахӀмат буго, зодоб бугебщинаб цӀвабиги рахӀмат буго, гьуриги, гьаваги, цинги балеб цӀаги. гӀумруялъе гуро жо дур гӀумру гьечӀеб. Доб дин буго дуниялалда бачӀинегӀан цебеги рухӀал жинда рукӀараб, дуниял лъугӀун ун хадубги, доб рухӀазе жиб букӀине бугеб. РухӀияб дин ккола жо. Аллагь жинда разияб дин, гьоб буго рухӀазде рещтӀун жо. РухӀ буго рекӀелъ букӀунеб жо. Аллагь балагьулеб бакӀ рукъ буго ракӀ. Цинги Аллагьас абулеб буго, дие зобалги гӀоларо жаниб чӀезе. ГӀатӀилъи. Ракьалъул гӀатӀилъи гӀоларо, дие гӀатӀилъи гӀоло муъминчиясул. Аллагьасдасан хӀинкъараб, рекӀелъ такъва бугев чиясул ракӀ гӀола дие чӀезе. Ай, муъминчиясул ракӀ зобалдасаги, ракьалдасаги, сундасаго гӀатӀида буго. Сундул рахъалъ гӀатӀида буго? Дов Аллагьасул, Аллагь разияб дин жаниб рещтӀунеб, рекӀелъ иман бугеб. Аллагь къабул гьавулеб, авараг къабул гьавулеб, дин жинца босараб точка букӀиналъ. Аллагьасдасан бачӀараб бакӀалда гуро Аллагь рещтӀинищ? Аллагьасдасан бачӀараб дин я зобалаз тӀаде босичӀо дин, я цинги бакъ-моцӀалъ тӀаде босичӀо, я мугӀрузда тӀаде босичӀо. فأبين, нахъ чӀвана гьел, къабул гьабичӀо гъоз тӀаде боси. ТӀаде босана, инсанас босана тӀаде. Гьел инсанас тӀаде, инсанасда жаниб бугеб точка буго гъоб ракӀ, иман букӀунеб точка гъоб, Аллагьасул аманат тӀаде босараб точка буго гъоб ракӀ. Гьанже Аллагь жиндир аманат бугеб бакӀалда гуро Аллагь кин чӀел? Аллагьасул рахъалъа ونفخت فيه من روحي. Аллагьас жиндир рахъалъа рухӀ лъураб точка буго ракӀ. Аллагьасул рахъалъа рухӀги жаниб бугеб, Аллагьасул аманатги жаниб бугеб. Гьеб бакӀалда гуро Аллагь кин рещтӀине? Аллагьасе бакъара ракь гӀелищ, зоб гӀелищ, аманат жинца тӀаде босичӀел жал Аллагьасе гӀоларо жаниб чӀезе. Аллагьги рухӀиявлъидал. Аллагьасе قائم بنفسه. Аллагьасе букӀунаро гьадинаб жоялъе тӀад чӀезе, хъахӀлъи тӀад чӀезе ккана гъоркь жо букӀине ккола. Живго жиндаго чӀезе гъоркь жо гьечӀев, жинцинги сипатал тӀад чӀезе бакӀ-махӀал гьечӀев. Бинасалда чӀаралъун чи ккола Аллагь, гьев чӀолеб бакӀ буго муъминчиясул ракӀ, балагьулеб бакӀ буго муъминчиясул ракӀ Аллагьасул, дин къабул гьабулеб бакӀ ракӀ буго, цинги такъва, иман жаниб букӀунеб бакӀ ракӀ буго, цинги инсанасе чӀаголъи, канлъи кьолеб бакӀ ракӀ буго. Цинги Аллагьасде буссун чиясул къаркъала, нафс хвараб мехалъ, Аллагьасде буссун рухӀ жаниб букӀунеб точкаги ракӀ буго. Цинги алжаналъе унеб жоги гьеб буго. Алжаналъул букӀунеб сипат-суратги, жинца гьабураб ракӀалъ гьабураб тӀабигӀатги гӀамалалъулги сипаталда жаниб букӀуна гъосул рухӀ. Дуниялалъул рокъов ракьалъул составалда, гьаваялдасаги, ракьалдасаги, лъималдасаги, цӀаялдасаги бижараб состав буго къаркъала, черх. Гьелда жаниб букӀуна жакъа Аллагьасул диналъул сурат. Ахираталда гьаб ракьалде къаркъала буссараб мехалъ, чӀаго хутӀараб доб иман жаниб бугеб доб ракӀ, доб рухӀ буссуна нилъеца дуниялалъул рокъоб гьабураб динияб гӀамалалъул сипатазда жаниб, гъосул сураталда жаниб. Гьанже гъодинан ирга бачун буго Аллагьас, жиндир дин ракьалде щвезе кканани, авараг бижана. Адамидаса бахъараб эхедила. Аваразабазухъа аваразабазухъе, аварагасухъа аварагасухъе гьединан бачӀана МухӀаммадихъе щвезегӀан. МухӀаммад дол тӀолгоязул ахирисев, ахирисев кинав? Дин камиллъизе гӀолон, тӀолго диназда тӀад квер лъурав чи вукӀинеха. Доб камиллъи буго гьасул. Цинги доб рухӀияб рахъалъан дозул тӀоцеве вукӀарав вуго гьав. Ракьалдасан ахиралда рещтӀуна, рухӀал тӀол нилъер аварагасдасан гъозде рещтӀана дин. Нилъер аварагасда хадув дол гъозде, нилъер аварагасдаса цере рукӀаралщинал аварагзаби гӀадинал чагӀи ккола, нилъер аварагасда хадув къиямасеб къо чӀезегӀан рукӀине ругел. Гъосул цинги ирсилал. Дол цересебги нилъер аварагасда рещтӀаралъун бугеб дол дин, тӀолго дин. Жинца МухӀаммадихъе щвезегӀан динал ракьалда раччарал чагӀи аварагасул нилъер МухӀаммадил ирсилал рукӀана дол. Ирсилал рукӀана кин? Дол тӀолго аварагзабазухъа Аллагьас къотӀи босараб букӀана. Гьанже, «ولتنصرنه», нилъер аварагасе нусраталъе, квербакъиялъе кумекчилъун рукӀине руго ниж. Ай, Аллагьасул дин нижеца гьав МухӀаммадихъе босун щвезабизе буго. РухӀияб рахъ МухӀаммадаса бачӀана. Гьанже гъосе квербакъизеги буго, гъосе иман лъезеги буго, ниж гьев МухӀаммадил хӀалтӀухъаби ругин абураб жо. Гьев МухӀаммадихъе дин, ракьалда бугеб дин гьесухъе бачунеб хӀалтӀухъаби ругин ниж гьесул абураб жо ккола, аварагзабаз абураб жо. Гьанже гьеб гощинаб бакӀалъан битана МухӀаммадихъе щвезегӀан дин. Жакъа МухӀаммад цевеса араб мехалъги, дол гьаб нахъехун рахъ нилъедехун аварагасул ирсилал рукӀана. АсхӀабзаби, Абу Бакар рукӀа, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, ХӀасан, иргадал гӀодор рачӀарал хулафаал, цинги асхӀабзаби, табигӀинал, табигӀу табигӀинал. имамзаби, мазгьабалъул имамзаби, гъозул асхӀабзаби, гъозасан цинги гӀуламаун гӀамилуна. Гьеб ккола нилъер аварагас иссила ккола цохӀо течӀого гьелха. Гъодинан цоял-цоялда базабун гурого, щуго чи гьоркьов Аллагь жинца бегьун кверго мадухъил абураб иманги кьоларо, мадухъил абураб динги кьоларо, китаб Къуръанги кьоларо, цо бокьараб хӀукмуги кьоларо. Гьеб Аллагьасул рахъалъан босула лъица? Малаикзабадасан зодор хӀалтӀулел малаикзаби руго. Ракьалда хӀалтӀулел жал аварагзаби, гӀалимзаби, авлиял руго. Зодосан малаикзаби рукӀуна, ракьалде цӀар бачӀине кканани, гьуриги букӀине кколеб, гъугъайги букӀине кколеб, пириги букӀине кколеб, цинги гъодаралъа цоги цӀорихъинлъиги букӀине кколеб, дуба цӀар лъугьинабулел жал. Ракьалде цӀар кьезе кканани, ракьалде бачӀине кьезе кканани, ракьалда вугеб халкъалъе цинги Аллагьасул рахъалъан шаригӀат, дин, китаб гӀодоб бачӀине ккананиги къваригӀуна гъодинаб. Малаикзаби, долгун цолъулеб, дозул тӀабигӀат, гӀамал цолеб, гӀамал рацӀцӀалъар аварагзаби, аварагзабазул цинги къаркъала чед данделъаралъунги асхӀабзаби, табигӀун гъодинаб къагӀидал бачӀун савабазда. Гьелъие гӀоло гъодинаб ирга букӀуна къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабизе ккананиги. Жиб-жиб цинги аварагасул уммат жиндир аварагасде руссуна. Гъозул периодалъ вукӀарав аварагасде руссине ккола гъов, гъозухъе дин бачӀараб точка доб буго. ШафагӀаталъ гъозухъе руссине ккола, обязательно. Гъол жодор уммат гъосухъе руссана, гъос абула: «Дун дов МухӀаммадил хъулухъ чи вукӀана, хӀалтӀухъан вукӀана, досул диналъе, досухъе дин бачунев чи вукӀана дун, почтальон вукӀана мисалалъе. Аллагьасул рахъалъан вугев дин бачунев почтальон, хадув сесухъе кьун, дос хадув сесухъе кьун, МухӀаммадихъ камиллъизе вукӀине. Нуж руссине ккола иргадал, довго МухӀаммадихъе руссине ккола, довго нилъер финиш, ахир. Доваса эхе гуро нилъеда шафагӀатги букӀине гьечӀо». Жиб-жиб умматалъул аварагас жодор-жодор умматалъе гьабулеб шафагӀат ккола, дол ва дихъа бажарула абун гуккичӀого, дихъа бажаруларо абун гъол дов МухӀаммадихъе рикӀкӀи, цо шафагӀат буго. Дол аварагас рикӀкӀун рукӀинчӀани, гъол гъодин хӀайранлъун хутӀизе рукӀана. Адамихъеги руссуна гъол, Шисихъеги руссуна, Ибрагьимихъеги руссуна, цадахъ Муса къазарул аварагасухъе руссине руго жиндир-жиндир умматал, гъозда лъалев чи, гъоз шаригӀат цӀунарав чи дов авараглъила вугев. Доз ва нижеда гьеб жо разилат гьабизе кӀоларо, махӀшаралъ иш нижехъ гьечӀо, хӀисаб-китабалъулги сират-мизаналъулги иш, гьеб ниж хӀалтӀулел рукӀарал, жинда гӀоло хӀалтӀулел рукӀарал, нецаб динияб почва баччулел рукӀаралъун бугеб нижер камал дов вуго финиш МухӀаммад. Нилъ доре руссине ккола, гьедин руссинарула доре. Гъолъ МухӀаммадица жакъа нилъее бицун хӀадис тун буго къиямасеб къоялъ. ГӀадамал руссине руго Адамихъе, гьес къабул гьаризе гьечӀо, ритӀизе руго нахъе. Дида кӀоларилан абун Ибрагьимихъе ритӀизе руго. Ибрагьимица гьасухъе ритӀизе руго, гьас досухъе ритӀизе руго. МухӀаммадица бицана, щай? МухӀаммад аварагасул уммат бачӀинахъего МухӀаммадихъе руссине рукӀин. Гьазда гӀакъубаги бихьун къварилъи ун дол гӀадамал унеб точкаде инчӀого, потенциалде ккезаричӀого, гьал рачӀинахъего МухӀаммадихъе руссин. Гьанже МухӀаммадихъе руссунеб мехалъги, МухӀаммадицаги абула: «Дир дин нужехъе лъица щвезабура?» Нужехъе щвезаб, мисал, Абу Бакр асхӀаб халифа. Гьев халифатлъун къабулги гьабурав, гьесул баракатги жодор щварав, гьес цинги гӀуцӀиялдеги цолъиялдеги ахӀарал, ридеялдеги инчӀел, нифакъалдеги инчӀел, Абу Бакр пирмат гьабун авараг жинда разияв халифа, жодоца къабул гьабуралъун вугев чи, гьев Абу Бакр асхӀабасухъеги ритӀун, аварагас Абу Бакр асхӀабасул гӀуцӀи низам гьабула гъочагӀаз. Абу Бакр асхӀаб аварагасда цун вукӀуна. Гъодинго ГӀумар асхӀабасул, гъосул периодалъ рукӀаралъун ругел чагӀи, гъодинго Абу Бакр асхӀаб периодалъ рукӀарал, гъодинго мазгьабалъул имамзабазул периодалъ рукӀарал гъол чагӀи, гъосул асхӀабзаби, жив-живасул цинги мазгьаб кунахъ рилълъаралъун ругел мукъаллидунал полностью жив-живасде руссуна, дол цересел умматал жодор аварагасде руссунел гӀадин. Гьал жив-живасде руссун, жив-живасул вукӀуна цинги командир. Командир рота тегъо. Гьагъав чи аварагасде руссун. Аварагасул шафагӀат ккола, иргадал гьал чагӀи дос аварагас къабул гьари. Гьазул церехъаби къабул гьавула дос, гьал церехъабаз нахърилълъаразеги гьавула шафагӀат. Гьеб ккола общий аварагасул шафагӀат. Аварагасулгун общий шафагӀат ккола Аллагьасул бугеб жо. Гьедин жив-живалъул рекӀел гьавула уна. Жакъа белек-жамагӀат, цинги нужер улбухъе руссунари, бокьараб проблема кканани. Руссуна, решать гьас гьабизе ккола. Ва гьас решать гьабулареб жо, гьав вачӀунаре он имамасухъ мисалалъе. Ва дие проблема ккун буго, дида решать гьабизе кӀолеб гьечӀо, гьаб жо решать гьабил абун. Ва дида кӀоларо, дунги ине кколаха, дие дун тарасухъ, дие цевесесухъе лъай бугесухъ ине ккола. Гъодинаб къагӀида, низам, гӀуцӀи гьединаб буго. Асбабазда бараб. Цинги неб гьас рещтӀунеб жо щиб букӀунареб? Аллагьасул бищун хирияв, Саййидул Анбияълъун вугев, Хатамул Анбияълъун вугев МухӀаммад, Аллагьасулги гъосулги МигӀражалда, Жабраилги гьоркьов гьечӀого, къаба къавсайнилъун, цо жолъунха лъугьараб, къаба къавсайн ккола цо жолъун лъугьи, чӀорги бутӀги цо жо гурищ? ТуманкӀги голаги цо жо гури. ТуманкӀ гола гьечӀого ричӀулищ, гола гьечӀого туманкӀ ричӀулищ? ЧӀорги бутӀги жо ккола. Аллагь авараг къаба къавсайни щван. Аллагь МухӀаммад, МухӀаммад Аллагьил авараг ватӀила ккола гьеб жо. ГъоддагӀанги гьоркьов, нефасе гьоркьов чи гьечӀого, къаба къавсайни щвараб МигӀражалда, додин кьезе кӀолеб букӀинчӀищ? Аллагьасда МухӀаммадихъе цинги какги, кӀалги, закатги, сахӀги, Къуръанги, вахӀю цадахъ кьезе кӀолеб букӀинчӀи, гьоркьов Жабраил кквечӀого букӀа. Правильно. Аллагьасул хӀикмат буго, щивасде сабаб рекъезабулеб, асбаб гьабулеб, васаитӀал гьабулеб. Гьаб буго къагӀида. Цинги МигӀражалдеги вачун, нилъер аварагасе подаркалъун умматалъе кьезе бищун хирияб МигӀражалде бугеб как тӀад гьабураб мехалъ, аварагас как бачӀо, базеги малъичӀо, нахъисеб къоялъ къалъул какалде Жабраилги витӀун, гъос базабуна. Гъолъул сипатги, гъолъул суратги, гъолъул шурутӀал, гъолъул арканалги, как бичӀчӀизеги малъуна, как базеги малъуна, эхетизавуна, къулизавуна, суждаде инавуна, алхӀам цӀализавуна, атахӀият цӀализавуна. Цеве Жабраил вачӀа. Аллагьасе аскӀов щварав чи доба кӀалда, нахъеги ракьалде щвараб мехалъ, Жабраил щиб къваригӀан? Гъоб правильно. Аллагьас хурхинавун вуго, бухьинавун вуго щивав цо-цояв. Живго инсанги, цинги тӀабигӀат инсанасул рижи, жив жиндалъун тӀовалев гьечӀо. Ва эбел-инсуде къваригӀуна. Цинги чӀужу бихьинчиясде хӀажалъула, цинги хӀайваназде хӀажалъула. Гъоб маданию тӀабгӀ. Инсанасул рижи буго, атӀироги маданию тӀабгӀ ккола. Инсанасул тӀабигӀат буго маданияб, маданияб щиб? Кинабниги цояб цоялда бухьараб, жив жиндаго чӀун тӀовалареб. Схватиться гьабизе кколеб. Щивав кваназе кканиги, вегизе кканиги, вахъине кканиги, цинги сахлъи гьабизе кканиги, унтун хвезе кканиги, хун хадусеб букӀине кканиги, маданию тӀабгӀ. Нилъеца ратӀа гьарун рилълъинищ Аллагьас данде разабураб жо? Рилълъунаро. Гьединаб къагӀида буго гьудул, тавассулалъеги гьебго къагӀида буго, шафагӀаталъеги гьебго къагӀида буго, зодоса дин гӀодобе бачӀиналъеги гьебго къагӀида буго, махӀшаралда рахъиналъулги гьебго буго, цинги хӀисаб гьабиялъулги гьебго буго, алжаналде иналъулги гьебго буго. Цинги Аллагьас шафагӀат абунаха, Аллагьас дила ла илагьа иллаллагь абурав чиясе шафагӀат гьабураб мехалъ. Гьав аварагасулги букӀуна шафагӀат щиб дила, дол цересел аварагзабазул букӀуна шафагӀат щиб дила, имамзабазул букӀуна шафагӀат щиб дила абичӀищха? Гьединаб цоцазда барабха. Гьедин абица. Дица абуна, аварагзабазда гьагъада нилъее шафагӀат гьабун бугони, ла илагьа иллаллагь абурав чиясе. Аб хутӀарал дица абуна, аб гъазизал рукӀа, жугьадаал рукӀа, устарзал рукӀа, щал рукӀа, лъикӀал гӀадамазха гъоз шапагӀат гьабулеб къагӀида кинин, кисан? Гьанже гьаб дица бицараб къагӀида буго, бичӀчӀана, бичӀчӀана. Мисалалъе, дица дун районный имам вугилан дидаса требовать гьабунани муфтияс. Районалъ бугебщинаб цинги отчёт кьезе. Дица абизе ккола, ле, гьудул, цинги Белекдина жамагӀаталъул имам, цинги гъолоби, цинги дидаса требовать гьабулеб буго, дида нахъа вугес, дуца дурго жамагӀаталъ отчёт дихъе щвезабе. Гьениб цинги гьадия кьезеги рекъарав, цинги подарка кьезеги рекъарав, гъодаралъаралъуги цоги-цоги кумек гьаризе рекъаралъуги чиясе кумек бачӀунеб бугин, дуца рихьизарин гьеб. Гьагъаб къалъа гӀодор гьагъа жив жакъаде унав, жинди-жиндир щибалда гӀодор унав. Гьеб къагӀида буго. Гьанже нижер заманалъа, нижер дибир улуби вугехӀалъа, нижер суал улубис тӀур хӀалалъа. Гьадин буго, гьаб иш. Гьелъул къагӀида парала гьаб нилъер дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоялъул роцен, цинги рухӀиялда борцуна. Чияс гурин Мункар-Накирас жаваб кьезе гьечӀо, гьесие кумек лъицин гьезе гьечӀо. Я. Мункар-Накирас жаваб кьезе лъицин кумек гьечӀо чияс. Гьавги гьавго жо гьав, кумек гьабизе гьечӀин абулеб жо. Цинги дуда лъачӀеб жоялъе, мисалалъеха. Дуда лъачӀеб жоялъе дица гьикъуна суал кьунаниха. Дица гьикъуна дуда суал. Гьанже дуца щиб гьабизе бугеб лъачӀеб жоялъе? Дица гьикъананиха. ЛъачӀо, лъаларин эскераш. Лъаларин абун тӀубазе гьечӀо, тӀалаб гьабулеб дуца. Дуца лъазабизе ккеларищ? Гьелъ дуца лъазаби киса босизе кколеб? Дуца тӀоцебе дуда эбелалъ малъула, кинидаго. Инсуца малъула, гӀадлуги гьабун. Дибирас малъула хадув. Хадув жеги цинги рухӀияв цоги устар ватанани, гъос малъула. Жеги цинги дуаса эхеде линия уна дуе мазгьабалъ имамасда щвезегӀан. Доб линия уна дуе цинги халафалде щвезегӀан, доб линия уна МухӀаммадида щвезегӀан, гӀалайгьиссалам, доб линия уна Жибриласде, доб линия уна цинги Аллагьасдеха. Гъодинаб къагӀидалда бачӀунавха. Хабат духъе дин кисан щвараб, лъидасан цӀикӀкӀун щвараб, гьаб духъе щварабгӀан къадар эбелалъа кигӀан щвананиги, гьагъай эбелалъ дуда жаниб лъурабгӀан диналъул хӀаракатчилъи гъолъ кигӀан гӀакълу гъолда бихьараб, щиб пайда гъолдасан дуе щвараб, Аллагьас гъолда гъодигӀан кириги кьезе буго, гъой эбелалъ дуе гъодигӀан кумек гьабизе буго. Бокьараб точка. Бокьараб иманатил инсуца гьабизе буго дуе кумек. Щайгурелъул дуниялалъул рокъов инсудасан дуца босараб жо. Дуе диналъул щвараб жо. Росдал дибирасда дуе диналъул щвараб жо. Гьагъаб данделъула, дур ракӀалда жаниб данделъула, лъай, гъо буссуна, аслу гъо буссуна цинги дов аварагасде, довасдаги Аллагьасде буссуна, гьев Аллагьасул чи ккола Мункар Накирги. Мункар Накирил абун щиб жо кколеб, Мункар Накир щиб пресет гьаву дуца? Гъо чи вуго рухӀияв чиха. Къаркъала буго жо гуро. Малаикил абулеб, жинил абулеб жо. Цинги щив ана гъо буго, цинги материалил жо гурелъул. Материалил жо гуро. Гъолъул къаркъалаги гьечӀо нилъер гӀадин. Гъолъ бокьараб жоялъул тасаввур гьабула, сурат гьабула, бокьараб жоялъул. Мункар Накирил абулеб жо ккола Аллагьасул чапа. Нилъер аварагасде цинги вачӀана, Жабраил вахӀю гьабун вачӀана. Исрафил дова цинги ТӀаифалде унеб мехалъ, мугӀрузул малаик вугев жив, духъе кьелищил мугӀрул ТӀаифалде тӀаде регизаризе. Къвараб бакӀалда дов вачӀана, къвараб бакӀалда гьуразул малаик вачӀана, къвараб бакӀалда цин рухӀазул малаик вачӀана, къвараб бакӀалда цоги вачӀана. Гъов Мункар Накирги гъобго жо, гъобго линия буго дове унеб, дуда хабалъ гӀодов чӀараб вачӀарав Мункар Накир, гьев ккола Аллагь дуе. Мункар Накир цӀар лъураб, хабалъе тӀоцебе бачӀунелъул мун хабалъ лъелебе. КӀалдиса рухӀ батӀалъун анищ, къванкӀилаванищ мукъулукъалъ, духъе вачӀунев жо Мункар Накир вуго тӀоцебе. Мун хабалъ лъечӀо, магӀида ваниги вачӀуна. Лъелъереханиги вачӀуна. Хабалъе мурад буго, гуро. Хабалъ лъечӀо датӀа дибирасанги, дуца шагьадатги бегьизабе, гьабги гьабе, гьабги гьабе абулеб жо, абизегӀанги чӀоларо дур Мункар Накир. Дов абуларев вукӀина гьев дибир. Цинги кӀалдиса гӀараго вачӀунеб жо буго гъо. Мункар Накир абулеб жо, гьес тӀалаб гьабулеб жо буго дур гӀумру. Мун щиб диналда вукӀарав, мун щиб диналда хварав, духъе вачӀун ватӀарав расул щив, дур бетӀергьан щив? Гьеб жо ккола Аллагьасул гьикъи, Аллагьасул рахъалъ бугеб рухӀалде. Гьеб рухӀалъ жаваб кьола кин, сундалъун кьолеб? Дуда жаниб гъоб рухӀияб гӀамал киса щун батаниги, щвараб точкаялъул кумекалъун щола. Ай, рухӀияб нухдасан щола дуе гъоб. Гьаб ккола дур связь, дур бухьен рухӀияб дин, ай, рекӀелъ бугеб иман Аллагьасда цун батанани. Аллагьасда цун батанани, ай, хӀакъикъи иман батанани. Доб Аллагьасул чапа духъе щвараб гӀадин Мункар Накир. Жавабги добго Аллагьасда щвезе буго дуе. Амма асбабал рукӀине руго. Асбабал. Живго Аллагь гуро вачӀине вуго дуе. Мункар Накирги дуе живго Аллагь гурелъул. Жавабги дуе щвезе буго, гъодинаб дурго рухӀияб рахъалъан щвезе буго. Дуда цеве чӀезе буго, дуда жаниб иман тӀурав чи, эбел, эмен, дибир, бокьарав гӀалим, бокьарав вали, бокьаравлъун вугев чи, дов Мункар Накирасул гӀадинаб сураталда вачӀине вуго дуе кумекалъе. Дуда жаниб рухӀияб рахъ, дуда жаниб лъурав чи дуе кумекалъе вачӀине вуго, довги Аллагьасул вали, Аллагьасул чапар ккола дов. Суал гьикъун вачӀаравги Аллагьасул чапар, жаваб дуе кьезе вачӀуневги Аллагьасул чапар. Дур къаркъала гъва гӀодов букӀине бугеб. Дур эхеталъ жоги рухӀ букӀине бугеб. Жаваб кьолеб жоги дур рухӀ букӀине бугеб. Элъе бачӀунеб кумекги Аллагьасул рахъалъан, суал бачӀараб рахъалъан жавабги бачӀун Аллагьасда щвараб бугони. Цо гъолда цӀар нилъеца бокьараб цӀар авла, дуе динияб бищун кӀудияб кумек щварав чи эмен ватани, эмен вукӀине бегьула дур эменги, эмен вукӀине бегьула дур дибирги, эмен вукӀине бегьула дур цинги муршидги, эмен вукӀине бегьула дур жеги аварагицинха. Аварагас расул гурани мун. Духъе гъоб дуда жанибе бачӀараб линиялъул цинги рухӀияб суратги лъугьун бачӀуна жаваб досие. Гъоб нилъеца материально борцине релълъунаро гъобха. Дов Гъуни округалъул цо гӀолохъабаз, цо гьадинаб гьаб заманалъ гьанна материал унти букӀунатилаха. Цинги Мункар Накир вачӀунел абураб мехалъ, хӀисаб-суалги букӀунел абураб мехалъ, дов легенда магитаб гьанлъун букӀун жани, къватӀиса дов Къуръан цӀализе тарав чияс хӀужрал токали къазабун гъажани, запись гьабизе жоги лъун букӀун, вачӀунчӀо гьикъизе чи, жаваб кьолищ гъос, рагӀизе букӀин. Запись гьабизе. Запись гьабизе. Гъоб хабалъин абу жо, кинаб жо гъоб гьанже? Хабалъин абу жо ккола дур кӀалдиса рухӀ ин, гьав хадусеб заман уже барзах гьеб ккола, бокьани хабалъ вукӀа мун, бокьани дов вешал калдаван вукӀа мун, бокьани лъикӀ вукӀа мун, гьеб дур хабал гӀумру ккола. Гъоб цӀехе гуро ва гӀаза-гӀакъуба щукӀун, щиб бугун гъосул? БукӀинарищ, гъошарав лъаларищ? ЦӀехун тенищ гьанже жакъа? чи вугин я. Экстренный босулев вуго, я къадисухъ экстренный босулев вугин, суалги кьун. Гьесда суалги кьун, жаваб гьечӀого тезе вугин. ГьечӀо, жаваб гьечӀо гьесда щиб гьабизе бугеб? Босун тӀилго вохизе вуго. Мисалалъе. ГӀадлу гьабизе ккеларищ? Хабалъухъа Мункар Накир вачӀуна суал кьезе. Дуца жаваб кьун гьечӀо, гьечӀо. Ва кьезабила чуда. Кьезабулеб жо гуро, кьезе лъангутӀиялъулаб гӀакъуба. Дуда жаваб кьезе кӀунгутӀиялъул унти буго гӀазаб. Кьуна гъос жавабги, кьуна. Кьуна. ЛъугӀан. Гьанже дай кьуна жаваб, кьуна, кьеялъулаб рохел буго хабал нигӀмат. Жаваб кьезе кӀуялъул рохел буго хабал нигӀмат. Жакъа мажгит рагьиялъул рохел, мажгит базеги кӀун, къуватги щун, поддержкаги лъун, цин мажгит базе кӀуялъул рохел гьабичӀеб нилъеца. Гьезул нигӀмат абулари. Хабал нигӀмат. Гьаб буго мажгиталъул нигӀмат. Хабал нигӀмат буго дуе, Мункар Накирги вачӀун, суалалъе дуда жаваб кьезе кӀуялъулаб рохелалда цӀар буго хабал нигӀмат. Гьеб рохел буго дуе Аллагь разилъи. Хабал гӀазаб буго щиб, дуда суалалъе жаваб кьезе кӀунгутӀиялъул унти буго дуе. Мажгитги базе кӀвечӀого мун, цинги цӀадакьги, лахӀулъги, цинги цӀороялъулъги хасало къотӀи хутӀиялъул гӀакъуба гӀадина жо. БичӀчӀав жуго, масалан, кецӀалха хабал хъвана хачи, усул гӀаза къуй лъугӀана. Алжан жужахӀ усул лъугӀун хадуб байихьул жуш гъов. Гуро, гуро. Аллагьасда жаниб замайичӀелъул. Еги гъузу хаса чӀолей гӀумру иш букӀуней, къутас хадуб щиб гӀумру буго, гӀумру буго ункъо. Валлагьи, ракьалде вачӀинегӀан гӀаламу заррайил авлавулда, гӀаламу лагьутил авлеб бакӀалда, гӀаршалда гъоркьа буго заррабазул гӀумру. Аллагьас рижарал зарраби руго, жиб-жиб заманалъ ракьалдеги ун, аниса сверун доре ине ругел. Кинани жолъ букӀуна цинги большой круг кровообращения гӀадин. Сверуле щиб жолъ букӀуна свере. ЦӀара жо гьечӀо. Зобалда бугебщинаб жо сверула кин? Против часовой стрелки сверула. Бакъги сверула гьедин, моцӀги сверула гьедин, дов галактикаги сверула гьедин, гӀарш-курсиги сверула, сверула жо щиб жо гьечӀо зобалазда. Нилъер гӀумруги нилъги против часовой стрелки сверулел чагӀи руго, нилъ ине чагӀи руго, чӀарал чагӀи гуро нилъ. Ракь гӀанхъехъ ине руго нилъ. Гьанже дур щиб бугеб? Мун хабалъ лъураго, мисал, дов буго барзахъе дов гӀаламу лагьутала зарраби, дол рачӀуна ракьалде. Ракьалдаса гӀумруги тӀамун уна мун барзахалде. Барзахалдаса вахъуна мун махӀшаралда, доваса уна алжан-жужахӀ. Алжан-жужахӀил абулеб жо ккола, жужахӀ гӀодобе бугеб, тахта сара бугеб жо, алжан абулеб жо ккола гӀаршалда гъоркье эхеде унеб жо. Дов рухӀал рукӀараб ватӀаналде унеб жо ккола. Дов основной, нилъер аслияб ватӀан, эбелаб ватӀан ккола гӀаламу лагьут, Аллагьас зарраби рижараб, бацӀцӀадаб зарраби рижараб точка ккола дов ватӀан. Доре тӀанахъ дов сапара гьаб свериялда нилъ ракьалдаса барзахалдеги ун, хабал гӀумруялдаса хадуб махӀшаралдаса эхеде ине ккола дов точкаялде. ИнчӀого чи бакӀ-бакӀалда хутӀанани, гьев чи уже алжаналъе кколарев чи вуго. Гьев чи уже жужахӀалда хутӀарав чи, бакӀ-бакӀалда хутӀарав чи. Дур рокъоса ине ун мун цӀализеги уна, хадув хӀалтӀизеги уна, хадув вачӀине ккола хъулухъалде, вачӀине ккола, яги пенсиялде дуда рокъов вуссине ккола, мун дур ватӀан вуссине ккола, хабалъин вуссине ккола гьаниве. Гьанив вуссинчӀони мун апара букӀуна. Мун жамагӀаталъул тарихалъ вахъарав чи хӀисабалда вукӀуна мун, рикӀкӀадалъ вукӀунаро. Гъодин дов ватӀаналде нахъвуссине кӀвечӀев чи нилъ гъура гӀодо хутӀула. Гьеб гьанже хабалъ араб мехалъ, хабалъ нилъее бугеб хабал нигӀмат алжаналде инегӀан даимлъула. Дов суалалъе жаваб кьезе кӀвеялъул рохел алжаналъул нигӀмат ккола. Алжаналъуса бугеб нух букӀуна дуе, окошко рагьула хабалъе. Хобилавли ккола дуе бугеб нигӀматалъул рукъ. Цинги махӀшаралда рахъинегӀан букӀине бугеб. Яги суал-жаваб кьезе кӀвечӀеб мехалъ дуе рагьула гӀазаб. Дуда цинги Аллагьасул рахъалъан динияб суалалъе жаваб кьезе кӀунгутӀиялъул гӀакъуба гьеб ккола хабал гӀазаб, гьеб букӀуна мун хӀисабалъеги вахъун жужахӀалъе инегӀан рукӀунеб. Гьаб хабалъ гьабураб гӀазабалдалъун цинги чиясул дуниялалъул рукъги балагьалъ мунагьал чурула. Унтиялъ мунагьал чурула, цинги хвелалъ мунагьал чурула, хвалил чӀухӀлъиялъ муъминчиясул. Хун хадуб хабалъ бугеб суал-жавабалъ мунагьал чурула, хабалъ бугеб гӀазабалъ мунагьал чурула, махӀшаралда вахъун чӀеялъ мунагьал чурула, сират бахиналъ мунагьал чурула. Гьеб гущин чурун лъугӀулеб мунагьал ратани алжаналъ ине бегьулев чи. Гьаб гущина точкабаз чурун мунагьал алжаналъ ине бегьулев муъминчи. Гьебмехалъ алжаналъ инчӀого жужахӀалъеги ккун, жужахӀалъги чурун хадубги алжаналъ унев муъминчи. ВачӀин хабалъ бергьенлъи щварав чи, хабал нигӀматалде ккарав чиясе, гьесие алжан буго, рагьараб алжан кидаго гьесие, щив-щив мавкъифалда гьесие кумекалде руго, ворчӀизе вачине чиги вуго, мисал, гьес таможня пархай табула. Хабалъ тӀоцебесеб таможня пархай тавурав чи, Нилъер гьаб завод тумас бахарав чи, хӀежалде, иншаллагь, бокьарав чи. Гьаб бахин кӀолареб жо. Мисалалъе. Гьаб нилъер хабал суал, Мункар-Накир суалалъе жаваб кьезе кӀварав чи, гьав таможни парахайт гьабуралъун вугев чи, махӀшарал алжаналъе унев. Сират бахун гьес. Гьаб бакӀалда хабал суалалъе проблема ккаралъун вугев чиясе проблема гуреб жо букӀине гьечӀила хадуб. Гьединаб къагӀида буго. Гьаб ккола хабалъе бугеб алжаналъул рагьи, жужахӀалъул рагьи гӀазабги. Аллагьас жаниб заман гьечӀо. ЖужахӀги алжанги ккола, нилъер рухӀалги ккола холарел жал. Аллагьасе гьечӀеб манзилги гьечӀеб, Аллагьасе заманги гьечӀо, Аллагьасе мадда-муддаги гьечӀо рухӀияб жоялъе, нилъер рухӀияб жоялъеги гьечӀо, алжанги холаро, жужахӀги холаро, жанир ругел чагӀиги даимлъун. Гъоб букӀуна хӀисаб, цинги Аллагь вуго. Цинги бищун хӀисаб гьабизе, хехго хӀисаб гьабулев чи. Муъминчиясе жиндир тӀолго гӀумруялъул хӀисаб, цинги бащдаб лахӀзаталъ хӀисаб гьабун ине вугилан гьев чиясе. Гьесие проблема букӀине гьечӀеб. Гьожо Аллагьасе абда хурхараб жоялъе, цинги манзил, заман, гӀодобал тӀабатӀилеб букӀуна. Нилъер рухӀалги эрго жал руго. Гьел хехго унел жал руго. Аварагасул такъвалъ лъай бикьизе буго умматиналъухъе исха. Цо бутӀа гурони, алжаналъе унарин абулеб гьаб букӀан дигеда. Цо бутӀали абулеб жо ккола, алжаналъе унарин абулеб жо гуро. Гьаб цо бутӀали абулеб жо ккола, цӀикӀкӀун аварагасул тӀабигӀатги босарав, аварагасул гӀамалги босарав, рухӀияб рахъги бацӀцӀалъарав, напсги жододасан къурав, цинги Аллагь чӀолеб бакӀлъун жодор ракӀги лъугьаралъун ругел чагӀи. Гьел уна дора-ани хъвачӀого, хӀисаб гьечӀого, суал гьечӀого, жужахӀалъе ккечӀого, жужахӀалдаса доре. Гьанже жужахӀалде рачӀин цо жо буго, жужахӀалде ккей батӀияб жо буго. ЖужахӀалдасан гуро нухго гьечӀо алжаналъе. ЖужахӀал жанисан доре уна пирхар пири гӀадин рухӀичӀого, цӀа хъвачӀого, цинги рокьулъи гьечӀого. Гьагъал руго дора-ани чӀезаричӀого, хӀисабалъеги, суалалъеги, кӀалгьикъиялъеги, рогьобалъеги, ничалъеги чӀезаричӀого, алжаналъ ун чагӀи руго гьел гьаб 70-абилеб микьар цо къокъа. ХутӀаралзе проблема гьарулел. Таможнязасинги гьезе гӀемераб кӀалгьикъи букӀине бугила. Ва дуца гьадин щай абураб, дуца гьадин щай гьабураб, гьаб мунагьалъе гӀилла щиб, гьалъе гӀилла щиб, гьалъе гӀузру щиб, дуца щай гьадиниса гьабураб, дуца щай додиниса гьабураб, муъминчи вуго гьав. ВукӀананиги гьасе проблема рукӀин руго, через проблема гуро пархайт гьабизе гьечӀо гьасул таможня. Дол гьаб аварагасул умматлъила дол, дол цадахъал уммат, иман лъуращинав чи алжаналъе ине вуго кидалгунги. Дол ине гьечӀел чагӀи гуро дол. Гьагъаб цоял руго, проблема гьечӀо ине ругел чагӀи. Къадар бугищ дол, къадар? Я. Къадар бугищ? Къадар дора щвараб лъала. Гуро. Асар бицун, ккелъал къадар бугищ? 10 бугищ, 1000 бугищ, чан бугищ гъол? ХӀисаб гьечӀо уни. ХӀисаб гьечӀо уни чагӀи тӀохьода хъварал гӀел буго, хӀисаб гьечӀо алжаналъе щалъунилан. ХӀисаб гьечӀо уни чагӀи. Диналъе гӀоло цоял цоязе рокьарал. Нафсиял мурадал гьечӀого. Гьел чагӀи цояс цоязе кумек гьабулаго проблема гьечӀого унилан. Дин букӀине, гъоз гьабулеб дин букӀине кколаха, ихӀсаналъулаб дин. Камилаб динха. Камилаб диналъе гӀоло, нафсалъул бутӀа гьечӀого, нилъеца гӀужбу гьечӀого, рия гьечӀого, цинги гъода релълъарал цоги-цоги тӀалабал гьечӀого, цинги гъосул насаб хал гьабичӀого, тухум хал гьабичӀого, нация хал гьабичӀого, гӀицӀал Аллагьасе гӀоло, бацӀцӀадаб диналъе гӀоло, бацӀцӀадаб ракӀалъе, бацӀцӀадаб ракӀ бокьи, гьел чагӀи хӀисаб гьечӀо алжаналъе унел чагӀи хъван буго тӀоцебе. Аварагзабигицин жодохъ гӀашикълъун унилан. Аварагзабигицин гӀашикълъун. Луълу-маржаналъул минбаразда тӀасан унел алжаналъе. Аварагзабигицин гӀашикълъизе ккараб мехалъ, аварагзаби гурел чагӀазда. Гьел ккола, цин аварагзабазда бачӀаралъун бугеб дин, цоял цоязе рокьун, диналъе балет гьарулаго, цинги гӀумру тӀамурал вацал. Гьагъазда релълъарал цогиха, гьанже сиддикъунал хӀисаб гьечӀого унел чагӀи руго, сиддикъунал. Мукъаррабунал хӀисаб гьечӀого уна. Шугьадал хӀисаб гьечӀого уна. Цинги гӀарифунал хӀисаб гьечӀого уна. Авлиял хӀисаб гьечӀого уна, мисалалъе. Гъода релълъаралъунги жив-жив гьагъадинаб категорияха, рацӀцӀалъиялъул категория. Гьале, вац, дугӀа, нилъер Аллагьасде гьоле гӀибадат кколищ? ДугӀай. Кидарищ, муххул гӀибадат авла. ДугӀаялда авла муххул гӀибадат, гӀибадаталъулго нах. Кинабниги гӀибадат, дугӀа гьечӀеб гӀибадат гӀибадатлъун рикӀкӀунаро. Основной гӀибадат буго бищун хӀубилъун, дина хӀубилъун как. Какалда цӀалго дугӀа буго. Вопрос одного. ГӀибадат Аллагьасе кколеб? Лъехъабил Аллагьасул лагъас гӀибадат Аллагьасе кколеб? Аллагьасе гӀибадат гьабураб лъеца дугӀа гьабулехъалъа, цоги чияс рещтӀалан аскӀовун улуби тӀалаб дугӀа гьейин дейнаха. Васас тӀайла. Гьанже тӀалуба цо тӀалуба султанасда бегьулила гьаризе, жинди дугӀа гьейин Аллагьасде. Цо тӀалуба бегьуларила. Гьеб буго сабаб кӀудияб глобальный вопрос, гӀалайгьиссалам. За что кӀиго битӀизун буго гьаб жоха? Гьеб жоялъе, гьеб жо бегьулищ, бегьуларищ? Гьеб жо Къуръан босун мунижала гӀумрат имамги чӀван къотӀи лъала. Дица бокьулареб жо гуро, дир бищун бокьулеб суал буго гьеб. Щай гъов дица чӀван къотӀи лъала? ТӀад дица жвалаго, гьеб дугӀа суал ванеха. ДугӀа гьабулаго, Къуръан цӀаланиги, Къулгьу алхӀам цӀаланиги, бищун цебе хирияб ХӀабиб МухӀаммадиеги, гьесул хъизан-агьлуялъеги, 10 асхӀабас, 20 имамасеги кьун, гьезул баракат-шафагӀат нижее щвагиян гьаризе бегьунгутӀи букӀинищ? Аварагги асхӀабзабиги нилъеца кьураб жоялде хӀажатал гурин абулила цо-цояз. Гьадин жоялде гьоркьоб. Гъосул, гьанже гъов дур суал гьечӀищха? Гьанже дугӀал абулеб жоха, мисалалъе. ДугӀал абулеб жоялъул къагӀида буго гьадинабха. Бищун кӀудияб дугӀа буго Аллагьасул амру жинде бугеб салават. Аллагьас абулеб буго: «Инналлагьа», хӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагьас, «ва малаикатагьу», гьесул малаикзабацаги, «юсаллуна», дугӀа-алхӀам гьабула, «юсаллуна гӀалан-наби», гьав МухӀаммад аварагасе. Аллагьасги, малаикзабацаги дугӀа гьабула гьасе, гьав МухӀаммадие. «Я айюгьаллазина аману», ле, иман лъуращинал гӀадамал, МухӀаммадида божунищинав чи, «саллу гӀалайгьи», нуцаги гьабе гьесие дугӀа. Гьелъул магӀна ккола, Аллагьас дугӀа, ай, Аллагь, Аллагь вугоха. Аллагьасул авараг МухӀаммадги вуго. Аллагьас дугӀа жинде гьабулев чиясе нилъеца дугӀа гьабизе ккезе бугин? Нилъер дугӀаде хӀажалъизе вугин? ГӀенекке, гӀенекке, гӀенеккизе кколцин. Нилъер дугӀаде хӀажатал ругин? ГьечӀо. Нилъеда Аллагьас амру гьабулеб буго, бегьун кӀала абулеб буго нилъеда щибилан? Нужецаги Аллагьас гьабулеб дугӀа, малаикзабаз гьабулеб дугӀа, нуцаги гьабе. Гьав МухӀаммадие дугӀа. Аллагьасул дугӀа щиб букӀунеб? Аллагьасул дугӀа буго рахӀмат. Малаикзабазул дугӀа щиб букӀунеб? Малаикзабазул дугӀа буго истигъфар. Гьав вацӀцӀад гьаве абулеб жо. А нилъер дугӀа щиб букӀунеб? Аллагь, дуца гьасе дур рахъалъан рахӀмат лъе, малаикзабазул рахъалъан истигъфар, рацӀцӀалъи лъе гьасда. Нижер рахъалъан гьабулеб дугӀа, Аллагь, дур рахӀматги, гьазул истигъфарги, цинги гьав аварагасда лъеги абула нилъеца. Щибизе абулеб? Щибизе абулеб нилъеца? Нилъеца абула, дов Аллагьасул амруялда нахърилълъун цо. Цоги, нилъеца дов Аллагьасул рахъалъан аварагасде щвезабураб рахӀмат гьечӀин, Аллагьасул дугӀа рахӀматлъида бугеб. Аллагьас МухӀаммадие жинахъа лъураб рахӀмат. Нилъецаги дов Аллагьас гьабураб гӀамал дугӀаги гьабун, дов Аллагьасул рахӀмат, МухӀаммадие бугеб рахӀмат нилъего щвезе гьабула дугӀа. Аллагьас дугӀа гьабула МухӀаммадие жиндир рахӀмат гъосе щвезе. Нилъеда абула дугӀа гьабе, дов дица гъосе щвезабураб рахӀмат нужего щвезе нуцаги гьаре гъосаса. Аллагьасул рахӀмат гъосе щвеле дица дугӀа гьабулеб буго эсие МухӀаммадие. Цинги нужецаги гьабе эсие дугӀа, дов дир рахӀмат нужего щвезе букӀине. Гьев МухӀаммадие салаватги битӀун, Аллагьасул гъосе щвараб рахӀмат нужего щвей тӀалаб гьабе. Гьагъадин МухӀаммадида гӀанди букӀуна Абу Бакар асхӀабасде, хулафаазде, асхӀабзабазде, дов аварагасул ирсилалъун ругел гӀуламаун раббанивазде, гӀарифуназде, дов Аллагь авараг жинда разиявщинав чиясе нилъеца абунани: «Я Аллагь, дур вали вуго гьав. Я МухӀаммад, жинда разиявлъун вугев, МухӀаммадил шаригӀат цӀунаралъун вугев гӀалимчи вуго гьав, гӀамал бацӀцӀадав чи вуго гьав. Гьасе Аллагь, Аллагь, дуца гьасе даража цӀикӀкӀинабе, дуца гьасул макъам цӀикӀкӀинабе, гьасул хабалъ гӀатӀилъи гьабе, хабалъ ракӀ гъезе гьабе, гьасесин хӀурулгӀинзаби цӀикӀкӀинаре, алжаналъул даражаби рорхизаре». Чанго дугӀа гьабула щибизе? Доб Аллагьасул рахӀмат МухӀаммадиде щвараб, МухӀаммадил ирсилалъун вукӀиналъул асие щвараб, эсаса нилъеги щвезе букӀине гӀоло. Гьеб буго гъолъул правила. Гьагъаб гӀитикъадалда гьабизе гьукъараб гьечӀо, гьеб лъай гъорлъ гьечӀунани, путаницалде ккола. Гьагъаб жо нилъеда лъазе ккола. Гъолъул правила лъазе ккола цин. ЛъаларчагӀаз бицине ккола жакъа гӀадин. БичӀчӀулар. БичӀчӀуларел чагӀазда Аллагь тӀаса лъугьуна. БичӀчӀуларезда тӀаса лъугьуна, инкар ккуразда тӀаса лъугьунаро. БачӀихъго БетӀергьанас Аллагьасда гьаризе бегьуларищ? Гьамукъаялъ бегьуларищ? Ва Аллагьас кин бегьила, Аллагьас амулъ: «Я иман лъурал гӀадамал, нужеца МухӀаммадиде дугӀа, МухӀаммадие дугӀаби гьаре, дугӀаби гьаре, дугӀаби гьаризе щибизе? Дир рахӀмат, эсе щвараб рахӀмат нужего щвезе букӀине гьабе эсе». Хазин, Аллагьасул хазин гъолъидал, Аллагьасул рахӀмат тӀоцебе рещтӀуна, Аллагьасул набиясде рещтӀуна. Аллагьасул лагӀна тӀоцебе Аллагьасул малгӀунаде рещтӀуна. Доб малгӀуналъул сипатги, суратги, гӀамалги бугебщинав чиясде малгӀуналдаса щола нагӀана. Дов Аллагьасул хазиналъун вугев авараг, Аллагьасул тӀабигӀатги сипатги жинилъ бугев дов аварагасдасан щола нилъее, аварагасул сипатги, аварагасул тӀабигӀатги, гъосул суннатги босаращинав чиясе аварагасдасан щола. Аллагьас гъосилъ кьун бугеб, гъосухъа нилъеца гьаризе ккола. Аллагьас абулечӀо: «Нуж диде руса, дица кьезил», абулечӀо. Аварагасде руса, дица эсе кьун буго, эсухъа нужего тӀалаб гьабе. Аллагьасул амрулъ буго гьединаб. Гьедин аят бугищ? Гьанже балагье, цо гьебасан цо гъоб чвала. Гьанже гъол, гьанже гьез абулеха, гьанже мисал, простой чиясда бичӀчӀулеб къагӀида букӀин ккола, гьанже гъолъул гьав буго, гъол бищун ахада бугеб цо аслуха. Гьанже нилъеца мисал просто. Вуго мисалалъе гьалеха, гӀилму бугеб росдал дибиричӀищха? Росдал дибир. Нилъеца абулаха, гьанже вачӀанани, бокьараб тӀаде гьобол вачӀана, росдал проблема суал кьолеб буго гъоса. Нилъеца кив витӀулев гъов рухӀияб суал борхизе? Дуца абула гьикъин, улубиде гьикъизе али гьеб, гьев вугин нижер имам, гьев вугин нижер дибир абула. Абуларищ? Нилъеца гьикъи абулеб мехалъ. Гьанже нилъго гьикъизе ине гьикъуларищ гьасда? Гьав лъай бугев ватанани гьикъуларищ? Лъаларев ватанчи гьикъуларищ? Гьанже гьав ватанани дир къваригӀараб жо кодоб бугев чи. Дир къваригӀун буго щиб? Дир къваригӀун буго цинги стол гьабизе, нуцӀа гьабизе. Дун улбухъе унав цӀоло устарлъидал. Дица гьабулечӀо, дие гьасе кьун буго Аллагьас махщел. Гьасул бугеб махщел Аллагьасул буго. Дица гьасаса тӀалаб гьабулей нуцӀа. Гьеб жо улубица гьабун бугел сабаб буго гьав. Гьасухъе дун тӀамуравги, гьасе махщел кьуравги кинаб жо Аллагьлъидал бугеб. Дица гьасда гьудо, дица дие нуцӀа гьабин абизе бегьулищ, бегьуларищ? ГьабичӀони гьабизабин абизе бегьуларищ гьасда? Хорошо, суал битӀунчӀела. Гьеб асан, дие иман кьейин аварагасда иш гьари, Аллагьасда иш гьари. Кинабго жо, гьаб кӀиго правила букӀун гьалъулха. Мисалалъе, кинаб къагӀида букӀунеб? Дица чахъу хъолеб бугони, дица носоца хъуна чахъу. Мисалалъе, дица гъос дарикӀалъ бачинчӀо гӀоларо. Нусалда жаниб, нус гурищ жо хъолеб жо, рекӀен жаниб бугеб жо. РекӀен. Нусалда, нус гуро, нуцӀидал тӀилалъ жо хъоли. Палкал жо хъоли жо хъоларо. Палкалда жаниб лъун гьечӀо, нусалда жаниб лъун буго. Нусалда жаниб лъуралъун бугеб рекӀел, нусалъул жуйищ, Аллагьасул жуйищ? Бице. Аллагьасул. Аллагьасул. Аллагьасде гьаричӀо, лъид нилъеца гьаб гьаричӀо. Аллагьас лъида, нилъер Аллагь лъидал рукӀунел. Нилъ Аллагь, нилъеца гьарулебщинаб жо. Нилъеца гьарулебщинаб жо ине ккола Аллагьасда. Кидарищ? Аллагьасда божулев чиясде гьарулебги. Нилъеца иман Аллагьасда буго. Аллагьасул иман нилъехъе бачӀаралина, дуе иман Аллагьасдасанищ бачӀараб, эбел-инсудасанищ? Эбел-инсудаса жого бачӀинчӀи? Гуро хале, бицаха, бачӀинчӀи? БитӀун бицаха. Дуда кинитӀа вукӀарав гӀинзуна как ахӀизеги, гьацин кӀалъазе лъараб мехалъ Аллагь абизеги, Аллагьас иш малъара эбелалъе? Ия. Суал жаваб тӀамун битӀун къвайна. Малъа чи щуа? Нужер суалал жаваб щвелалде, гьайтан вачӀунев гьавха. Гьаз дуе суал тӀун буго, дуда лъиц малъара как базе. Мисал, Аллагь гур гӀенекке, дица абула гьаздаха. Дица гъов, нилъе дагӀба къваригӀун гьабулищ? Нилъе ва цоцазда ричӀчӀи нилъе къваригӀун. Суал жаваб ричӀчӀулищ цоцазда ричӀчӀуларо. метр иш бокьуна, сукӀа къулун иш бокьуна. Дуе гӀелаха сукӀа къулун кисин уни метрас къорегӀуна халатал тӀил кисин унаре метрай. Дуе сукӀ-сукӀун кисиги лъугьунеб метрайищ, хӀажат лъикӀаб бугеб, тӀил чӀвара метрайищ? КӀичӀуларха. КӀичӀулареб. Дица абулеб буго, бетӀерал жаниб лъезе кканани. БетӀерал жаниб ккани, цинги ирга букӀине ккола, сукӀулеб, гьетӀулеб, битӀулеб, цин чи вачине ккола гьалде тӀад. ГӀемериб битӀараб жо букӀунищ ле? Нужеда бичӀчӀичӀодани, ласа прямой жаваб кьунаниги, кин гьаб прямой жаваб кьунаниги, нужер бетӀерал жаниб буго жо къабул гьабуларо. Гьеб къабул гьабиз бичӀчӀизаб кьун вас ягъаб. Гьас щиб гӀенеккалеб? Хадуси бицун жо пикрай. Нужер мурад щвечӀони бичӀчӀичӀин ягъаб вас. Кьолеб щвез жаваб бугеб? Цо жаваб кьолеб жаваб. Дуца бицана ха цо Къуръаналъул аятха, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салам лъун бугила Аллагьасда, гьесдаса гьариз кколина. Чанго Къуръаналъул аятал руго жиндид гьарулел нужеца, жинц кьолел нужее жавабина. Гъол аятал рицха нижеда. Бицунев. Ирга щвезе гьанчӀезе ккелин. Гьелъ абулеб жо, ханас абунаха. ГӀенекке. Ци гӀенеккалин. Аллагьасда гьаризе кколеб гьечӀи. Нилъее рекӀелъ бугеб иман Аллагьас гуро кьоли. Гьанже эбелалъ инсуца дуда малъараб иман лъица кьураб жо? Дуда рекӀелъе иман бачӀине сабаблъун, гӀиллалъун эбел-эмен ккани? КкечӀищха? Гьанже эбел-инсуца дур рекӀелъе Аллагьасдаги божи, Аллагьги цо вуго, Аллагь цинги нилъ рижарав вуго, нилъ жиндир руссунев вуго, нилъее алжан хӀадурав Аллагь вуго, гӀазабги Аллагьасул буго абураб гьеб гущин нилъее эбел-инсуца щвараб мехалъ, я дир эбел, гьакъаса дуца азарго баркала буго дуе. Дица дир гӀумру дуе адаб гьабун, дуе хъулухъ инабила дица. Гьеб кӀалалъул баркала дуе гӀоларо, дица дир нусалго лага дуе дарит гьабила, эбел, дуца дир рекӀелъ Аллагьасда иман лъуна абун баркала эбелалъ кьезе бегьули. Бегьиларищ кьезе? Ккеларищ? Гьанже нилъеде дин босизе, дуда бичӀчӀизабизе сабаблъун ккарал росдал дибир. Гьей дибирасда абизе бегьула, я дир дибир, дуца къвалги къана, дуца гӀемер гӀакъубаги бихьана, нижер жагьлу дуца гӀелмулъунги сверизабуна, нижецин дуца имамлъиги гьабуна 20 соналъ, цинги азар-азар баркала дуе, кӀочозе гьечӀо нижеда, мун алжаналъе ккезавеги Аллагьас абун гьасде абизе бегьиларищ? Бегьила, бегьиларищ? Гьанже дир рекӀелъ бугеб иман, дир рекӀелъе тӀезе эбел-инсуда бараб жо ккани? Ккананиги, гъоб Аллагьас кьураблъун букӀинари. Аллагьас сабаблъун ккезабун дур эбелги, муъминал эбел-эменал сабаблъун ккезабун дур рекӀелъ иман бачӀиналъе. Гьединал сабабаздалъун гуро иман нилъеда жаниб щоларо, гьаниса унеб мехалъ, гьарулеб мехалъги, дуца эбелалда гьаризе бегьула, дуца инсуда гьаризе бегьула, гъоб гьариги Аллагьасде унеб жо букӀуна. Гьагъадинаб къагӀидалъ бачӀуна нилъедаги, нилъедасанги. Щайгурелъул аварагас абулеб буго, гьанже эбел-инсуца гьабула лъимер ягьудияблъунги, эбел-инсуца гьабула лъимер насранияблъунги, эбел-инсуца гьабула лъимер бусурманаблъунги. Аллагьас кида абулеб бугеб? Цинги эбел-инсуца адаб гьабилан ахӀулел чӀалал жолъи. Воре, Аллагьги цо гьаве, эбел-инсуе шукруги гьабе. Аллагьасе бугеб тавхӀидалда эбел-эмен хурхинарун руго Аллагьас. Воре, нужеца какал рай. Закатги кье, гъоба какалда закат хурхинабулеб буго. Как буго Аллагьасдасан бачӀараб жо, Аллагьасда, Аллагьас гьоркьоб буго жо. Закат буго нилъедаги лагъзадеда гьоркьоб буго жо. Мискин-факъир вацӀцӀине кколеб жо. Цинги Аллагь цо гьавин, тавхӀид, тавхӀидалда цун рехсон буго чанго точкалда, эбел-инсул адаб гьабе, эбел-инсул хъатир гьабе. Цинги дов лъидаги, щу къарнай дос? Дов табигӀинав чи, ГӀумар асхӀабасдаги, ГӀали асхӀабасдаги, Увайсил Къараниясда, аварагас бицана, гӀалайгьиссалам, ГӀумар асхӀабасда, ГӀали асхӀабасда бицана. Цинги пуланалъул чи вугин, цӀарги гьесул Увайсул Къарани бугин. Цинги гьевги кутакалда эбелалъ малъараб жо гьабулев чи вугин. Лав акъсама гӀалаллагь, гьес Аллагьасе гӀоло цо иш гьарани Аллагьасда. Гьесие Аллагьас, ла абаррагьу, Аллагьас гьесие кьолил гьеб. Фамурругьу, нуж, асхӀабзаби, дов Увайсул Къаранасухъе, фамурругьу, нуж гьесухъе а. Щибизе? Лиястагъфира лакум. Дос нужер мунагьал чуреги абун дугӀа Аллагьасда гьабизе, доб досул дугӀа къабулаб бугелъул, нужерго досул дугӀа щвезе букӀин. Баракат щвезе букӀина. Гъоз асхӀабзабазда лъидал абулеб бугеб? Дов чи эбелалъе гӀадав гьавулев чи вукӀинги, досул дугӀа нахъ чӀваларей Аллагьас букӀинги, гьал асхӀабзаби дозухъе ай абиги, досда ليستغفر لكم, дос нужеего дугӀа гьабизе букӀине. Досул дугӀа لأبره, Аллагьас гьеб тӀубазабулев чи вугев дов. Нилъеца эбел-инсуда гьаризе бегьиларищ буго? ГӀумар асхӀабас, ГӀали асхӀабасги гьарун буго Увайсул Къарани, дуца нижеда аварагас абуна, духъеги а, мунги вихьа, мунги вата, дуца нижее дугӀаги гьабе абуна, гьабе дуца нижее дугӀа. Бигьанищ абизе? Дица эбелалда щияс абизе бегьулари, дие лъикӀлъи гьабурей эбелалда, дие дугӀа гьабе абун. Дие лъикӀлъи гьабурей росдал имамасда, дуца дие дугӀа гьабе абун абизе. Гуроха. ДагӀбал гуро. Дица абулеб просто бичӀчӀизе. БичӀчӀизе. Гьаз абуна прямо, ле, вали, Аллагьасул вали, ле, пуланалъун вугев Балахуниса шайх, дуца нижее кумек гьабе абун щивас абизе бегьулари, Балахуниса шайхас жамагӀаталъе цинги чӀобого кьун буго, гӀемералъун буго, Аллагь лъаялъул гӀелмуги кьун буго, гӀамалги кьун буго, баркатги кьун буго, жамагӀатги гъос цинги асолис гьарун буго, чанго хӀалтӀун буго жамагӀаталъе, гъос рухӀ кьун буго жамагӀаталъе, жеги чанго чиясе. Аллагьас сунца спортсмен вукӀун гуро, кӀанцӀун гуро, векерун гуро, кьвагьдун гуро, Аллагьасул дин тӀибитӀизабун. Аллагьасул дин малъун. Аллагьас жиндирго кьураб рахӀмат цогиязе бикьун. Жакъа гъосда абизищ Аллагьас дуе кьураб жоялдасан, Аллагьасде гьаре, нижеги цо дагьаб жо кье. Дун рухӀияб рахъалъ гӀодов ккун вуго, загӀиплъун вуго. Дида вахъун чӀезе кӀолечӀо рухӀияб рахъаласан. Дуца дир квер квей, дун нуха ваче, дуца дун гъоркьа тоге абун абизе щай бегьилари? Дов ГӀумар асхӀабасги ГӀали асхӀабасги се Увайсул Къараниясда абизе бегьараб, дуца аварагас дуца нижее дугӀа гьабеян абуна, дуца нижее дугӀа гьабеян щай дос абизе бегьараб? Досул цо качество букӀун гьазулъ лъечӀеб. Досулъ лъечӀеб гьазулъги букӀун, нилъелъ лъечӀеб эбел-инсулъ букӀун, эбел-инсулъ лъечӀеб цогиясулъ букӀун, валиясулъ букӀун, шайихасулъ букӀун, муршидасулъ букӀун, нилъеца гъозда гьарулеб жо Аллагьасде уна буго. Щайгурелъул эбелалъ нилъеда малъула иман. Эбелалъ нилъ далго рукӀуна кидаго. Гъолъ буго эбел-инсуца муъминав чиясул рекӀелъ иман лъурав, нилъги рижарав, нилъер рекӀелъ иманги лъурав, Аллагьги лъазавурав, гӀелмуги малъарав эбел-эмен рукӀиналъ Аллагьас абулеб: Аллагьги цо гьаве, эбел-инсуе баркала кириги камуге. Аллагьги цо гьаве, эбел-инсуе шукруги камуге. Эбел басан бичӀчӀулев, бицунеб алъа. Дун мекъуги. Дид айгула. О, битӀаруги ларис бахъали, кӀолеб. Дица гьадин цо политический сон бочуну. Ну, цо таможень орло, рахъора русай цалдулев бал, аюгуца. Эстафета бачӀинуха. Иди дуасан асули бачӀину. Гьанже мисалалъ цо суна аскӀов чи. Гьав вугосин тӀадаб бусурбанчияс, тӀаде исламалъ гьав кинаб рукну тӀо, жиндирго магӀишатги бацӀцӀад тӀаялъа исламалъе дин лъалкӀалъ гьаб жо гьорив. Гьав чи, мисалалъе, я дун шакдари тӀавун вугоц, цо чияс устарасул къуби досичӀони, дие доб эстафетаги гьечӀо, дун прямо мекъа кколеб орро бичӀчӀан диде баса. ГьечӀо, мекъа гуро кколе. ВитӀун кколаго. ВитӀун шукал дир эстафета чи. ГӀале чи щай кколарес? Дур эстафета вичи висини? ТӀоце, гӀале, тӀоце бичӀчӀана. Суал бичӀчӀана мехалъ. Шейх, дид гьале ккан чи вишани. БичӀчӀана. Дид гьале шейх дун борискани. Шейх рукӀа, устарзай рукӀа, гъо чагӀазул цо къуват бихьиз ккела. Дун жагьил чи вуго. Дид гъосула вачӀичӀо цо клонас вачӀа райзалла, гъодинги божал дун, дид гьале чӀухаре. Гьелъ авлули дидо хӀакъикъав лъаскан, хӀакъикъав авлу, киго, хӀакъикъав дида гьабщи лъалу. Лъазе ккола, лъачӀун бегьуларо. Гьас щи лъалале, росу жаваб специф ккела хай гъоцин. Суал халтаб, ха, жаваб, суал халтаб. Балая, бичӀчӀана. Дос авулев вуго, мун нахъ вилълъине, дур квер кквезе чи щвечӀони, мун гъоркьа хутӀун авулев вугила гӀадамаз, гурищха? Мекъа ккол авлу бичӀчӀана динияс. Гьанже балая. ТӀоцебе нилъее Аллагьасул рахъалъан иман щола, эбел-инсудасан щоларищха? Мун гьагъадагӀан къадаралъ, дуда жани эбел-инсудасан дуе щварабгӀан къадаралъ, эбел-инсуда мун вирущат гьавизе вуго цо къадар. Эбел-инсуца малъарав васас гьабурабгӀан 100% отношение. Эбел-инсуца дуе кумек гьабизе вуго, иншаллагь, цо. Щу, гъварма гьази? Ия. Гъварма. ЧӀаго мехалъ гьабулеб инсуда дуе кумек. Эбел-инсуца чӀаго мехалъ дуе материал, дун кӀалъан мучӀа. Эбел-инсуца чӀаго мехалъ дуе материал кумек гьабулеб. Гьабуларищха? Хвараб мехалъ рухӀияб кумек гьабилародай? Гьабизе виччан таман. Я чӀаго мехалъ дуе материалниги гьабураб, рухӀиябги гьабураб васха. Гьаликья. ЧӀаго дуе минаги бан кьурав, дуе гьуги дуда малъарав, къулагӀузабиги малъарав шайтӀанасда цӀунизе, цинги Аллагь цо гьавизе иманги дуда жаниб лъурай эбелалъ. Дуца лъида эбел сабаблъун ккана дуе Аллагь лъазе. Аллагьасухъе мун ине ахираталда эбел сабаблъун ккезе буго гьедигӀанаб дистанция нухалда дуе. Дуда жаниб иман эбелалъ 10% тӀунани, дуда цеги принимать гьабунани, гьел эбел-эмен дуе ахираталъул рокъо 10%-алъ гьедигӀанаб манзилалъ мун Аллагьасде рачине рукӀине руго гьел. Щайгурелъул дуда жанибе бачӀараб иманалъе сабаблъун ккана эбел-эмен. Гъоб гъваса къодир доба рахъалдехун нух гъоддан эбел-эмен ккезе руго. Дур росдал дибир дуда жаниб иман лъезе, дуда как базабизе, жамагӀат гьабизабизе, мун гьаниб ахӀизе, иман чан проценталъ рухӀияб жо дуда жаниб лъезе имамасул къуват гӀунани, гьагъадагӀана абдуса къабулги гьабунани, гьагъадагӀана къуват гьас гьабизе буго, мун хадур цӀазе буго гьас рухӀияб рахъалъ. Жеги цоги тӀадехунас, цоги кӀудияв гӀалимчияс, мисалалъе, равани имам вукӀана Рамазан, мун гьалчураги. Рамазандасан кигӀана баракат дуе щун батанани, иман, яхӀ, намус, шаргӀалда рекъаралъун бугеб жо, гъовги ватила дуе цо пулана къадаралда мун, цо пулана бакӀалде щвезавизе гӀураб къуваталда гъос цӀазе ву мун. Цоги-цоги иргадал Аллагьасде щведал магӀна. Дуца гӀибадат гьабизе ккола, лиятакъарраба илаллагь, Аллагьасде мун гӀагарлъизе вукӀине. Лиятакъарраба, гӀибадат гьабула Аллагьасде мун гӀагарлъизе. Эбел-инсуца пуланакӀи вачун, дибирас пуланакӀи вачун, валияс пуланакӀи вачун, пулан вакӀун мун Аллагьасде гӀагарлъизавула лъица? Дуца гьабулеб гӀибадат-гӀамалалъ, гьеб гӀибадат-гӀамал дуда малъа-малъараз цун. Мун лъаялде лъица вахинавурав гӀурус светский лъаялде, тӀоцебе вахинавун учителяс. Средний дуда жаниб лъуна. Хадуб тӀадехун цӀалул заведениязда лъица? Гъора ругез, жеги тӀаде хӀалтӀуда лъица, дурго практикалъ, Аллагь кьураб гӀелму лъаялъ, жеги тӀаде лъица? Дуца абилаха гьанже непосредственно, дунго, дицаго вахана гьаб бакӀалде абуни мун ахӀмакъав вукӀинарищ? Дуца абизе ккола, дун гьаб бакӀалде вачана, гьав пулана жеги дуда вукӀарав школьный учителясе, дуца жакъаги дина жени гьавал подаркаби гьарула, баркалла кьоласе. Ва дуца пуланалъулги рухӀияб гӀелмуги малъарав, гӀамалги малъарав, дур рухӀияб цевехъанлъун вугев чиясе баркалла кириги кьезе бегьиларищ? ДугӀаги гьабизе бегьиларищ? Ахираталдаги мун цӀазе вугев гъос, кутакалда цӀазе вугев. Гъов жо Аллагьасул ккола. Гъов Аллагьасул ккола, Аллагьасул ккечӀодасул дов нусаца къотӀаниги, дов нусалъ къотӀана абула нилъеца. ХӀакъикъатан нилъеца абизе ккола, Аллагьасдалъун къотӀана. Дов цӀаялъ бухӀула, дов цӀаялъ бухӀана абизе бегьула шаргӀалъ. Ихтияр кьола Аллагьас бухӀана абизеги. Дица дун тӀовитӀана дир эбел-инсуца абизе ихтияр кьола шаргӀалъ. Эбел-инсуца тӀовитӀана дун иманалде. Жегиги дир ихтияр буго Аллагьас тӀовитӀана дун абизе. Гьеб кӀиябго аби шаргӀалда бегьулеб аби буго. Бегьулеб аби буго. Аварагас абуна, дова, ле, гӀадамал, асхӀабзабазда абуна аварагас, нуж жужахӀалъе рортулеб кьурул рагӀаллъиялда ратана дида, Аллагьас нуж хвасар гьаруна дидалъун абуна аварагас. Нуж хвасар гьаруна Аллагьас дидалъун, дун нужее Аллагьас витӀарав расуллъун вукӀун, Аллагьасул гьидаят абураб сипатги дида жанилъун, дица нуж гьидаят гьаруна. ЖужахӀалъе кколел кьурул рагӀалдаса нахъе рачана дица нуж. Жеги дол лампочкалде тӀаде кӀолел дол хӀаркӀаби рухӀула дол цӀаялъ, канлъиялде. Нуж цинги жужахӀалде ун гуро чӀоларел хӀаркӀаллъун рукӀана нуж, дица нуж нахъе цӀана жужахӀалдаса, дица абуна аварагас. Аллагьасил абун течӀо гъос, дицайил абуна, дир баракаталъил абуна, дун сабаблъунил абуна. Жакъа нилъее эбел-эмен сабаблъун рукӀуна жужахӀалдаса хвасарлъизе. Аллагьасда иман лъезавула эбел-инсуца. Дибир вукӀуна жужахӀалдаса хвасарлъизе сабаблъун. Вали вукӀуна, муршид вукӀуна, шайих вукӀуна, жеги-жеги эхеде щвезегӀан. Аллагьасде гӀагарлъуле, гӀагарлъуле, нилъ цо-цо гӀамалалдалъун, парзалдалъун гӀагарлъула, суннаталдалъун гӀагарлъула, мандубалдалъун, мубахӀалдалъун гӀагарлъула, нияталъ гӀагарлъула, нилъ гӀагарлъула, гьал жив-живас нилъеда гъоб рухӀияб гӀамал малъулебщиналдалъун. БичӀчӀи. Цо суал бели. Вот нилъер сагӀат гьитӀин лъималадги бала, дагьниги чӀахӀияцги бала, сабаб бала. Нилъер Аллагьас бихьун буго, шайтӀаналъ цӀунизги, цогидал киналдасаги цӀуниз къватӀирахъуна, рокъор ругахъги къватӀирахъуна, гьайиз дугӀа буго. Сабаб базе нилъер гъуб сундаса бачӀараб, щиб дугелъ далил? Гьадинаб жо бугоха, гьелъа сабабал хӀалтӀизари гьечӀи, сабаб абулеб жоялъул магӀна ккола, хӀизбу абуниги, сабаб абунаниги, гъолда релълъараб цоги гьайкал абунаниги, цоги щиб гъолда абиха. ТӀоцебе гьабураб мехалъ лъимералда, нилъеда абула щиб гьабил абун. Лъимералъул гӀинзуниб как ахӀи абулел эбелалдаса къотӀи лъугьарав. Щибизе ахӀи гӀинзуниб как? Лъимералда берцинаб цӀарлъи абули, абула. Лъимералдасан, лъимералъул кӀалдиб, салихӀав чияс, лъикӀав чияс чӀамун чамасдак лъимералъул кӀалдиб лъухьи абули, абула. Лъимералдасан гӀакъикъат хъвей абули? Абула. О, лъимералъа гӀинзуна как ахӀи, лъица ахӀулеб жо? Лъимералда жинда бараб жойищ? Дица ахӀураб ахӀиялъ дир дугӀа гурищ кколеб как ахӀи? Дица гурищ абулеб бугеб? Дица ахӀулеб дир дугӀаялъ, дир какалъ дов лъимер цӀунулеб бугеб? Бугищ вас? Буго. Дица хъураб, салихӀав чи, росдал дибир валагьун, лъикӀав чияс кӀалди чӀамизабун, чамасдак лъимадул кӀалди хъвазабил абула. Щибизе? Гьагъаб чамасдакалъун лъимералъе щиб щвезе букӀин? Щиб букӀун цо баркат щвезе букӀин гури? СалихӀав чи вуго шартӀ. Нахъеги абулеб буго, лъимералъан гӀакъикъат хъун бикье. Лъимералъа ниятги гьабун гӀакъикъат хъун бикьулеб буго. Щибизе? Доб бикьараб садакъалдалъун гьаб лъимералде десот гьабизе гури, цӀунизе гури. Лъимералда берцинаб цӀар лъе абулеб буго, ТӀайиб, ТӀагьир, ГӀабдуллагь абураб бищунтига цӀарал лъе абулеб буго. Щибизе? Гъоб лъураб цӀаралдалъун, цӀар ахӀиялдалъун, жибго лъураб цӀар гъосе десот гьабизе гури. Гьединго Къуръаналъул аятал, хӀизбаби, жив гъоб жинда балагьанани бералъе кириги буго, хъванани квералъе кириги буго, цӀалани кӀалалъе мацӀалъе кириги буго, бичӀчӀанани ракӀалъе кириги буго, малъанани малъаралдалъун кириги буго. Гьагъаб бале сабаб жо ккола Къуръаналъул аят, хӀифзалъул аят. «Фаллагьу хайрун хӀафизан ва гьува архӀамур рахӀимин». Гъолъул букӀуна дестуй. РахӀматалъул баян аят. Бугищ нилъер? О, сабаб баян ар. Бицунеб жо нуца хвезабулаха, нахъе гъожо икӀулаха. Дица нуж гъолдилъи рачун ругел. Мисалалъе, лъимералъул гӀинжо нижер цӀале абулечӀха? ГьечӀо, дир Къуръан гьечӀо, гьечӀо. Гьанже лъимералъул гӀинжони как ахӀе абула, гӀинжони аят цӀале абула, Къул агӀузу бираббиннас цӀале абула. Гьанже Аллагьумма инни агӀузу бика мин гьамазати шайтӀан абула. Аллагьумма инни угӀизугьа бика ва зурриятагьа минаш шайтӀанир ражим. Амру гьечӀищ Аллагьасул дой Марямин, ГӀиса гьавураб мехалъ, Марямица долъул гӀинзуни долда щиб абе абураб? Аллагьумма инни угӀизугьа, дица гьай цӀуни гьарула, угӀизугьа, бика дудалъун, Аллагь, гьай цӀуни гьарула. Ва зурриятги цӀуни гьарула. Минаш шайтӀанир ражим. Додиналъулги цӀуниялъул аятал цӀаланиги десот гьарула гъосде. Хъван кодолъниги десот гьарула гъо. Квер хъваниги десот гьабула гъо. Малъаниги десот гьабула гъо. Жибго, о, нужеца савабалги хъвай, гьайкалги хъвай, гьелги габуни рай, нужги гьедин хьваде абуларо. Просто нилъее буго саваб гъочев игӀтикъад букӀине ккола. Гъосда лъазе ккола, дида щиб жо бан бугеб. Хирияб Аллагьасул калам, рахӀматалъул аятал, шайтӀаналдаса цӀуниялъул аятал, чияр бералдаса цӀуниялъул аятал, чияр цинги шайтӀабазул, жиназул сихӀралдаса цӀуниялъул аятал руго гъора рачӀарал. Гьел аятал хъван кодор лъураб мехалги десот гьабула, дида лъалев вугеб мехалъ. Дица цӀалулев вугониги десот гьабула, дида лъалев вугеб мехалъ, цӀунилъи цӀалулев вугеб. Дида расги дида лъачӀого, аскӀов вугес дида рагӀун цӀалулев десот гьабула. РагӀичӀо, дун хӀинкъав вукӀаниги гьас цӀалулев десот гьабула. Гьеб кьола дица лъимералда, я бичӀчӀуларо гьабураб бахъараб лъимералда, гӀиналде рагӀуларо, я рихьуларо лъимералъ, дица как ахӀи абулев авараг дида. Доса гьабураб лъимералъ гӀинзанив как ахӀи тӀоцебе, шайтӀаналъул ахӀи щвеледе Аллагьасул ахӀи щвезе букӀине. Гъодинго Къуръаналъул аятал, Аллагьу акбар, Къуръаналда буго жо. Цинги ла илагьа иллаллагь буго, субхӀаналлагь буго, агӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим буго, цоги буго, гъол аятал десот гьарулеб букӀиналъ абула, гӀинзуни как ахӀи, гӀамал мекълъараб мехалъ как ахӀи, чӀужуялъ малъараб гьабичӀун гӀинзуни как ахӀи, хӀайван мекълъани гӀинзуни как ахӀи абула, аятал цӀали абула. Гъодинаб жо Къуръаналъул, нилъер хадуб хъвалеб жо Къуръаналъул. ЦӀалиялъул гуреги, мун балагьи, Аллагьасул калам бугоан балагьанани, гьеб дуе кири буго балагьиялъул кири. Дуца цинги квер хъванани беги листат гьабизе, дур квералъе хъваялъул кири буго. ЦӀаланани мацӀалдалъун кири буго, малъанани малъиялъул кири буго, гӀенекк рагӀизабунани гӀенеккаралъул кири буго, гьечӀищха? Гьагъаб жо Къуръаналъул аятал десот гьарула. Гьеб десот гьабизе гӀоло игӀтикъад букӀине ккола суналъун? Аллагьасул хирияб каламалдалъун дун цӀунула Аллагьас. Дун гьаб жоялъ гуро цӀунуле, гьаб жоялъ гуро цӀунуле. Гьале, гьаниб жаниб хъвараб Аллагьасул калам десот гьабула диде Аллагьасдалъун. Дица носоца къотӀула чахъу Аллагьас къотӀи носолъ бугеб мехалда. Нусалъ къотӀуларо, дов Ибрагьим аварагас жиндир ИсмагӀилил габур къотӀана, чанцӀул лъутлъана, носоца къотӀичӀо, къотӀи абураб асар нахъе босун букӀана Аллагьас нусалда жаниса. Ибрагьим авараг дов Намруд цӀада рехана. ЦӀада рехана, миллион градус бугеб цӀада рехана, досие доб алжан лъугьана. БухӀичӀо доб, бухӀи абураб асар Аллагьас нахъе босана. Гьаб Къуръаналда жаниб Аллагьас лъун букӀуна, десот гьабулеб асар лъун букӀуна. Гьаб Аллагьасул асар буго, нилъеда суд гьабулеб жо. БичӀчӀур? Гье, къвалей жо, ле, къвалей жо. Я, бегьичӀого щуго кьола. Гьанже гьал аятал гьечӀищха Къуръаналъул, цинги эбел инсудасан лъутулеб, цинги эбелалдасан яс лъутулеб, вацасдасан яс лъутулеб къо бугила. Щибила гьеб къо? Щайила гъоб лъутулеб? Дица букӀине кколеб инсуца лъималазда малъичӀого дин, дитӀа гӀайиб ккун, гъоб гӀайиб дие бецӀичӀого толарелъи лъан, Аллагьас дуца лъималазда щай малъичӀеб абун, дида кӀал гьикъиялда хӀинкъун лъутула дун гьасдаса. Дица букӀине кколеб хӀалалъ васасда малъун бугони дин, исламияб тарбия, букӀине кколеб рухӀияб тарбия кьун бугонани, дун васасдаса лъутизе гьечӀо. Дица тӀалаб гьабизе буго. Дун эбелалдаса лъутула щай, эбелалъ малъарабги гьабичӀого, дун мунагьалде кколев вукӀун, дой эбел йихьидал, дой сабаблъунги дие мунагь букӀине бугил абун хӀинкъун лъутула дун. Толароха, толароха. Лъутула гъодова телищ ани бакӀурелъул дор. Дун ла малжаа илла илайгьи. Лъутула абулеб магӀна ккола, дова дур бухтул рукӀунаро лъутизе. Дур бухтул ани халат хутӀула. Дур дора рукӀуна, нилъеца гьабураб динияб, рухӀияб гӀамалалъул сурат букӀуна нилъер, лъутиялъул магӀна жакъа нилъер мацӀалда кӀалъалев вуго лъутула, жакъа дуниялалъул рокъов эбел тӀириг босун хадуб ккараб мехалъ, вас лъутулев гӀадин. Гьедин лъутула абураб магӀна буго дова, махӀ-кколеги букӀун лъутул рочӀулеб дов гуро, дов ккола, цинги рикӀкӀалъизе, рихьичӀого йикӀине, рагӀичӀого рукӀине, нилъ жиндасун дур налъула вачӀунеб мехалъ, гӀарац кье абун, миллионги буго дуда налъи. Дуда хадур васа эхеде вачӀунев бил къаси жиб гьадаги рикӀ духъа миллион бахъизе, дуца гьаб бихьулеб рагӀул ракь тол дуца лъутун. Духъ гьечӀолъа гъосие кьезе миллионал, мун лъутула инсан. Вилула мун, вахчула мун. Гъодинго Аллагьасе кьезе налъи буго нилъетӀа. Нилъ Аллагь махӀшаралъул къоялъ эбелалъе кьезе налъи буго, гъолъ малъараб гьабичӀо. Эбелалъ васасе кьезе налъи буго, васасда букӀине кколеб тарбия кьечӀого. Инсуе налъи буго чӀужуялъе, чӀужуялъ росасе малъа-малъараб гьабичӀого. Лъути магӀна гьеб буго, гъов ккола Аллагьасдасан хӀинкъун, дарман къотӀун рорчӀизе бакӀ тӀалаб гьабула гьез, амма гьел толаро рорчӀизе. Толаро, гьел ккола гьел. Гъодинаб магӀна буго, нилъеца адаб гьабичӀеб мехалда. Ияли. Нужер суалги нахъе рахъун гӀисалда русул нуж. Гьанже нилъеца малъараб гьабичӀеб мехалда, иман-исламалъул тарбия кьечӀеб мехалда лъималазе нилъ цоцадаса лъутулел гӀадин, гьел кьола дандияб магӀна, адабги малъун, хъулухъги гьабун, рухӀияб тарбияги кьун, эбел-эменал букӀине кколеб эбел-эменлъиги гьабун, родителалъун ругонани лъималазе, лъималазги эбел-инсуе адаб-хъатирги малъухъе ругони, Увайсул Къараниги эбелги гӀадин, доцинги, дой Марямги ГӀисаги гӀадин, дол лъутизе гьечӀо, дол цоцал тӀалаб гьабизе руго. Гъодин, малъар Аллагьасдаса хӀинкъун лъутулел гӀадин, гъоцинги гьав чияс дие кумек гьабуна, валлагьи, гьав чияс дида малъана, гьас дие гьаб гьелъие лъикӀлъи гьабун букӀана, гьас дие насихӀат гьабун букӀана, дун гьасдалъун паланаб бакӀалде ккана, гьав чи дида гӀемераб жоги малъарав чи жужахӀалде виччаге абун гьарун рачӀуна. Жеги гъосул гӀисинал лъимал рачӀуна, гьеб Къуръаналда бугеб жо, хӀадисалда бугеб жо. Лъимер хварав чиясе лъимерас шапагӀат гьабула абун гьечӀи, лъимер бачӀуна, гьаб дир эбел-эмен, бусурбаби лъураб, гӀинжани какги ахӀараб, дидаса хӀакъикъатги хъураб, дие суннатги гьабураб, дие лъикӀлъаб эбел-эмен жужахӀалъе риччаге абун гьарун лъимер бачӀуна. Гьанже цоцазе кумекги букӀунеб, цоцазасаги лъутулеб. БукӀунаребни абуги абизе бегьула. Амма гъоб кинаб буго жо, Аллагьасдасан буго жо. Бакъ буго, зобакъ бакъ буго, бакъалъул чӀорал чан ругел? Бакъалъул чӀорал чан ругел? ГьечӀи, рикӀкӀин гьечӀо гӀемерал. Аллагьасул дин цо точка буго. Доб бакълъун ккола, динияб бакълъун ккола МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, динияб бакъ МухӀаммад буго. МухӀаммадихъ бугеб диналъул чӀорал бакъул чӀоралдасаги гӀемерал руго. ТӀиритӀун. Гъолъул русен цо бакӀалде уна. Цинги гъол цоцазе киса-кибего бакъул канлъуца, ракьалда кигӀанаб хайир-пайда гьабулеб батани, гъолдагӀанаб ракьалда вугевщинав чиясе дол динаб цояв цоязе хайир гьабун. Цояв цоязасун цинги страдать гьабулеб гӀадин, цояв цоязе кумекги щола. Гьадин суал буго. Гьани росдал начальник, имам Улубекго, Улубек начальник, довго дур начальник, гъо Махачкалар гъоз гьанив витӀар чи вуго, гурищха? Гьадин жо буго. Исана дол чи гьаб районалъа, дилъ айз кӀоларо, щунусгун чи ватила. Нижехъ кьуна документ. 160 доллар доб Саудиялъул услугалъулги, 90 доллар Ираналъулги. ТӀокӀ документ кьечӀого нижер къан 30000 гъурущ гьарац. 23000 гъурущ чи рикӀкӀун бикъиялда нижер щаклъи буго. Якъин щай гьечӀеб? Я. Якъин щай гьечӀеб, щаклъи гьечӀеб? Щаклъи нижеда цо гьасагӀат дуца гьадинсингицин гъулъула щайго 23000 босулали информация гьечӀоха. Подозрение буго цӀогьотӀа. Я прокуратуралъул, я ФСБ-ялъула цӀогьал ккурина хабарги рагӀулечӀо. Пикру буго, хӀукуматги гьачӀаги рекъон цӀогьорде рукӀиндайно. Дагь гьарачӀ ккола кколе, 10000 чиясухъа 23000 гъурущ гьасусан гьелъул цӀа гӀемер гьарац ккола. Цоги чиясухъаса 1000 гъурущ босана, 1000 гъурущ босана гъо менингиталъул справкадухъа. Гьагъаб жо дос гӀавзу рахъо рахъа лъабго капсул кьола 1000 гъурщиде, чӀобого тӀолжугъо. Гьанчи районалъ имамлъи мугу вачӀунга халъа, гьаб районалда 500 чи хӀежал тӀагӀани, 500 чи 20000 кьагӀан гьеб жо кӀудияб сумма ккола, гьеб гӀарац районалда хутӀизе кӀолдуда, щиб кколеб дагьаб чӀвайзуги. Дица щибниги гьеб хӀукуматалъул хъулухъ яги гӀарацалда гьоркьоб дир букӀине гьечӀо, чеб чӀваялъул гӀана бухьен. Ну, идара, идара. Идара гуро, хӀежалев чи гуро дун. Гуро, идаралъул организация буго, районалъул бусуралъул дун инуги. ХӀежалъул, я гӀарцул, я хӀукуматалъул, я хъулухъалъул гӀенекке. Я гӀенекке. Гьеб жо дица гьабулеб гьечӀин гьанже. Гьеб гӀарац гӀемер гӀарац гьечӀин. ГӀемер гӀарац ха. Гьанже гьеб гӀарац нилъе щогегиха, нилъе хъаниги. Нилъеги жо гьабуларо гӀарцуца. Бикъара, гьелдаги щаклъуге мун, якъинлъе мун. Дусаго дурго лъаялда рекъон цӀодорлъиги гьабе, гьабали хӀукумат, гьебали закон, гьебали къанун, гьебали жо, жакъа дун щибниги я хӀукуматалда, я хъулухъалда хурхарав, я гӀарцула хурхарав, я гъодаралъарав цоги политикалда хурхарав чи гуро. Дун вуго гӀицӀаб, мажгитазда къолъараб, мадрасазда къолъараб, динияб, рухӀияб точкалда чи вуго дун. Ну, хӀежалъул ин гӀадамалги ида гьоркьор рикӀкӀин гӀадин жо букӀунха. Дица хӀежалъул бицуна, хӀеж паризе жо букӀинги, хӀежалъул арканалги, хӀежалъул шурутӀалги, хӀежал ине ккеги, гӀарцул бицунаро. ХӀежалъул чагӀ гӀемер гӀарац бикьизе бицун, бегьулареб бицун. Бегьуларелъул бицуна дица. Гьеле гьеб жо тӀадчӀей, гьеле районалъ Цоги бицине ккола, нилъеца бокьун кьураб 100 гъурщидаса, нилъехъа бокьичӀого чиясда бахъараб цо гъурущ бергьуна, гьеб хӀежалда 100 000-иде бахуна нилъее ккараб зарал, кириялъул рахъалъги, мунагь чуриялъул рахъалъги, цоги-цоги жо, биччанте эз бикьизе, нилъее Аллагьас кири кьезе. ХӀинкъугин, нилъее кири кьезе. Гьеб иман нилъее речӀого гъоболъ къварилъи. Гьеб иман нилъее речӀого къварилъи. Гьанже иман ругев чи, яле, иман гьечӀев чи гӀарацал тӀаде кколей жакъа, иман ругев чи. ТӀад вукӀин, тӀаде ккечӀони, гъоркье ккечӀо, кихъ вукӀин. ТӀаде ккечӀони. Вас гъолги нахъун иман учи гъой ккечӀони вари. Гъолги нахъун тӀаде ккараб мехалъ буго. ТӀаде гуро, дус бицунел гӀенекке хъале мун дус авлагьана. Гьал чагӀиги гьал гьан бусурай бутӀрул гьал ракьинарин, данде чӀечӀо иман учи гьал ккечӀо варис нилъеца. Окебрец шадим бицун. ГӀарц бахъун идара бицус, уста. Ия. Дуца дурго гӀарац тӀоне бал жакъа хӀукмалъидал бугеб. Доса жини-жини нухдасан тӀалаб гьабе, нилъер гьаниб бачӀин тӀалаб гьабулеб гӀадин. Закону тӀалаб гьабе, гьеб закон жо бугеб. Гьав законалда рекъон бугеб нух буго гъозул. Закони жо буго, дун цинги закон-къануналъ чи гурелъулха. МухӀаммад, дир цо ва МухӀаммад. Гьеб суал гьабизе вуго, цо суал буго. Лъимал гьечӀони хьихьизе лъимал рачине бегьулищила? Цинги лъимал ругоха, ругезе гьечӀонищила кколеб, гьечӀезе ругеанищила кколеб жал гьечӀищха? Лъимер цинги хьихьизе бачине щай бегьилареб, хьихьизеги щай бегьилареб, гъо лъимералъе гьабураб лъикӀлъи киридаги хъвала. Гъолъие гьабураб адаб-хъатир Аллагьас асулги батула. Цинги кьураб садакъаги щола. Цинги гъов лъимер букӀине ккола, гъов эбелин рокъов вачан эбел-инсуе хӀалалалъун букӀине ккола, ай, махӀрамиялъун букӀине ккола, гьеб беццараб буго. Вацасул лъимер бачунги, яцалъул бачунги, цо аскӀосе бачунгиха, чер лъимер балугълъараб кӀуди гӀураб мехалъ, чер чилъун кколареб бачанани лъикӀаб буго. ва детдомалдаса вачуна. Жеги гъова, жеги цоги, жеги квеша бакӀалса рачуна, эбел лъалари, эмен лъалари жал рачуна хьихьизеха. Гъол жал реццара гьечӀо шаргӀалъ. Бугищха? ГьечӀо. Нилъерго нилъги лъале, нилъеде лъале. Эбел-эменги руги. Пулан эбел-инсул лъимер буго абун рокъоб вачун хьихьизе бегьула. Адаб-хатир гьабизе бегьула. Гъосаги жо малъила, гъосеги кьела, гьеб жо Аллагьас аскӀоб бегьулеб жо буго. Жибго чияр лъимер, гьаб дир буго абун дагӀбаги бан, диралъун чӀезабизе гуро, фамилияги кьун, имяги кьун, гӀадамазда дириланги ккезабун. Гьеб жо гуро нахъ чӀвараб гьечӀо. Лъил бугебалиги лъазабун, цинги путаинсани ккезабичӀого, дуца лъимер хьихьизе бегьула, адаб-хатир гьабизе бегьула, гъолъ дуе гьабурабги щола, дуца гъолъие гьабурабги щола, амма дур лъимерлъун ирс унаро гъолъие. ТӀокӀаб авария гьечӀо. Дуца гьадин бокьараб жо щола. Дур цӀар кьезе бегьуларо. Я. ЦӀар кьезе гуро бегьулари, гъосул эбел-эмен рахчизе бегьуларо. Гьанже чӀун бегьула. Я. Цоги гьадин суал, МухӀаммад. Цо дина хурхар гьадин буго. Эбел-эмен лъале гьечӀони цо щиб гьабилеб? Эбел-эмен лъале гьечӀони дур фамилия кьезе бегьуларо. Фамилия дуца бокьараб кьезе бегьула, дур гьечӀеблъи лъарас нахъе. ГӀадамазда дур гьечӀеблъи лъарни гӀоло гъолъине. Гьале гьадин суал цо дир бичӀчӀула асан. Нижер устар вукӀунха, лъикӀав чи вукӀунха дахъал. Гьалъусухъа зияраталде унев гӀадамал, унев цо группа, дица, например, дир ислам мисал бачина, или гьас ислам мисал бачина. КӀиявго чи. Цо гӀадамал унев лъугье зияраталде, лъугьеги унего, дуца баъад рикӀкӀарщина хӀарамлъиялъула, хӀукуматалъула, прочи, прочи, щвар жоги чӀварккизар бикъулев гъоза, зияраталде лъугьеги унего формаде. Гьедин бичӀчӀулев цо чагӀада. Дун, например, гьедин унев. Гьав лъугьа-устар лъикӀав чиги вукӀанила, хьвадар къалъ хьвадилин чӀун гьав. Нижер гьалъас уважение кинас гьолеб нижеца? Гьале дов чи нилъ тӀоцебе. Дов хьвадар къалъ хьвадизе хӀаракат бахъулев вуго. ЛъикӀав чи лъикӀавлъун вукӀин лъазе ккола, цо игӀтикъад букӀине ккола обязательно. Гьев чи Аллагьасе вокьулев, Аллагь жинде вокьулев, Аллагь разияб шаригӀатги динги цӀунулаго гӀумру арав Аллагьасул вали абураб игӀтикъадалъ щола гьесие кири. Дой иналъги щола, дой гьабураб дугӀа-алхӀамалъги щола, цинги нияталъулги щола. Живго гьав чи, цо-цо чагӀи Аллагьасе хвелалъе гӀоло майиталев вачӀунев чи хвелалъ ва зияраталъ инарищ? Гьел чагӀи камуларо. Аллагьасе гӀоло арасе Аллагьас кьола, гӀадамазе гӀоло арасе, хвелалъе гӀоло арасе расги щоларо. Баркат гьечӀолъи щола. Валаз ахӀизе гьавулищ? Щиб гуш гьаниб кьунго букӀараб жо? АхӀи базе гьавулищ? Хварав чилъ лъида гьавулев? Мисалалъ, хварав чи лъида гьавулев? Хвел чӀаголъи суннатлъун букӀунеб чиясул. Гьеб лъазе ккола цин. Чиясул хвел, чиясул чӀаголъи суннатлъун букӀунеб. Я, гуро, гуро. Гъо лъазе ккола тӀоцебе. Хвел чӀаголъи суннатлъун букӀунеб, чиясул рухӀ гьалалъун букӀунарищ? РухӀияталалъун букӀуна чӀаголъи. Нилъ ракьалда нилъер гьаб черх эбелалъ нилъ гьаризегӀан, нилъер рухӀал чӀаго рукӀанищ? Я. Бицар рукӀанищ? РукӀинчӀебаха, гӀаламу зарраялда рухӀал щалха рукӀар, хунщ рукӀар. Аллагьасул лъидал дов, Аллагьасул махлукълъидал дов, гӀаламу зарра, гӀаламу лагьут, кинабниги зарра бижараб, гьаниса миллиард литр цере рижарал руго зарраби, заррабазе хвел букӀунаро, рухӀал холарелъул. РухӀазе хвел букӀуни, букӀунаро. Холари рухӀ, цин хун, цин чӀаголъи гуро рухӀ букӀуни, къаркъала хола. РухӀ холаро. РухӀ буго мин гӀиндиллагь. Къулир рухӀу мин гӀинди амри, мин амри Рабби. Аллагьасул амру, Аллагьасул амру абулеб кколаха, магӀна абулеб жо, бихьуларе, батуларе, букӀунеб жо абулеб амру. Къулир рухӀу мин амри Рабби. Аллагьасул амру буго рухӀ, рухӀ заррабаздаги чӀаго буго рухӀ, гьанже къаркъалабаздаги чӀаго буго рухӀ. Гьаб дуниялалъул рокъоб рухӀияб чӀаголъи щварав чиясул рухӀани чӀаголъул. Динияб, рухӀияб чӀаголъи щварав чиясул. ЧӀаголъи сунда абулеб? Жиндир напсалдаса бергьине кӀварав, рухӀ чӀаго гьабизе кӀварав, Аллагьасул шаргӀалъул мурад жинца итминаналда, нафсул мутмаинна жинде лъурав чиясда абула. Щибниги инкар гьечӀого, рихинчӀого, хӀал гьабичӀого, вахъинеги кӀолев, вегизеги кӀолев, как базеги кӀолев, рехетизеги кӀолев, Къуръан цӀализе кӀолев, дагӀба гьечӀого, бокьун, лаззаталда, нафс итминаналда, рихин гьечӀого, нафсалда, нафсалъул къуваталда гӀибадат гьабизе кӀолев чиясда абула рухӀ чӀаголъарав чи. Гьев чиясул рухӀани холаро, къаркъала хола. Къаркъала бачӀани досул рухӀани чӀаго букӀана. Аварагас, гӀалайгьиссалам, рухӀани чӀаго букӀана, ва досул рухӀаниялдаса тарбия щвараб буго тӀолго аварагзаби. Аварагасул рухӀани ракьалда бачӀана ха кӀиго чӀаголъи, къаркъалалъул чӀаголъиги рухӀани чӀаго кӀиго букӀана. Цинги къаркъалалъул чӀаголъи ракьалдаса инал нахъе ана, рухӀани чӀаголъи гъобго хутӀана. Гъосул нилъер тӀалаб, динияб тӀалаб, рухӀияб тӀалаб рухӀаниялде букӀуна. Къаркъалалъул черхалде тӀалаб черхалде букӀуна. Дуца дие кумек гьабе абула, ма гӀеч кье абула дида. Лъим кье абула гьаниб. Гьеб жо буго дуниялалъул чӀаголъи буго, гьеб къаркъалалъул чӀаголъи. Жегиги абула дица гъосда, гьаб шиша кье, гӀеч кье абулеб гӀадин, дуца дие лъай кье абула. Динияб лъай кье, гъос ракӀалдасан, кӀалалдасан, квералдасан кьола дие рухӀияб лъай. Тож бегьуларо гьуз, слушай. Гьеха. Я. Гьанже, гьодинаб чӀаголъиха, нилъер исана кӀиго чӀаголъи. Дуниялалъул рокъоб вачӀанаха, рухӀиябги буго чӀаголъи, къаркъалиябги буго. Хванани, къаркъалияб чӀаголъи нахъ гьабуна, рухӀанияб, динияб чӀаголъи, динияб чӀаголъи, чӀаголъаралъун чи хваралъун рикӀкӀунаро. ГьабсагӀат нилъеца авараг хваралъун рикӀкӀунин. Ракьалде вачӀинегӀан авараг хварав вукӀани, вукӀинчӀо. Аварагас хӀадис буго, чанго щил авараг? Адам авараг реги ракь хӀашалда гьоркьов вукӀаго, كنت نبيا, дун авараг вукӀана. Жакъаги гъовго авараг, гьагъав نبيا مرسلا вуго жакъа къвалъ. Щив рухӀанияб тарбия кьолев авараг жеги чӀаго. Адам авараг хӀашулъ вугеб мехалъго كنت гъос абуна نبيا مرسلا. Дун вукӀана наби. Досе тарбия, рухӀан тарбия кьолев чи жив вукӀана. Жакъаги нилъее рухӀияб тарбия кьолев чи авараг ккола. Аварагас гьоркьоб кьун бугеб кинабниги: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». РахӀматалъе, гӀаламалъе рахӀматлъун, гӀаламалъего дин кьолев чи вижана мун. РахӀмат буго Аллагьасул дин. ГӀаламалъе, цере рукӀаращинал аварагзабазеги, жакъа жеги рукӀине ругел вализабазеги, муъминзабазеги, киназего гьеб цинги Аллагьасул рахӀмат кьолев чунги, дин кьолев чунги нилъер авараг ккола. Жакъа нилъер аварагги чӀаго вуго, аварагасде гӀунтӀун рухӀияб чӀаголъи щваращинав чиги чӀаго вуго, авлияал чӀаго руго, гӀуламаул раббани чӀаго руго, гӀуламаун гӀарифун чӀаго руго, гӀуламаул гӀалимун чӀаго руго, салихӀунал шугьадаал чӀаго руго. Гъазизаби чӀаго руго абураб хӀадисал гьечӀи руго. Гьел холаро, гьел чӀаго руго. Гьел хварал чагӀазда ахӀизеги бегьуларо, ахӀани нилъее кумекги щоларо. Кумек щвезе ккани рухӀанияб чӀаголъи бугел чӀаго чи вукӀине ккола. Къаркъала хваниги жиндир рухӀани чӀаго гьечӀи. Гьесда Аллагьу акбар! Я. Я. Аллагьу акбар! Дуни хӀакъана. أحمد محمد في قلبي تجسد، صلى عليه ربي الأوحد، والله على قولي ذا يشهد. Аллагьасул нухалъ кин абулебали гъолда рекъон гьабе, шаргӀалда рекъон гьабе абун. Мисал, дов чи гьекъон вуго, гӀакълуялъа ун вуго, досул чорхол гӀамал хисун вуго, кӀал чороклъун вуго, квер мекълъун вуго, гьанжеги досие бокьаращинаб жо гьабеян абула. Нилъего чӀужугӀаданалъ дов мехтун вачӀарав, цинги гӀакълуялдаса ун, лъавдаса ун, яги гӀамал мекълъун вачӀараб мехалъ, жиндего цӀодорлъи гьабеян абула. Питна ккезе тоге абула. Пасалъизе лъималги, жийгоги, довги букӀине кколеб дистанция цӀунун, берцинго рукӀа абула, жаниб къватӀи ваче абула, цинги досул адаб-хъатир гьабе абула, дов цинги тӀирацаги вухе, къватӀивги гъе, инжитги гьавеян абуларо. Адаб гьабе, хъатир гьабе, амма досие бокьа-бокьараб гьабеян абуларо. Мехтун вугеб хӀалалда, гӀакълуялда гьечӀеблъун вугеб хӀалалда чи, досдаса нилъ хӀинкъа абула, нилъго цӀуне абула, цӀодорлъе абула. Ццин бахъун гӀакълуялдаса ананиги, цинги гъолда релълъараб мехтун гӀакълуялдаса ананиги, цоги бокьараб гӀилла букӀараб сегъачасги унтаца букӀа гӀакълуялдаса аниги. Досе бокьа-бокьараб гьабизе кколаро, Аллагьасул шаргӀалда рекъараб досе адаб гьабе, нилъего цӀодорлъи цӀуниги гьабе. Гьеб буго къагӀида. Руччаби хӀукуматалъул хӀалтӀуда женский коллективалда хӀалтӀизе бегьулищ? ЧӀужугӀадан цӀализеги гьукъуларо, хӀалтӀизеги гьукъуларо, сапаралъгицин гьукъуларо, зияратазги гьукъуларо кидал, жиндир нухдасан адабалдалъун ине, рачӀине, цинги хӀалтӀизе рукӀине лъалеб бугони. ШаргӀалъул адабазда рекъон рукӀине лъазе ккола. Женский коллектив, цинги руччабазда рекъараб бакӀалда, больницалдаги, цоги цинги цехалдаги, заводалдаги, цоги-цоги бакӀазда гьеб хӀалтӀизе бегьула, ихтиярги кьола, гьезие гьеб хӀалалабги буго. Гьеб бакӀалда пасалъи гьечӀебгӀан заманалда. КӀиябго мужской-женский родалда гьоркьоб дистанция бугеб мехалда. Бихьиназдалъун руччаби страдать гьарулел гьечӀеб мехалда, руччаби руччабазда чӀун, цинги гьезие шаргӀалда рекъаралъун бугеб хӀалтӀиги, цӀалиги, гъолда релълъараб цоги-цоги, квинтӀехги, ретӀел-тӀехги, Цинги бокьаралъун бугеб жо гьабизе бегьула. Зияраталги бегьула, сапаралги бегьула. Жиндир нухдасан, коллективно, руччаби руччабаздалъун цӀунун, цӀодорлъиялда, цинги гӀадлуялда, берцинлъиялда, хӀарамлъиялде кколареб, пасалъиялде унареб нух цӀунулеб бугони, гьеб цӀуниялда тӀад кӀвар кье. Хехараб мехалъ рос чӀвазе бегьулищ? Релъахъуге. Релъахъуге. Рос чӀвалине бегьуларо, росасухъ чӀвалине ккола. Хехана. Щайгурелъул, росас чӀужу ячуна, жив хӀажалъаралъун вугев адаб-хъулухъ чӀужуялъ жинде гьабизе гӀоло. ГӀолохъанаб мехалъ рос чӀужуялде гӀемер хӀажалъуларо. Живго жинцаго тӀуван вукӀун. Унтараб мехалъги, херлъараб мехалъги, хвараб мехалъги чӀужуялде хӀажалъула дов. Гьеб мехалъ чӀужуялъ досул цӀикӀкӀун адаб гьабизе ккола. ЧӀужуялъ гӀолохъанаб мехалъ жиндиего хӀажат тӀубазе гӀоло, жиндиего бокьа-бокьараб жо гьабиялъе гӀоло, росасул адаб-хъатиралги гьарун, гьанже алъул мурадалги лъугӀараб, довги алде хӀажалъараб мехалъ, цинги адаб тезе бегьуларо. Унтараб мехалъ гьабураб адаб чӀужуялъе росасе чанцӀулго цӀикӀкӀун. Херлъараб мехалъ гьабураб адаб чӀужугӀаданалъе росасул чанцӀулго цӀикӀкӀуна. Хвараб мехалъ гьабураб адабги жеги цӀакъ цӀикӀкӀуна. Щайгурелъул хварав чи вуго гӀоралъ унев чиясул мисалалда, дарман къотӀарав чи, нахъа ругезул жинде дугӀаялде хӀажатав, нахъа ругезул цинги гьабураб гӀамалалъул кириялде хӀажатав, Аллагьасул цӀоб, цинги рахӀмат жинде цӀикӀкӀун хӀажатав чи ккола хварав чи. Нахъе жинца тараб лъималаздалъун, хъизаналдалъун, гӀагарлъиялдалъун, жинцаго гьабун таралъун бугеб, цинги садакъатун жария, билълъанхъулеб хадуб кири бачӀунеб садакъалдалъун гуро тӀубай жиндирго гӀамал къотӀарав чи ккола хварав чи. Гьесда хадусев чи ккола унтарав чи, херлъарав чи, чорхол сахлъиги, гьунарги хварав, цинги кӀалзул пасахӀалъиги цоги-жоги хварав, цинги гьаб рукъ чӀужуги йихун, цоги бакӀалде цинги данделъизе хьулги гьечӀев чи. Цо нижер херав чиясул чӀужу хун йикӀунев вуго. Гъосда абун буго, дур чӀужуялда гурхӀичӀищил. Гъос абун буго гурхӀичӀил. Жо гьелда тӀаса лъугьинеги гьечӀи. Щай абун буго, щайгурелъул гӀолохъанаб мехалъ дие цоги-цоги чӀужу щвезе рес бугеб мехалъ хвечӀого, жо херлъараб мехалъ цоги чӀужу ячине рес гьечӀеб мехалъ хванил. ТӀаса лъугьунареб жо. Гьеб жо махсаро буго. ХӀакъикъаталда херлъараб мехалъ чӀужуялъ росасул адаб цӀикӀкӀун гьабизе ккола, гьеб мехалъ букӀуна гьелъие алжан, Аллагь разилъи. ГӀолохъанаб мехалъ гьабураб адаб-хъатир гьеб буго, гьабуниги гьабичӀониги, цоял цоязде хӀажатал рукӀун, цоцазе гӀоло гьабураб жо. Аллагьасе гӀоло гьабураб жо букӀуна херлъараб мехалъ гьабураб жо, унтараб мехалъ гьабураб жо. Гьеб Аллагьасе гӀоло гьабизе ккола адаб-хъулухъ. Росас кӀиго чӀужу ячине ккани, щиб гӀилла букӀунеб, ячарал кинан хьихьизе кколебали бице. Гьанже шаргӀ, Аллагьасул нух нилъеца дагӀба гьабизе бегьуларо, инкар кквезеги бегьуларо, нилъ гьелда разиги рукӀине ккола Аллагьасул нухалда, Аллагьас кьурал вариантазда. ЧӀужугӀаданалъе кьуниги росалги рукӀине ккола, разиго Аллагьасул хӀукму, къадаралда, шаргӀалда, цинги бихьиназе кьурал ихтияразда руччабиги рукӀине ккола разиго, щайгурелъул Аллагьасул дин буго, Аллагьасул шаригӀат буго, нилъее лъураб закон-къанун гьеб буго, нилъги Аллагьасул лагъзал руго. ЧӀужугӀадан хӀакъикъаталда бихьинчиясда ращадал гуреб бакӀал гӀемерал руго. ЧӀужугӀадан буго чӀужугӀадан, жинс батӀияб буго. Гьей цинги рукъалъул бетӀергьан чӀужу, рукъалъул бетӀер, жаниса рахъалъул бетӀергьан чӀужу. Квен-тӀехалъул, ретӀел-хьиталъул, рацӀцӀалъиялъул, лъималазе тарбия-хьихьиялъул, росасе адаб-хъулухъ гьабиялъул гӀадан йиго чӀужугӀадан, къватӀисел ишазул чи вуго бихьинчи. Цинги чӀужугӀаданалъул рукӀуна бокьарал гӀиллаби, гӀузраби, унтун йикӀине бегьула, щоклъун йикӀине бегьула. Дов бихьинчи цинги къватӀив вахъине ккола, хӀалтӀизе ккола, сапаралъ ине ккола, цинги рикӀкӀад чӀезе ккола, армиялдилан уна, рагъдейилан уна, гъазаваталдилан уна, цинги гӀелму лъазабизе уна, цоги-цоги бокьарал гӀиллабазе гӀоло рикӀкӀад ричӀчӀад уна, дов бихьинчиясул Аллагьас жаниб лъуралъун бугеб шагьват, дос хӀалалаб нухалда гурого хӀарамлъиялде расход гьабизе бегьуларелъул, дос жив вугеб бакӀалда, жинде бугеб гӀиллаялдалъун, гӀузруялдалъун, гӀилла-гӀузру гьечӀонигицин Аллагьас кьураб нухалдалъун, хӀалалаб, цинги жиндего санагӀат гьабизе бегьула. Гьаб гъоркьа ругел ракӀ хвезе гьукъун, рес бугони эзда лъазегицин гьукъун, цинги гьел ущемить гьаричӀого, къварид гьаричӀого, Гьезие букӀине кколеб лъади-рослиялъул адабалги жинца цӀунулагун гьабизе бегьула, кӀиабилебги, лъагӀабилебги, ункъабилебги, дол рачинеги гӀурав, дол хӀетӀизе, хьихьизеги гӀурав, бетӀерги жаниб нахги досул бугонани. Цо чӀужу ячинегӀанги гӀечӀев, гъолъе тадбирги гьабуларев, гъойги лъималги жинца хӀетӀуларев чиясе кӀиабилейги бегьуларо, лъагӀабизеги бегьуларо, ункъабизеги бегьуларо, щайгурелъул гьеб мехалъ эсие пасалъиялде уна, питнаялде уна, ракьалде уна, скандалалде уна, лъималги бесдаллъула, чӀужуги цинги къороллъула, тӀаде ячараз доги вехъерхъун уна. Дов чиясул бетӀер букӀине ккола, тӀоцебесеб чӀужу ячунев чиясеги чӀужу ячине нилъ рес букӀине ккола. Гъосул жаниб чӀезе рукъги букӀине ккола, гъой хьихьизе гӀураб гъосул цинги чорхол сахлъи, гьунарги букӀине ккола, махщелги букӀине ккола, гъолъие цинги магьариде кьезе жоги букӀине ккола. Цоги-цоги къоригӀунищинал жал, гьеб мехалъ гурого асе гьай тӀоцебесеб чин ячине иргашун букӀунарелъул. Гьединго ирга щвезе ккола кӀиабилей ячинеги, ирга щвезе ккола хадусей ячинеги. Гьеб иргаялда бакьулъ букӀине ккола тӀоцебе ячарай чӀужуялъа кӀванани лъазе гьукъун, кӀванани цинги щибниги гъолъие зарал ккезе гьукъун, гъоркь бугеб хъизан-рукъ биххизе гьукъун гурого хадусеб гьабизе ихтияр кьола. Инсуца чӀужу батӀияй йигилан кинал батӀа гьаризе бегьулебищ? Бегьулищ кинабго жо букӀунеб? Бегьуларо. Инсуца лъимал ратӀа гьаризе бегьуларо, ратӀа гьаризе бегьулеб бакӀал руго цо хасаб бакӀал. Кинаб? ЦӀикӀкӀун Аллагьасул диналде вуссарав, эбел-инсул адаб жинца цӀикӀкӀун гьабулев, эбел-инсул квер гӀолеб бакӀалда, эзда вихьулеб бакӀалда, эзда цеве, эзул адаб-хъатир гьабун чӀарав хасаб, цинги цо тӀокӀлъиялъ тӀокӀ гьабизе бегьула гьаз, дова сапаралда вугев, жиндирго заработкалъ вугев, жиндирго лъимал-хъизанго эзде руссун йикӀад вугев васасдаса, эбел-инсул ургъелги гьабун, Аллагьасул шаргӀги цӀунун, гӀелмуги тӀалаб гьабун, букӀине кколеб низамалда, гӀадлуялда, рацӀцӀалъиялда чӀаралъун вугев чиясе, гьединаб жо цогидазги гьабизе букӀине, цогидазе нухлъунги букӀине, жив рази вукӀиналъул гӀаламатлъун букӀине цо тӀокӀлъи лъикӀлъи гьабизе бегьула, амма кколаро эбгицин. Гьал чӀаго ругел лъималазда гьоркьов эбел батӀа ватаниги, эмен батӀа ватаниги, васал, вацал, гӀагарлъи, силату-рахӀму цӀунизе ккола. Цоясе гьабураб тӀокӀлъиялдалъун цойгидасул ракӀ холеб бугонани, эб кӀиясдаго гьоркьоблъиги биххулеб бугонани, силату-рахӀмуги къотӀулеб бугонани, гьас гьав цоясе гьабураб тӀокӀлъи, кӀодолъи, адаб, гьеб питнаялъе сверула. Силату-рахӀму къотӀиялъе уна, гьелъие гӀоло гьаб хӀарамлъун. Жиндир лъималазда гьоркьоб ращалъи гьабизе суннатун муаккада буго. Паризаяб гьечӀо, важибаб гьечӀо, суннатун муаккада буго, суналъе гӀоло. Гьеб цоцазда гьоркьоб рекӀел хвей лъугьунгутӀиялъе гӀоло. РекӀел хвей лъугьине гьукъун гьабунани ихтиярги буго асул цоязе тӀокӀаб кьун, цоязе цӀикӀкӀун кьун, цоясе лъикӀаб кьун, цогиясе ресалда рекъон кьун ихтияр буго. Амма суннат муаккада буго ращалъи гьабизе кӀванагӀан. Цояв гӀолохъанав эбел-эмен вугеб мехалъ, тӀоцебесеб лъимералъе кӀудияб минаги бан жанив вахъинавизе бегьула гъос рес букӀун, сахлъиги букӀун, ункъабилев, щуабилев вас. Гъосе ирга щвелалде херлъунги вукӀун, чорхол сахлъиги ун букӀун, унтуги вукӀун, кодоса гӀарацги ун букӀун, гъов цо гьитӀинаб рукъги бан рокъо тезеги бегьула гъос. Инсул рес гьечӀо. Гъов васасги дов тӀоцевесев чиясе кьураб дов кӀудияб мина, гьанже бусалъ ккараб инсуда, рес гьечӀеб инсуда диеги букӀинебин абизе гьасул гӀадат гьеб букӀун. Гъодинаб бакӀалда рес букӀани гьабизе букӀараб жо рес гьечӀолъиялъ теялдалъун гъов эбел-инсуе мунагьги букӀунаро. Рес батанани ращалъи гьабе, батичӀонани ритӀухълъи гьабе. Силату-рахӀму къотӀизе гьукъи шартӀ буго. ТӀаса ругел лъимал чӀецӀо, щиб жо гуреб? Абурав васасда кӀахӀал бегьулищ, кӀахӀал хабалъулищ? Ячине чӀужу ялагьизе чи къватӀив вахъине бегьула. Жинца ячине чӀужу ялагьизе. Гьедин чӀужу ялагьулаго, жив ясазухъ гьумер куцалъухъги, махӀу квералъухъги балагьизе ихтияр кьола. Ай, тӀаса хӀетӀиялъухъги, кверазухъги, гьумералъухъги балагьизе ихтияр кьола жиндиего ячине бокьарай чӀужу ялагьулев чиясе. Цинги бихьиназ тӀалаб гьабула, чӀужугӀадан жий тӀалаб гьабула. Жий тӀалаб гьабулей чӀужугӀаданалъ жиндирго къадги берцинлъиги сахлъиги цӀунула, гъолъ выбор гьабуларо. Гьав бихьинчияс гьас тӀалаб гьабизе ккола чӀужугӀадан кидаго, гьеб буго шаргӀалъул нух, тӀабигӀияб нилъелъ бугеб гӀаламат. Гьанже гьас тӀалаб гьабизе кколелъул гьасухъ ихтияр кьола балагьизе чӀужуялъул гьумералде, кверазде, тӀаса хӀетӀиялде, гъолъул рилълъиналде. Гьединго гъолъул мацӀги, гъолъул цинги гӀакълуги лъазе ккани я лъалесда цӀехон, цинги божарас бицун, гьединги щолей гьечӀони очный ставка гьабун гьелда кӀалъазе. Цинги ихтияр кьола, дой гӀадамасда цоги чи вукӀине ккола, махӀрам вукӀине ккола. МахӀрам гьечӀого живго отдельно гьав чиги дой гӀаданги цохӀо бакӀал данделъизе ихтияр кьола, амма кӀалъазе ихтияр кьола. РикӀкӀадаса бугони, кӀалъай вукӀине ккола, дой чӀужу лъазе гӀоло, долъул гӀакълу лъазе гӀоло, долъул калам рагӀизе гӀоло, жинца дой ячине къваригӀун, ячине бокьун тӀалаб гьабулев вукӀине ккола. Хиянатги бугел, цинги хӀалихьалъиги бугел, дой гӀаданалъул честь хваразеги бугел, хӀихъиялъул чорокаб мацӀги жаниб бугел калам кӀалъай трубкалъги бегьуларо, цинги жеги тӀасан къватӀисан мегӀер гӀалахъас ахӀунги бегьуларо, живго аскӀорлъ очный ставкалаги бегьуларо. Берцинаб, тамахлъи бугеб, хӀералъи бугеб, жинде лъикӀлъи къваригӀараб, дой гӀаданалъеги лъикӀлъи къваригӀараб чӀужулъун дой ячине йигей гӀаданалда кӀалъазе ихтияр кьола, сундалахъалъ? Дой чӀужулъун йикӀине гьасда лъаялъе гӀоло. Гьасда лъаялъе гӀоло, гьас выбор гьабизе букӀине. Цинги Спираль лъезе бегьулищ, тӀаде чӀужу бараб къадираб хъалъа дир вацилаби махсуд буго, операция гьабун, нахъа кӀалбухъе бегьулищ? Гьанже шаргӀалъ тахӀдидун насл бегьуларила абула, мисалалъе, тахӀдид кколаха гӀурхъи чӀвай, щайгурелъул наслу Аллагьасул шаргӀалъул тӀалаблъун бугеб жо буго, наслу гӀемерлъи. Цинги авараг жиналъул чӀухӀулелъун бугеб жо буго жиндир зуррият, жиндир цин уммат гӀемерлъиялдалъун. Гъолъ жакъа дова гӀурусазул гӀадин, гагу гӀадин цо лъимерги гьабун гъолда баде балагьун рукӀин абуларо бусурбабазда нилъер шаргӀалъ. Лъималазул рукъ цӀезабиянги абуларо кидал, жиндир гьечӀеб ресалдасан. Жакъа пасадаб заман. Цинги гӀасиял гӀадамал, гьечӀеб хӀукуматалъул цинги нилъее гьарулел санагӀатал заводалги, цинги цехалги, хӀалтӀул бакӀалги. Нилъерго цинги магӀарухъ цеве букӀаралъунги хурбекьиги ана, рокьбахъиги ана, боцӀи хьихьиги ана. Заманалъул захӀмалъиялъухъги балагьун, тӀад бугеб капураб хӀукуматалъулги, нилъеца гьабураб нилъер наслу бусурбанаб, лъикӀаб, цинги тарбия гьабизе, исламалда куцизе рес гьечӀолъиялъухъги балагьун, гьединалъун ругел страховкаби нилъее гьаризе ихтияр кьола шаргӀалъ зарураталъе гӀоло. Кинаб? Спираллъун гӀаги. Цинги операция гьабунани, маткалъул цинги доб лъимер кколареб хӀалалъ вариантал гьарун гӀаги, кин батананиги. Гьежал ихтияр кьолеб буго цогиги, цинги лъимер жаниб кканани, выкидывать гьабунги. ТӀоцебесеб 40 къоялъ ихтияр кьола, кӀиабилеб 40 къоялъ, моцӀ бащалъеха, гьеб бакӀалда карагьалъи букӀуна, лъабабилеб 40 къоялъ, цинги хӀарамлъиялде бачӀуна, гьанже рухӀ хун хадур, лъабго 40 къо ун хадур, гьеб ккола ункъо моцӀ, гьелдаса хадур лъимер чӀваялде ккола гьеб. РухӀ хун хадур выкидывать гьабизе бегьуларо. Абортал гьаризе бегьуларо. Бегьула кидал? ТӀоцебесеб моцӀги 10 къоялъ ишкалго гьечӀо бегьула. Бегьиялъе шартӀ буго чӀужугӀаданалъул сахлъи цӀуниялъул шартӀ. Долъе зарал ккезе букӀизе ккола. КӀиабилеб 40 къо ккола чан къо? Гьанже гьел жакъасеб нилъер руччабазда лъазе кколел жал руго, хӀайзалъулги лъазе ккола, нифасалъулги лъазе ккола, лъимералъе, цинги рехизе кканиги, лъимер ккечӀого вукӀизе ккананиги, шаргӀалъул нух бугеб нухдасан гьабе, жинде тӀаде ккараб жо цӀехедухъ ккараб мехалъ. Гьанже рикӀкӀадасан цӀехон, цинги гӀаммаб жо букӀуна бицунеб вагӀза. Жинда-жинда хасаб букӀине ккани, доб моменталъ цӀехон, ишкал борхун, суал кьун, жаваб кьун букӀине ккола. Гьаб хасаб жо буха, гьеб матка лъимер гьабулареб хӀал гьабизеги. ТӀаде бугеб тӀохӀлъи гӀемералъун гьаричӀо рукӀине. Гьединго спираль лъезеги. Гьединго цоги гъодаралъаралъун бугеб доб удалить гьабизеги. Бегьула кидал? Нилъер заманалда рекъон, гъой гӀаданалъул сахлъиялда рекъон, эбел-инсул ресалда рекъон, гъодаралъарал цоги-цоги кӀиялгоги рекъон, росги разилъичӀого чӀужуялъ гьезул гьаризе бегьула. Росаса лъимал къваригӀун, чӀужуялъ гӀурхъи чӀван бегьула. Рос рази вукӀине ккола, гъодинго росас чӀужуги рази гьезе ккола, гъоги курс гьезе ккола. Росасе лъимал рокьун, чӀужуялъе бокьичӀо бегьулари гӀадин, чӀужуялъе рокьун хьихьизе кколев чи рос вугелъул. Росасул ихтияр букӀуна чӀужуялъе бокьичӀониги гъозе низам гьабизе, гӀадлу гьабизе, лъимал рачӀунареб хӀалалъе вариантал гьабизе росасул ихтияр буго. Росги разилъичӀо, чӀужуялъе речӀо. КӀиялго рекъарун рекъон гьабизе ихтиярги буго. Росасе рахчӀахъан бокьулеб гьечӀо лъимале. Гьанже росав, кинаниги рос рос гьечӀелъул, кинаниги эбел-эменалъулги гьечӀо. Ай, шаргӀалда рекъарал гьечӀо росалги, шаргӀалда рекъарал гьечӀо эбел-эменалги. Нилъеца шаргӀалда борцун гьабизе ккола. Росасе бокьунел абун, Аллагьасе бокьулареб жо гьабизе бегьуларо. Аллагьасе гӀасилъун, росасе мутӀигӀлъун букӀунаро. Аллагьасе гӀасилъи мунагь бугеб жо, цинги росасе бокьаниги, эбел-инсуе бокьаниги, жиндиего бокьаниги гьабизе ихтияр кьоларо. Росасе кӀуда ккола, доба сироталъул посуда гӀадин жинго чӀужу гӀадамазда цебе чими гӀадин йикӀине бокьула. Гьеб шаргӀалда рекъараб жо гуро, гьеб буго росас жиндирго тӀалабал. Заманалъул пасалъи буго гьеб, гьесул рекӀелъ иман гьечӀолъи буго, Аллагьасул шаргӀалъул хӀурмат гьечӀолъи буго. Цинги росас бокьи гуребги, росасе бокьараб жо гьабула росасул рокъоб, нуцӀаги къан жаниб, рагъилабицин гуро. Росасе бокьа-бокьараб жо рос гьечӀеб бакӀалда доба гӀадамазда цебе гьабула. Росасе бокьараб жо росасул рокъоб гьабе, Аллагьас бихьизабураб низамалда, росасул рукъ тун къватӀехун Аллагьас бихьизабураб нухда рукӀа. Колхоз, совхоз бугеб заманаялъ, нилъерго гъоркьоги риччалареб заманаялъ, нилъер чияр батӀалъи гьабичӀого, нилъ пихъги кванана, щвани рокъойги босана, дие гьелъул пасалъи букӀина дай. Гьеб колхоз, совхоз бугеб заман букӀана, зулму хӀал бугеб заман. Нилъерго росасе адаб гьабизе чӀужугӀадан регӀизе толарел, эбел-инсул рокъор лъимал регӀизе толарел, цинги гӀолилазул бригада абун цо, херазул бригада абун цоги, руччабазул абун бихьиназул бригада, гъоре къутабадеги ритӀулел, мегӀер гӀарахъалдеги ритӀулел, цинги компаниязги ритӀулел. Гъоб букӀана пасалъа заман, нилъго нилъер хӀалалаб хурги бекьун, боцӀиги лъугьун магӀишат гьабизе толареб колхозазе хӀалтӀизарулеб, тӀад планги лъун, гъобги хӀукуматалъе кьолеб, нилъер захӀмат къоялъул мухьицин дагьаб кьолеб, 10 нухалъ цӀикӀкӀун дагьаб кьолеб. Чиясда бихьараб гъиналда рекъараб захӀмат къоялда лъун хӀукуматалъ бихьизабурабицин кьолареб. Гъодинаб къваридаб заманалъ, зарураталъе гӀоло, рес гьечӀолъи лъимал рокъор ракъун рукӀиналъе гӀоло, ресукълъиялъе гӀоло, колхозалъул хуриса босарабги, колхозалъул гъотӀолъа кванарабги гъомехалъ хӀалалаб букӀуна. Бегьун кколеб икъараб гуро, хъамараб гуро, ресукълъиялъе гӀоло, дарман къотӀиялъе гӀоло, ракъун хутӀичӀо рукӀиналъе гӀоло босараб жо хӀалалаб букӀуна. БецӀизеги кколаро. Нагагь мекъа ккуралъ босун бугони, тӀаде тӀоклъи, роскошный гӀумру гьабизе тӀоклъиялъе гӀоло, цинги тӀалаб гьабун бугонани, жакъа жамагӀаталъул масштабалда байтулмалалъе расул гьабизе ккола гьеб. Гъолго колхозалде, совхозалде гуро кьезе бугеб рецӀел, рецӀел кьола росдал мажгиталде, дибирасухъе, ай росдал масштабалда общий пользованиялъе кьезе ккола кьолелъун бугеб рецӀел. Гьеб ракӀалда унтарав чи гъомехалъ колхоз-совхозалъул бикъараб босараб жо, жакъа рес батанани гъос байтулмал гьабе. Росдал гьоркьоблъиялде кье, лъим бахъулеб бакӀалде, нух бахъулеб бакӀалде, мажгит балеб бакӀалде, мадраса балеб бакӀалде, лъимал цӀалулеб бакӀалде. Пенсия гурони тӀокӀ тӀад щвараб жоги гьечӀо, яцӀцӀалъи рачӀазе бокьун бугин, пасалъи кинаб букӀин? Пенсия гьеб хӀукуматалъ бокьун кьолеб жо лъиларо. Нилъеца 60 сон базегӀан, нилъеца гьабурабщинаб хӀалтӀиялда тӀаса процентал ккола гьаз, налогал росула гьаз, херлъараб мехалъги, унтараб мехалъги, цоги-цоги мехалъги, гъол хасал гӀадамазе тӀаса бикьизе кьезе букӀине процентал росула нилъер хӀалтӀудасан, хӀалтӀул захӀмат къоялдасан, нилъее кколеб гъиналдасан. Гъол хӀукуматалъ гьабураб низамалдасан, херлъидалги унтидалги кьолеб пенсия, пособие нилъее хӀалалаб букӀуна гъоз бокьун кьолеб жо. Документально нилъеца бахъараб жо. Жибго гьабичӀеб гьесалги рицун тӀаде бугеб тӀокӀлъи, цинги мекъал документал гьарун гуреб жо, гьеб жо ишкал бугеб жо буго. ХӀукуматалъ жодорго правилалда рекъон кьолеб жо нилъее хӀалалаб буго кваназеги, хун хадуб-хадуб гьабизеги. Гьелда ишкал гьечӀо. Дие ихтияр гьечӀо гӀисинукъиялъ садакъа гьоркьоса кьезе. Диеги бачӀунеб гӀарацги буго, росасдалъ рачӀого садакъа кьунани дие хӀакъ букӀунебищ? бокьараб жо, мискин-факъирасеги, вачӀарав гьардухъанасеги кьолел жал, росасул боцӀи-малалдасан эв разилъичӀонигицин кьезе бегьула. Гьеб гьесие бикӀинаб жо. Амма росасул гури жийго бетӀергьанаб жо гьалъул. Бокьана гьай учительница йикӀа, бокьана гьай цо врач йикӀа, бокьана гьай цоги рокъоб къватӀиб хӀалтӀулеб боцӀи гьанже хьихьулей гӀадан йикӀа, жийго бетӀергьанаблъун бугеб жо гьалъ, росасда гьитӀичӀониги, жийго бетӀергьанаб жо гьалъ расход гьабизе бегьула. Дов рос рази гьечӀеб цоги хӀарамаб карагьаталъ рахъизе гуро, хӀалалаб бацӀцӀадаб. Мажгиталъе кьуниги, мадугьалзабазе кьуниги, жинго лъимал-хъизаназе кьуниги, жинго эбел-инсуе кьунаниги, жийго бетӀергьанаб малалдасан росасда лъачӀого гьалъ расходал гьаризе бегьула кидал? Эб сабаблъун росасулгун скандал кколеб гьечӀони, дов уговорить гьавун, дов убедить гьавун, досда лъикӀаб квешаб бицун, яги досда лъазе гьукъун. Скандал ккезе, пасалъи ккечӀо, цинги рукъ биххичӀо букӀине, цинги ислахӀалда букӀине шартӀ буго. Пасалъиялде ккезе бегьуларо. КкечӀони гьай бетӀергьанаб жоялъул расход гьалъ гьарула, Аллагьасул шаргӀалда биччан толеб къадаралда, биччалеб бакӀалде, бегьулеб бакӀалде. Дица Къуръан цӀалун буго 22 соналъ. Дица гьеб цӀалуна къара-къан, цӀара-цӀан, махалада дица гьеб цӀалуларо, дида гьеб лъаларо, дие мунагь букӀунебищ? Мунагь букӀунаро, Аллагьасул каламги бокьун, Къуръан лъазе гьабун, лъаралда рекъон цӀалун, цинги магӀна хисулареб хӀал цӀалеб, къалеб къан, цӀалеб цӀан, цинги тажвид гьечӀониги, махраж гьечӀониги гьеб Къуръан бегьула. Бегьулелъун гьелъул нухалги руго вариантал. Бокьараб кигӀан тӀеренаб бугониги мазгьаб буго, имамзабаз абураб рагӀи буго, бакӀалъул гӀадамазул хӀурупазда Къуръан цӀализе бегьула, къалеб къан, цӀалеб цӀан, магӀна хисулареб къагӀидалъ бугонани. Цинги дибирасда бихьизабун, цоги лъалев чиясда бихьизабун бегьулеб хӀал бугищани цӀехон, цӀалулеб бугони бегьилан васги абунани, гьей гӀаданалъ гьеб бегьулеблъун букӀуна, цӀалеб, хвезегӀан цӀалеб. Гъолихъалда хадуб бала лъабго ракагӀат витруялъ. ГӀалатӀе рахъун балеб кинха букӀунеб, тагьажудинищ, витруинищ? Витруялъул къагӀида буго. Витруялъ абулеб ккола нечётный ракагӀат ахиралде ккезаби. Къоялъул ахиралдеги витру ккезабула, ай маркӀачӀо мех ккола къоялъул ахир, маркӀачӀо какил ахирисеб цо ракагӀат буго, гьеб ккола витру. Нечётный бугеб. Сардил ралел каказулги ахиралде витру ккезабизе важибаб буго абухӀан нилъер аскӀоб суннат бугониги. Ай нилъеца ралел каказул ахирисеб как вегилелде балеб батанани, гьеб бакӀалда базе ккола витру. Вегулеб, тӀокӀаб рагъ вахъине гьечӀо рогьилелде. ГьечӀони, рогьилелде тӀаде вахъунарев чи, тӀаде вахъунаревлъун вугев чи, гӀадат гьечӀев чи вахъине, вегилелде цеве витру бан вегизе. Амма жиндир гӀадат радакь рогьилелде вахъине бугев чи, сагӀатги кьаби кьурун, вахъуневлъи лъалев чияс, радакь вахъун тагьажудги бан, ахирисеб цо ракагӀат ккезабизе ккола, гьелда абула витруян абун. Гъос бокьани тагьажудин цӀар лъе гъолда, бокьани витру абе, бокьани ватру абе, бокьани гьадинго суннат абе, балеб какил сардил ахирисеб цо ракагӀат баялда абула витруйилан. Гьединго, къаси вегулеб мехалъ, радакье вахъинчӀо вукӀине рес бугонани, свакан вуго, унтун вуго. Къасиго цо ракагӀатги бан вегилев гъов, нагагь радакье вахъана рогьилелде. Гъос цохӀо ракагӀат тӀаде вахъина, цохӀо ракагӀат балеб, доб къаси вегилелде бараб цо ракагӀаталъе параялъе, кӀиго гӀезе букӀине. Цинги хадуб сваказегӀан тагьажудалги ран, ахиралдаги цохӀо ракагӀат витру абун ккезабила гъос. Гьеб кӀиго-лъабго вариант буго, бегьула гьеб бокьараб гьабизе. Нилъеда чияс бугьтан лъунани, нилъги рацӀцӀад ругонани, гьев цӀогьорго ватанани, дие пайда букӀунищ? ЦӀогьорго ватанани вегӀал манав. Бугьтан нилъеца мунагь бицана гъолъулха. Гьай, нилъеда бугьтан лъун бугонани, гьанже гъоб гьечӀолъи доказать гьабизе къваригӀун бугонани, нилъ рацӀцӀадал рукӀин, гьес доказать гьабизе бегьу. Дов чи мекъав вукӀин чӀезабизе бокьун батани, имамасухъеги обращаться гьабун, яги тӀадеги хӀакимасухъеги руссун, дов чи мекъав вукӀин, бугьтан лъурав чи вукӀин гьеб доказать гьабизеги бегьу. Амма живго танани, бугьтан лъовухъен, Аллагьас гьабиги эсе абун, жалго тезе кӀванани, гьеб бищун лъикӀаб буго. Нилъеда гьечӀеб жо чияр мацӀкӀалалъ бугьтанлъун нилъеда рекӀунаро. Гьеб цинги дов чияс мунагь букӀуна. гьабуна, Аллагьасул шаргӀалда гьаниб хӀад гьабичӀонани, Аллагьас аскӀоги гьабула. Амма тӀаса лъугьун танани гьас, бугьтан жинда лъурас, Аллагьас, Аллагь дуда вихьулаха, дун вацӀцӀадуго. Гьадаб пуланалъун вугев чиясда дун Аллагьасул тӀасаги лъугьана жиндиего абунани гьас. Гьав чиясе жеги гӀорхъодаса унцӀикӀараб даража буго, кири буго, дов чиги Аллагьас аскӀов вацӀцӀалъила дов тавбу гьабунани. Дуда тӀаса лъугьа абизе ккеларо, амма дос тавбу гьабизе ккола. Досул доб жо мунагь бугелъул. Дун дукада хӀалтӀулел гӀадан йиго, ккараб дагьаб-макъаб кепкал гъурущ тӀаса лъугьун танин абула дида. ТӀаса ккелищ гьев чи гьабилеб? Тукада хӀалтӀулел гӀадамазеха нахъе кьезе рес гьечӀеб. Цинги кьеян доз абулареб цо-кӀиго кепек жакъа бугеб, цинги гъурущ абила гъорда бокьани 10 гъурущцин букӀа жакъаха. Гъолъул къимат гьечӀелъул, кепказул гуро къимат гьечӀо 10 гъурущилгицин. Дос чи жинцаго кье абизе дов нечолев, цин ма абизе нилъгицин нечолев, гӀисин рукӀина жо тӀаса гъоркье лъугьун. Амма дов чияс нилъеда лъалеб бугони, дов гъурущ гъоркьа толарев къарумачи вукӀин, дов къарумачиясул жо гъоркьа тезе нилъеца бегьуларо, дов сахаваталде вукӀун толеб бугони бегьула, дос кӀалалъ кигӀан къарум вукӀаниги, тана абуна гьебги нилъее гӀоло. Дов нечезавун, хӀинкъизавун, хӀалихъе абизабураб гьечӀонаниха. Жинцаго бокьун тана абунани, гьеб гӀола нилъее хӀалалъиялъе. Живго дос абичӀого нилъецаго тоге. Гъодинго цӀулал устарас, цинги хъарщи цӀул къачӀалелъул гъоркьа хутӀулеб букӀуна, гъодинго месед гӀарацалъул устарасул букӀуна гъоркьа тӀад хутӀулел жал, гъолъул цинги рочӀулел, цинги реккулел. Гъодиналъун гӀиси бикъина жал, дов хазаинасухъе, рукъа-рухъаналъул букӀуна гъодинго чахъилан, ккунилан, хамил абун. Дов хазаинас нахъ буссинабизе нилъеда рес бугегӀан мехалъ нахъ буссинабизе ккола тӀокӀлъаралъун бугеб жо. Доз гъоркьа тараб жо тунги букӀуна. Нухда батараб гӀарац дида, дица мажгиталде кьуна, дида тӀаса кколищ? Нухда батараб буго, гьалда щиб гьабилеб абун, дибирасухъе ккезабунани, яги мажгиталъул гӀамиласухъе, гъодиназда ришват гьабулев чиясухъе ккезабуни, тӀаса ккола. Гъосда тӀалъула, дов гӀодов батаралъул нужалъул хазаин валагьизеги, валагьизе нахъе цӀунизеги, гьас рас тӀаде босарас нахъе, нилъеда тӀаса уна. ХӀежалде араб мехалъ дир гӀумра гьабизе бажаричӀо, дица щиб гьабилеб? Паризаб хӀежги гьабун, гӀумра гьабун бажарун батичӀонани, я унтун, яги гъода релълъарав вилун, яги бокьараб гӀилла букӀун, цинги нахъе рес рекъанани, гӀумраялъе гӀоло ина. Гъосе мунагь букӀинаро, гӀузру гӀилла букӀун хутӀун бугони гӀумра. Паризаяб хӀеж паризаяб букӀи гӀадин, гӀумраги паризаяб буго. ХӀеж гьабун гӀумра гьабичӀо гӀоларо, гӀумра гьабун хӀеж гьабичӀого гӀоларо, кӀиябго отдельный гӀамал буго. Цинги гьеб гӀумра гьабизе рес рекъанани, санагӀат кканани хадур ина, ккечӀонани чи витӀила, сахлъи нилъер гьечӀонаниха. Гьеб гӀумра гьабизе ккола рес рекъараб мехалъ, гӀайиб нилъеда гӀилла-гӀузру букӀунилан тӀаса унаро гьеб. Къойил щуябго какда цебе хадур рарел суннатал камичӀого разе кколищ, бажарулеб бугони? Гьанже, мисал, доб гӀумрагиха, доб мехалъ гьабичӀого хутӀун буго доб гӀумра, гӀилла-гӀузру букӀун. Гьанже гӀебеде щун хадуб кӀиабизе гӀумра гьабизе ине, гӀарцул рахъалъги рес рекъечӀони, сахлъиялъул рахъалъги рес рекъечӀони, тӀаса ккун букӀун, гьеб тӀалъуларо гьесда, мунагь букӀунаро. Гьабизе рес гӀарцулги букӀаго, санагӀат чорхолги букӀаго, долъие гӀоло дой ине кколаго, кида унги. Гьанже гьал паризаял каказда цере-нахъа ругел суннатал, гъол суннатал руго. Паризаяб какил нукъсанлъиги эз бацӀцӀуна. Гьел кутакалда доб паризаяб какалъе гӀадинаб даража кӀодолъи бугеб фарзалда хурхарал суннатал жалазул хасаб кӀодолъи тӀокӀлъи букӀуна. Цинги гьаризе тӀалъуларо, сапаралда рукӀунани, цинги гъода релълъарал унтарал-щокълъун ругонани, гьаризе тӀалъуларо, бокьун танигицин тӀалъуларо. Инкар гьечӀого бугесеб мехалъ мунагьги букӀунаро. Инкар ккунани букӀуна мунагь, куфругицин букӀуна. Гьеб суннатал жал гьариялъул кӀвар гьабизе ккола, кӀвар гьечӀо тезе гьечӀо, бокьани гьарилел, риххани телел, мунагь гьечӀо. Амма кӀвар гьечӀого тоге, кӀвахӀаллъунги тоге. Гьел рахъун чӀун базе рес гьечӀони суннатал какал гӀодор чӀезеги бегьу. ГӀодор чӀезеги кӀвахӀаллъун хӀалихьал бусалъ гӀебедеги вегун эбакӀалда разеги бегьу. Сапаралда вугони жив рекӀараб машиналда руралда нахъа вукӀунги разе бегьула суннатал какал. ХӀайваналда тӀад гӀодор чӀунги разе бегьула. Нилъ ина направление по направление разеги бегьула суннатал какал. Гьел кӀвар гьечӀого тоге. Музыка, гьанже музыка. Музыка лъикӀаб жо гьечӀо. Музыка буго чиясул ракӀ Аллагьасдаса бичӀчӀизабулеб жо. Чорхой напсалъе, гьаваялъе лаззат щолеб жо. Музыка рагӀана Аллагь ракӀалде щолев вугони, гьев чиясе бегьилин абизе бегьилила. Амма Аллагьил абун, нилъеда цоги жо ракӀалде щолев вукӀинеги бегьулаха. Нилъеца Аллагьилан тола, музыка рагӀараб мехалъ музыка сунде букӀунеб жо? СухӀбаталъеги, бертадулги, цинги компаниязеги, гьекъел-мехтелалъеги, гъодинаб бакӀалда гьекъел-мехтелалъе, компаниялъе, бертаде, хӀарамаб бакӀалда бихьинал-цӀуял данде гьарун, цинги расандиялъеги, кӀанцӀиялъеги, малаягӀниялъеги, хӀарамлъиялъе хӀалтӀулел алатазул музыка бачинеги, гӀенеккизеги, гӀахьаллъизеги хӀарамаб буго. Жибго исламиябги букӀуна, дуффу абун букӀуна, гъодинго цинги жакъуле жергъен абун букӀуна, гъода релъара цоги накучӀе букӀуна, хъат кӀутӀи букӀуна, шинкьи букӀуна, гьединалъун ругел вас гьави гӀадинаб, цинги васасе бертин гьаби гӀадинаб, цинги сапаралдаса рос эбел-эмен вусси гӀадинаб, цинги хӀежалдаса чи вачӀи гӀадинаб, рохелалъе загьир гьабулелъун ругел жал, эзухъ гӀенеккизеги бегьула, бачинеги бегьула, хӀарамлъи элда гьоркьоб батичӀеб мехалда. Доб эстрада гуроха ине бачунеб. Исламиял алатазул букӀине ккола исламияб рохелалъе музыка. Исламиял алатазул букӀине ккола. Доб эстрадаги, пианиноги, гъода релъаралъун бугеб цоги зурмаги, къалиги, гьеб исламалъул, цинги бертадул, исламалъул рохалил алатал гуро. Исламалъул рохалил алатал рукӀине шартӀ буго, дол цинги компания Аллагь гуреб жо ракӀалде щолеб, гьекъел-мехтел ракӀалде щолеб, бихьинал-цӀуял аскӀор гӀунтӀи ракӀалде щолеб, хӀарамлъи ракӀалде щолеб, шагьват чорхолъ багъарулеб, цинги настроение, цинги чӀужугӀадан гьечӀого чӀезего настроение чорхолъ бижизабулелъун бугеб музыкабазул гӀенеккизе хӀарамаб буго. Нилъ бахчизе кколищ? Как балеб мехалъищ? Гьанже какилъ бахчизе ккола, нилъ абулеб ккола, какилъ чӀужугӀаданалъе къватӀибе бахъизе бегьула кӀиябго квер бищулеб бакӀ, бищулеб бакӀ тун къватӀибехун бакӀ. Нилъеца бищулеб рищин абула, рищин тун къватӀибехун бакӀ, сагӀат балеб точка ккола. Гьеб тун къватӀибехун бакӀ какилъ бахъизе бегьула, гьумералъулги чуризе кколеб точка къватӀибе бахъизе бегьула. Нодоялъул доб рас бижулеб точкаги, нилъуялъул гъоркьияб рахъалде сверулеб бакӀги, гьаниб гъоркьа челюсть бахчизе ккола какилъ. Габуралдехун бугеб сверулеб бакӀ бахчизе ккола, гьадинаб букӀине ккола территория. Жибго къватӀиб гӀадамазда гьоркьоги, гьеб цинги гъоркьа габур бахчизе ккола, чер-бихьиназда аскӀо гьеб хӀарамаб буго, бищун чи балагьулеб точка буго гьеб. Габур бахчизе ккола чӀужугӀаданалъ тӀасаги гъоркьаги. Жибго куц, гьумер бахчизе рес гьечӀолъиялъ, хӀалтӀизеги кколел рукӀун, къватӀир рахъизеги кколел рукӀун, мегӀер-гӀалхал ине кколел рукӀун, чара гьечӀолъиялъе гӀоло буго кверги гьумерги къватӀибе бахъизе биччалеб. Цинги хутӀараб бакӀ кигӀан кӀвани бахчизе ккола. Телефоналъ васасде кӀалъазе вахъаралъе бегьулищ? Бегьуларо, васасде кӀалъазе хӀарамаб буго сунца кӀалъаниги. Живго аскӀов вукӀун кӀалъаялде бащалъуларо через турка кӀалъараб жо. Амма аскӀов вукӀун кӀалъалареб чанго чорокабги хъубабги ничаб жоги туркалъ кӀалъалеб буго аскӀов гьечӀолъиялъ. Доб жо хӀарамаб жо буго. Бихьиналги цӀуялги жинсалда гьоркьор гьеб чороклъи жаниб бугеб гаргал гьеб шаргӀалда кидаго хӀарамаб буго. Шагьват багъаризабулеб хабарги, цинги каламги гьеб жо хӀарамаб жо буго. Гьадинго гӀилла гьечӀого, диналъул вацазухъе чи кӀалъазе бегьула. Исламияб динияб суал борхун чи чӀужугӀадан бихьиназухъе кӀалъазе бегьула, гӀалимчиясухъеги, будун-дибирасухъеги, цоги лъалесухъеги, жиндирго цинги гьудул-гьалмагъасухъеги, гьудул-гьалмагъ абулеб ккола цадахъ цӀаларав, цадахъ хӀалтӀарав, хиянат гьечӀелъун вугев чиясухъеха, лъалесухъе кӀалъазе бегьула. Сунда кӀалъазе? ШаргӀияб гӀилла. МаслихӀаталъул нухалда кӀалъазе бегьула. Пасалъи букӀине бегьуларо, хиянат букӀине бегьуларо, хӀилла-макру, гьереси букӀине бегьуларо. Гьай кӀалъан цоясул цӀаралда, дов гуккун, бихьинчи кӀалъан чияр цӀаралда, дой гуккун, хӀалихьатал жал гьеркьа гьоркьо гьаризе бегьуларо, хӀарамал жал руго. Макруги, хӀиллаги, гьересиги, хиянатги, цинги чиясул чӀужугӀаданалъе хасго хеко хола честь. Ва гӀаданалъе цинги рукъалде жинда бокьарав чи выбор гуро чӀужугӀадан, чӀужугӀадан руго чияр чияс выбирать гьавилел гӀадан, долъул къадру-къимат холеб каламги, кӀалъайги, трубкабиги, цоги-цогиял чӀужугӀаданалъе бегьуларо. Бихьиназда гьоркьо гьез цоцахъе кьола, суратал рахъула, цоцазда бицуна, дой гӀаданалъул къимат-къадру хвезабула, къимат-къадру хвезаби хӀарамаб буго. КӀалъаялъ холеб букӀа доб, балагьиялъ холеб букӀа доб, сообщение битӀиялъ холеб букӀа доб, бокьараб жоялъ холеб батаниги, чӀужугӀадан жиндир къадру-къимат хвезабизе хӀарамаб буго. Гьелъие гӀадлу гьабизе ккола. Каки хъулиялда ругел мехалъ, рацӀцӀалъи чӀого черхалъа лъимги бахъун рахъ-махъ къотӀизе бегьулищ? Гьанже хӀайзалда ругеб мех букӀа, лъимер гьабун, нифасалда ругеб мех букӀа, ай как базе бегьулареб хӀал жиндир букӀаго чӀужугӀаданалъ, цинги доб малъги расги тӀаса ине гӀадамал рихьизе кколеб доб, мисалалъе, лъимер гьабун хадуб 40 къоялъги, 60 къоялъги букӀуна чӀужугӀаданалъ как базе бегьулареб хӀал. Додинаб хӀалалъ малъал къотӀизе бегьуларо, цинги рас тӀаса инабизеги бегьуларо, цоги-цоги жалги бегьуларо абураб жо шаргӀалъ абула. Бегьула. Какичури гьечӀеб мехалъги бегьула, черх хъублъараб мехалъги бегьула, цинги лъим бахъичӀогоги бегьула. Амма имам Гъазалияс абулеб буго, адабалдасан бугила, малъал къотӀулел ругониги, рас тӀаса инабулеб бугониги, цоги щиб жо гьабулеб бугониги, черхалда лъимги бахъун, какиги чурун инабилила, доб расалъги малъалъги нилъее нугӀлъи гьабулила гьав чияс гӀибадаталъул гӀамал гьабун, каки чурун, черх чурун, рацӀцӀалъиялда къотӀараб буго дун абун, долъ нугӀлъи гьабулила нилъее, доб лъикӀаб нугӀлъи нилъего гьабизе букӀине. Нилъеца квешлъи гьабураб ракьалъги нилъее нугӀлъи гьабула мунагь гьабуна абун. Цинги нилъеца квешлъи гьабулеб рагӀараб жоялъги нугӀлъи гьабула нилъеца квешлъи гьабулеб букӀана абун. Гьединго лъикӀлъи гьабун как бараб бакӀалъ, гьеб вихьарав чияс, цинги нилъер как ахӀи рагӀараб бакӀалъ, гӀибадат-гӀамал гьабураб вихьарав чияс нилъее нугӀлъи гьабула, дол нилъер расал черхалдасан батӀалъулел расал малъаз долъги нугӀлъи гьабулеб буго нилъее, нилъ гьадинаб положениялда, гьадинаб хӀалалда рукӀана, рацӀцӀалъиялда. Цинги гӀибадаталда, какичуриялда рукӀана абун. Рес бугони каки чурун гьабе, черх чурун гьабе, бегьула гьеб. Черхалдаса лъим бахъулаго, какичуриялъе ният гьабуни бегьулищ, жиб-жибгун чуричӀони хӀакъав ккараб гьумер какида цӀунчӀунеб? Бегьула. Черх чурулеб мехалъ дица ният гьабуна паризаяб черх чуризе абун ният гьабунахъ, тӀубан черхалда лъим битлъанхъун хадуб, отдельно каки чуризе кколаро. Доб паризаябги абулеб буго, черх чуриги абулеб буго. Гьеле жиндаго жаниб каки чури уна. Отдельно цин тӀагьаратги гьабун, хадуб камилго какиги чурун, цинги черх чуризе суннатаб къагӀида гьеб буго. Яги черхги чурун хадуб отдельно, хадуб каки чуриялъулги цо къагӀида буго. Жибго отдельно черхги чурун, элда жаниб, ният бугесанаха каки чури элда жанибгоги лъугьуна. Бегьула. Цоги чиясдасан щиб букӀаниги ракӀалде ккана, хӀакъ букӀунищ? РакӀалде ккараб жоялъул цинги нилъер Аллагьас абулеб буго, нилъеда, нужеда ракӀалде ккаралъул гӀемерисеб жо мекъаб букӀунилан. Иблисалъ ракӀалде ккезабулеб букӀуна жахӀдаялъ, хӀусудалъ, рекӀел хъублъиялъ, цӀималъ, рокьукълъиялъ ракӀалде ккезабуна нилъеда гӀемерисеб жо. Нилъеда ракӀалде ккарабщинаб жо букӀунаро. РакӀалде ккараб жо букӀине ккани, муъминчи вукӀине ккола камилав, гьелда ракӀалде ккараб битӀа ракӀалде ккелдеги фирасат абула. Нилъ руго жакъа рядовой халкъ, загӀипал чагӀи, гъоркь хутӀарал чагӀи иманалъул, исламалъул. Нилъеца чияр чиясдехун мекъаб ракӀалде ккей гьабуге. Мекъаб занну гьабуге, ва гьав мекъав вуго, гьав гьересияв вуго, гьас бицунеб жо бихьулищ, гьесул ракӀалда цоги жо буго абун гьел жо нилъеца гьаругедила, дудаго чӀван къотӀун лъалеб батани гурони. Дудаго лъараб, дуда ракӀалде ккараб дуегоги тейила дуца. Цогиязда бицинчӀого дида гьадин ккола, дида гьадин цинги бихьула. Цинги нилъее муъминчиясдехун ракӀ квеш гьабунани, гьелъул нилъее мунагь букӀун. КӀванагӀан квешлъизабуге. ГьитӀинал ясалазул чан сон бараб бан хадуб рас бахчун, черх бахчун лъугьине кколеб? Гьанже рас бахчизе, черх бахчизе, цинги жинде хьул лъолеб возраст. Гьебмехалъ тӀалъула ил. Росасе кьезе бегьулеб шаргӀалъ. Мисалалъе, гьелъул как хутӀулеб заман ккола гьеб. ХӀайз бачӀунеб заман. Гьебмехалъ гьелда тӀалъула. Щайгурелъул гьеб барулъулеб буго. Гьел черх бахчичӀони, рас гьан бахчичӀони, гьелъие мунагь букӀуна. Жиндаго жиндаго чӀарай мукаллаф ккола гьей. Амма гьеб санаде яхинегӀан гьедин тезе бегьула абун толаро шаргӀалъ. Гъолда абула гьитӀинаб мехалъго куце, расги бахчизабун, тӀад платокги чӀинчӀо, къватӀи кӀазги чӀван, тӀад гурдеги ретӀун, цинги тӀажуги ретӀун, махӀ-кверги бахчун ругьун гьае дуй, санаде щвелелде ругьунлъун курцун йикӀине. Дос Санаде яххинегӀан гӀицӀгоги тун, санаде яххараб къоялъ дуца бахче абуни, долъ бахчуларелъул, дойги ругьунлъуларелъул, дойги нечоларелъул. Лъимал ничалдаги, адабалдаги, рахчиялдаги куце абула нилъеда. Гьагъай анкьго-анкьго сон как базе малъулелдаса нахъе долда рас бахче, гьан бахче, исламияб ретӀел ретӀе абун куцузе ккола, тӀадаб гьечӀониги. Дол тӀалъараб къоялъ ругьунлъун куцун рукӀине. Гьединго паризаяб как, кӀал нилъеца санаде рахун, балугълъараб мехалъ гуро кквезе тӀадаб гьечӀониги, анкьго-анкьго сон бараб нилъеда ругьун гьаре абун, какиги чуризабе, кӀалги кквезабе, какалги разабе, гьедин куцун ругьун гьаре, дол паризаяб лъугьараб мехалъ, санаде рахараб мехалъ, балугълъараб мехалъ, ругьуналъунго рукӀине гьел. Гьединаб къагӀида буго. Нижер росулъ гӀисинал ясаз байбихьун буго хиджаб ва халатал гурдал ретӀине, амма рихарал руччабаз гьеб данде кколеб гьечӀо. Абулеб буго гьеб вагьабиязул модайин, модаян гьесул хӀакъалъулъ бицин. Руго гьанже жиб-жиб бакӀалъулал унтаби ругоха. Ну, унтабал кинабниги унтиялъулги нусабго рахъ букӀунаро чорокалги хъубалги. Общий гӀаммаб рахъ унтилъун бугониги, хасаб рахъалъул цо тӀокӀлъи рацӀцӀалъи шаргӀалда бегьулеб букӀуна. Цинги гьаб цо рахъ гьалда рекъаниги, доб цо рахъ хвара алъул букӀуна. Жакъа вагьабиятил абун, гъоб нилъеца гӀаммаб цӀар буго. Чиясда рогьобалъул цӀар буго гьев вагьаби абулелъул бугеб жо. Нилъеца вагьаби абуращинав чи, гъосул ракӀалдалъун гурого вагьаби вукӀуна. Гъосул ракӀ Аллагьасда руссараб батанани, ниятги гъосул бацӀцӀадаб батанани, жинда бичӀчӀараб Аллагьасул шаргӀ кколев вуго абун гъосул игӀтикъадги бугонани. Жакъа гъос гьабулеб гӀамалги нилъер шаригӀалда рекъараб гьабулеб бугони, бихьиназ шаргӀалда рекъаралъун бугеб, цинги бетӀерги бахчун, мегежги тун, исламскийги ретӀун, цинги къолщояб какдеги хьвадун, гӀадамазе вагӀза-насихӀатги гьабун, шаргӀалда рекъаралъун нухалъ ине вугонани, гъосул куц-мухъалъухъ балагьун вагьабияв абун абизе бегьуларо, абуниги вагьабиявги вукӀунаро. Гьединго гъозул гӀемерисезул гӀадат буго чӀужугӀаданалда хӀижаб ретӀизабулеб, сплошной плащ, халгӀат тӀаде ретӀизабулеб, цинги гьумер кӀал бахчизабулеб, рокъор чӀезабулеб, цинги гӀадамазда гьоркье рахъинарил, чаларил, гьеб жо шаргӀалда рекъараб бакӀал руго гьениб жаниб. ЧӀужугӀадан рокъолъи рикӀкӀине кколей, чӀужугӀадан яхчулъи рикӀкӀине кколей. ЧӀужугӀадан цинги халатаб ретӀелги ретӀун, сплошной ретӀелги ретӀунлъи рикӀкӀине кколей. Жиб-жиб лагъала цо-цо жоги ретӀун, минукай ретӀун рукӀине бегьуларелъул. Цинги нилъеца гъоде инкар кквезе бегьуларо. КигӀанго вагьабияв ватаниги гъосул, суннатаб буго мегеж тезеги, суннатаб буго цинги исламалъул форма гӀадезе ретӀизеги. Гьединго чӀужугӀаданал, гьединго бихьиназе вагӀза-насихӀат гьабизеги, какде рачӀинеги, цинги рахъун чӀезеги, гӀодор чӀезеги, шаргӀалда рекъолеб къадар нилъеца какизе бегьуларо, гъол щив ватананиги. Амма гъосул ният батӀияб батанани, гъосул принципалги батӀияб батанани, гъос цояб абун, цояб батӀияб гьабун, гӀадамазе лъикӀаб бицун, жинцаго бухӀун, жинцаго гьекъон, жинцаго цинги цоги-цоги пасалъаби гьабун, бикъун, хъанун, чи чӀван, цӀагъун, гьел жал гьарулел ругонани, гъозул уже игӀтикъадги хвараблъи бихьулеб бугони, гъосул ниятги пасадаб букӀин лъалеб бугони, гъосул гӀамалги цинги питнаялъе унеб букӀин лъалеб бугонани, гъозухъего лъугьунге, гъоздаги релълъунге, гъозул нухдасанги унге, гьеб мехалъ абула нилъеда. Гъоз тӀасан абулебги гьабулебги, цинги нилъ шаргӀалда рекъараб жо шаргӀалъул букӀуна, шаргӀалде хилафалъун бугеб жоялдалъун гъозе рогьничги букӀуна, мунагьги букӀуна. Гъоз абиялъ гьабизе кколаро, Аллагь вуго нилъеда абулев чи. Аллагьас абухъе чӀужугӀаданги йикӀа, Аллагьас абухъе бихьинчиги вукӀа. Аллагьасул шаргӀалда рекъезабе, гьеб гьабе тӀунко. ХӀел узбузда гьариб буго, рахӀматги ругинав, гьадин мажлис бокьараб жо буго. ГӀоцӀигӀан кьезе суалал, рагъул узбузда кье бокьараб суал кье. Можно ли надеть генную одежду? ЧӀужугӀаданалъ, цо гвангъараб, гвангъараб цинги чиясул последний модный жо батиле. Цинги последний модный жо шаргӀалда данде кколаро. ЧӀужугӀаданалъ цинги ретӀизе бегьани бихьиназе бегьуларо цӀакъ мачӀаб, рикӀкӀула тӀогьилаб, цӀакъ багӀараб, бордовый, гьединаб жо бихьиназе ретӀизе бегьуларо, руччабаз бегьула. росабазда бихьизе, росабазе берцинлъизе, росабазул жиндехун ракӀине, гъо разилъизе гӀоло бегьула. Рокъоб цинги гъо бокьо ретӀун, халат ретӀун, къватӀияхъун гьелъул цинги бордовыйги розовыйги ретӀун къватӀи ине бегьула руччаби. Росасул рокъоб жинго махӀрамиял ругеб бакӀалда гьелъ кигӀан кӀваниги, мачӀабги, багӀарабги, цинги кьекьидабги, чӀухӀарабги ретӀизе бегьула. Чияр бихьиназул беркӀал жинде унеб бегьуларо. Гьанже заман мода бачӀараб жо бихьана дида, цинги цо аба асулел румулел къокъаби, ажгъариб гӀайха. Цо бихьиназ гъалабазар гӀадин, мода гьечӀоги бегьулеб жо гуро. Дир рокъоб шаргӀ хьвадизабизе бажарулеб гьечӀо, щайгурелъул зал битӀун жаниб лъугьунеб бакӀалда бугелъул бихьиназда цебесан лъугьине хьвадизе бегьулищ? Залалъа хьвадизе кколеб гьечӀо, бихьиназде кколеб. Гьанже рокъоб санагӀат росас гьабизе кколаха. Чияр бихьиназда рихьизе бегьулеб хӀалалъ ин. Гьеб жо цинги хиянатги гьечӀеб, хӀалихьатги гьечӀеб бакӀалда бегьунгутӀи гуро. Бихьиназ, чияр бихьиназ рокъор рачӀарал гьобол-гьудуласда цебе жо лъезеги, цинги гьелъе хӀадурлъи гьабизеги, росабазул цинги аскӀор рачӀарал росасул гьудул-гьалмагъзабазе цинги адаб-хатир гьабиги, тӀаде вачӀарасда лъикӀаб квешаб жо гьикъиги, гьеб бегьулареб жо гуро дистанциялда, хиянат гьечӀеб бакӀалда, хӀалихьалъи гьечӀеб бакӀалда. Цинги гъоб рокъоб, росасул рокъоб гӀадин рукӀинчӀого, букӀине кколеб форма, одежда, исламский одежда тӀаде тун ругелха, къватӀие улицалде рахъине бегьулеб гӀадин рокъор рукӀинеги щай бегьилареб? Чияр бихьинал ругеб бакӀалда къватӀир рахъуни формаялда, чияр бихьинал ругеб рокъоб гъо формаялда ругонани гъоза рихьизе бегьула. Гьеб бакӀалда хиянат гьечӀолъи буго основной жо. Гъой гӀадамазул честь холеб жо бихьиназасан лъугьунгутӀи, бихьиназул ракӀал гъолде гьетӀолареб хӀал гъолъ цӀуни. Гьелдаса нахъе гъоб бакӀалда рихьизеги рахьизеги бегьунгутӀи букӀунаро. Васасе, ясазе босулеб къайиялда гьоркьоб рос лъугьунеб гьечӀонани, жив хӀакъикъат кколилан, чӀужуялъ кинабго тӀад босун базаралде ун къайи босизе бегьулищ? Гьанже руччабазул унти буго гьанже гьебха. Рос разилъичӀониги, рос жиндаса хӀинкъараб жоги, гӀадат биккина чӀужугӀаданалъ гьечӀого чӀолареб унти руччабазул буго. Росулъ гьаб жо гӀадат биккун буго ясалъе кьолеб абун, досаса сират босун, гьаниса цинги кухня босун, досаса цоги жо босун. Цинги роскошный гӀумру гьабизе лъугьуна чӀужугӀадан. Босизеги лъугьуна, босизе гӀарац балайзеги лъугьуна, росас гьечӀил абуни букӀинабизеги лъугьуна. Цинги рос бажарулеб бугони, дов къватӀи-къватӀизеги лъугьуна. Гьеб бегьуларо. Росасул подчинениялда йикӀине ккола чӀужу. Росас малъарабги гьабун, росасе бокьарабги бокьун йикӀине ккола. Гьанна йикӀинчӀонани, йикӀине кӀолинчӀонани, дица гьелъул жавабги кьолароха. Цинги дунги гьелъе гьел гӀадатал гьаризе къватӀив вахъунаро, бокьани дуцаго зарабатыватьги гьабе, дуцаго босунги кье росас ихтияр кьолеб бугони, шаргӀалдаса бегьулареб хӀалалда, хӀарамлъиялде унареб куцалда, хӀалалалдасан цинги гӀарацги балагьизе, цинги хӀалалалдасан босун жоги жинго ясалъе кьезе, васасе кьезе бегьулареб жо гуро чӀужугӀаданалъ. ХӀарамлъиялде ккезе гьукъе. Цинги жиндирго честь хвезеги гьукъе, жиндирго чорхол сахлъи хвезеги гьукъе гъолъ. Гьебмехалъ гъолъ жийго хӀалтӀизеги бегьула, хӀалтӀун щваралде цинги лъималазе адаб-хъатиралъе жо босизеги бегьула. Жинцаги росасда хӀал гьабизе ихтияр кьоларо гъолъе. Уговорить гьавизе бегьула, дов убедить гьавизе бегьула, лъикӀаб квешаб бицун гукашушизе бегьула. Цинги хӀалги гьабун, зумалги гьабун, лъади-росада гьоркьоблъиги хвезабун гьел модаби гьаризе кколаро, бегьуларо. Зияраталде араб мехалъ суннат кин букӀине кколеб ва витр босизе бегьулищ? Зияраталде арма, зияраталде кин букӀине магӀна буго. Зияраталде как. Вирд босизе бегьулищ? Гьанже зиярат, щинаб зияраталъул общий адаб цо букӀуна. ТӀарикъат чагӀи рукӀине бегьулищ? Гьанже зияраталъул адаб общий цохӀого буго. Зиярат цинги хваразухъе унеб къагӀида, чӀагоязухъе унеб къагӀида, нилъеца гьарулел адабал гъолъул общий цохӀо руго, черхги чурулеб, какиги чурулеб, къватӀирахъиналде сапаралъул суннатал какги балеб, сапар хӀалалъиялъулги, нух битӀиялъулги, рокъор ругел цӀуниялъулги абун, бокьани гъолда зухӀа абе, бокьани ишракъ абе, бокьани сапаралъул как абе, бокьани гъолда релълъараб бокьараб как бе. Какги бан. анцӀиги дугӀаги гьабун къватӀир рахъун гьел. Цо алхӀам 60 минимум гьебги цӀалун гъоги, гьелъего аварагасе, асхӀабзабазе, устарзабазе кьун, гъоб зиярат унеб точкаялде. ЛъикӀаб гӀамалги гьабулаго, рацӀцӀалъиялда къватӀир рахъине ккола, гьебги божилъиялда рахъине ккола. Божилъи ккола руччаби руччабигун, бихьинал бихьиналгун, хӀарамлъи гьечӀеб къагӀидалда, адабалда. Цинги вил босизе унев вугони, гьебги гьебго адаб букӀуна. Адабалда рахъине, адабалда сапаралда ине, хӀарамлъи карагьалъи ккезе гьукъун, адабалда босизе. Босараб жоги бокьун, лъан, шаргӀалдаги рекъезабун, гьаб жо шаргӀалда бегьулеб жо бугищ? Буго. Ана. ШаргӀалда бегьулеб жо бугищ босизе? Босана. ШаргӀалда бегьулеб жо бугищ гьабизе? Гьабуна. Нилъего Аллагьасул даражаги, кириги букӀунеб, Аллагь разилъиги щолеблъи бугеб шаргӀалда рекъолеб жо гьабизе, рокъоги бегьула, сапаралдаги бегьула, цинги араб бакӀалдаса тӀадруссунагоги бегьула, гъоб точкаялда щвараб бакӀалдаги унеб бакӀалдаги бегьула. Киса-кибего адабал цӀуне, гьеб цинги нилъер тӀахьазда хъван руго адабал. Дибирасда гьикъе, лъалесда гьикъе, цӀехун адабалда а бегьула, адабалда а, адабалда русса. Ниж руго, нижерго устарасул муридал, хварав устар кквезе бегьулищ абулел чагӀи руго, бегьулищ, бегьуларищ чагӀи руго. Устарзабаз муридги босун, гьезда кумек гьаризе бегьулищ, хварав устарасда жо гьаризе бегьулищ, гьесул кумек букӀунищ? Гьанже вирд босе абулеб жоха. Мисалалъе, гӀадамазда гьоркьов жив динияв чилъун, гӀелмуги бугев, гӀамалги бугев, варагӀ-зугьдги бугев, Аллагьасдасан хӀинкъи, такъваги бугев машгьурав, гӀадамаз жив къабул гьабуравлъун вугев чи, гъов, гьев чи гӀалимчи, гӀамал гьабурав чи, салихӀав чи, цинги гӀалимун раббани, Аллагьасул вали, гьел чагӀи ккола. Гьел чагӀи чӀаго ругел мехалги эзда цинги дугӀаялъеги ине, гъозде цинги гьари-тӀалабалдаги ине, кумекалъги ине, эзул цинги адаб-хъулухъалъги ине шаргӀалъ ихтияр кьола. Гьел чи нилъедаса ратӀалъараб мехалъги, гъозул рухӀанилъидал бацӀцӀадаб жо, гъозул къаркъала черх гуребги, дуниялалде къаркъала бачӀуна, дуниялдасаги къаркъала уна нахъе, черх уна нахъе. Амма рухӀани дуниялалде бачӀинегӀан гъосул зарар рухӀани нахъе букӀуна. Дуниялалдаса къаркъала черх хун хадубги гъосул гъолго рухӀани рацӀцӀалъиялъул нахъе букӀуна. Нилъеца тӀалаб гьабулеб жо, нилъее щолеб жо, Аллагьас аскӀоб къабулаб жо гъоб рухӀани буго. РухӀаниялъул рухӀанияб гӀамал буго. Гъоб гӀамалалдалъун щвараб рацӀцӀалъи буго. Жакъа нилъеца хварасда гьараниги, чӀагоясда гьараниги. Жив рухӀанияб рахъ хварав чӀагояв чияс щиб нилъее кьелеб? Гъос нилъее кьезе жо гьечӀо я дугӀа, я вирдал, я гъолда релълъаралъун бугеб, Аллагьас аскӀоб жиб къабуллъаралъун бугеб жо рухӀани рахъалъулъила букӀунеб. Цинги рухӀани чӀаголъарав чи хунил абун гъосул хвезе жоги букӀунаро, гъобго рухӀани чӀаго букӀуна. Ине бегьула хабадеги, гьабизе бегьула дугӀаги, цинги цӀализе бегьула Къуръанги, кьезе бегьула гъозул рухӀазеги, авалалда ниятги гьабула, ахиралда дугӀаги гьабула, гъов нилъедасе тӀокӀав, цинги вацӀцӀадав, камилав, Аллагьасе щварав валилъидал вугев, гъосда гьарула, гъосда гьаризе бегьул щиб? Мун Аллагьас аскӀоб къабулав валилъидал, дуе Аллагьасдасан щвараб рахӀмат-нигӀматалъулъ ниж гӀахьал гьаре. Балагь-къварилъиги нижедаса нахъе босе абун Аллагьасде гьаре. Мун нижер васила вуго, мун нижер шафигӀ вуго, гьабе нижер рес бегьулеб жо, мун Аллагьасде гӀагарав чилъидал, Аллагьас аскӀоб къабулав чилъидал, ниж рикӀкӀад руго, ниж цинги нахъчӀварал руго, загӀипал руго. Нижее кумек гьабе Аллагьасул рахъалъан абураб гьари кидаго гьабизе бегьула, гьебги къабуллъула, гьебги гӀибадаталъе малъула. Гьеб жо лъазе ккола цо, игӀтикъадиги букӀине ккола, махӀаббат-рокьиги букӀине ккола. Амма вирдал гьари абулелъун бугеб жо, накъшубандиязул, шазалиязул гьаб абулеб вирд гьечӀищ? Аллагьасул валиясе гьединал адабал гьаризеги, цинги эсаса тӀалабал гьаризеги, цинги бегьулареб жо гуро. Жибго вирд босизе кканани, чӀагоясдасан чӀагоясухъе кьураб линия цӀунизе ккола. Цинги гьеб линия цӀунизе элъе шартӀ бихьизабула накъшубандиязги, шазалиязги, цоги-цогиязги. Живго Аллагьасул валиясухъе тӀадегъотӀе хьвадизеги, дугӀа-алхӀам гьабизеги, цӀалун жо кьезеги, эсасан цинги тавассул гьаризеги, шафагӀат тӀалаб гьабизеги, цинги Аллагьасул рахӀмат-гурхӀелалъе цин агьлулъун вугесухъа нилъего жо гьариги, гьеб жо бегьулареб жо гьечӀо. Живго вирдал роси чӀагоясдасан чӀагоясухъе кьурав вукӀин шартӀ буго цо. ДугӀа гьабулеб мехалъ устарасда гьаризе бегьулищ? ДугӀа гьабулеб мехалъ гьелъидалъе, дугӀа гьабулеб мехалъ ккола нилъ кидаго, мисалалъе, нилъеца хӀайван хъолеб мехалъ носоца хъола, тӀилица хъоларо. ШайтӀиница хъолареб нусаса гурони, Аллагьас нусалда жаниб лъун буго къотӀиялъул асар. Нилъеца хасало цӀа баккула, нилъ хинлъизеги, лъим гьаризеги. Щайгурелъул цӀаялда жаниб лъун буго нилъее Аллагьас хинлъиялъулги, цинги бухӀиялъулги, гьалиялъулги асарал. Гьанже Аллагьасда жанилъидал кинабниги рахӀматалъул хазина Аллагьлъидал бугеб. Аллагьас жиндирго рахӀматалда хас гьавула жиндир гьоркьалдалъун вугев чи. Гьезда абула вализаби, гьезда абула гӀалимзаби, гьезда абула шугьадаал, гьезда абула садикъунал, гьезда абула салихӀунал. Гьезул бокьараса нилъеца гьари, рахьи гьабизе бегьула. Гьеб жо ккола нилъер Аллагьасде гьари. Нилъеца гъоб нусаса хӀайван къотӀараб мехалъ, хӀайван хъураб мехалъ, нусаса хъун абулари, абула. Нусаса хъун абиялда жаниб Аллагьасе бокьичӀони хъолищ нусаса? Хъоларо. ХъвечӀогури дов Ибрагьим аварагас ИсмагӀил, нусаса къотӀаниги хъвечӀогури дов. Ибрагьим авараг цӀада реханиги цӀаца вухӀичӀогури дов Аллагьасе бокьичӀеб мехалъ. Аллагьасе бокьараб мехалъ нилъее Аллагь разияв валиясул баркат щола. Аллагьасе бокьичӀеб мехалъ щоларо. Гьеб игӀтикъад нилъер бугони, вализабазда, гӀалимзабазда, салихӀуназда гьаризе бегьула, тӀалаб гьабизеги бегьула, нилъеда лъазе ккола гьеб кьолев чи Аллагь вукӀин. Дов нусалъ Аллагьасе бокьидал къотӀула, цӀаялъ Аллагьасе бокьидал бухӀула, дов валияс Аллагьасе бокьидал кьола нилъее. Гьедин лъазе ккола. Росасул вац махӀрамияв кколищ? Росасул вац махӀрамияв кколаро. Щайгурелъул абадияб махӀрамлъи чӀезе ккола, досда хъвани какичуриги биххула. Гьав росас йиччанани дос ячинеги бегьула. Гьав рос хваниги дос ячине бегьула. Абадияб махӀрамлъи букӀунаро, дов гьалъе махӀрамчилъунги вукӀунаро. Амма божилъи бугеб бакӀалда дос хиянат гьабуларо, бусурманчи вуго. Цинги довго цадахъ гӀахьаллъизеги, лъикӀа квеша гурелъизеги, рокъо тӀад гъоркье вачӀинеги, цоги черчиясе гӀадинаб преграда гӀорхъи дова букӀунаро. Божилъи бугелъул. МахӀрамияв чи цадахъ гьечӀого, гьесул изну бугони, къваригӀараб кӀиго бегьулищ хъизан цӀазе? МахӀрамияв чи цадахъ гьечӀого, гьесул изну бугони, къваригӀараб кӀине бегьулищ хехго тӀаде юссине? Машиналда рекӀун. Машиналда рекӀаниги, лъелго аниги, хӀайваналда рекӀананиги, чӀужугӀадан махӀрамияв гьечӀогон росдал территориялда сверухъ хъвайрун, цинги къад хиянат гьечӀолъи лъалеб бакӀалда ине бегьула. Ихтияр кьола. Гьебги рес гьечӀолъиялъ кьолеб жо буго. Амма рикӀкӀад ине, как-къокъ гьабулеб сапаралъ ине махӀрамияв цадахъ гьечӀого чӀужугӀаданалъе хӀарамаб буго. Я божарал руччаби рукӀине ккола цадахъ. Гьелгицин гьоркьоб махӀрам вукӀайин кколел абула гӀемерисез. КьучӀ гьев вуго паризаяб хӀежалъе гурого, цоги суннатаб хӀежалъегицин махӀрамиял руччаби цадахъ рукӀун чӀужугӀаданалъе хӀалаллъизабуларо сапар. РикӀкӀада сапар буго, бокьараб унтизе бегьула, бокьараб рехизе бегьула, черчиясде хӀажалъизе бегьула. Гъолдацинги квер хъвазе кколев махӀрамияв чи цадахъ къваригӀуна. Гьаб рикӀа-ричӀад гьечӀеб къокъа сапаралда гъодинаб божи бугеб бакӀ бугони гӀола. Чи вукъун хадуб, магӀарухъа ине бегьулищ, хӀарам бугищ? Цоги гьаб суал буго. Нижее руччабазда бокьун буго лъазе, гьадинаб суалалъе жаваб лъазе. Ниж руччабазда абулеб магӀарухъа унгеян абулеб буго гьесда. МагӀарухъа унгеян цӀаларазги цӀаличӀезги чи хвараб мехалъ хадуб жоги гьабугеян, гьабунани хӀакъги батулин, жужахӀалъул агьлуги агьлулъунлин, нижее киназего лъазе бокьун буго, ниж хӀакъикъи кколарадухъ, жакъа дуниялалда рокъобги цӀакъго абадияб рокъобги ниж мекъи кколарадухъ, нужецаги нижее битӀараб жаваб кьезе нижего лъабгоялде саналги рахарал, гьеле щвезегӀан магӀарухъа унелги рукӀарал чагӀи нижее гьанжеги бокьун гьечӀо, хвараб мехалъ хадуб жоги гьабичӀого. Гьанже гӀадамаз абулеб, хабатӀе рахунги абулеб, хабатӀа цинги зикру баги абулеб, садакъаби гьаруги абулеб, цинги магӀарухъа унги абулеб, зикру бачунги абулеб жо, шаргӀалдаса бахъараб куцалъ, адаб гьечӀеб куцалъ, ирга щвечӀого гьабуги абулеб жо буго. Гьабизего гьабуги, бегьизего бегьуларо абулеб жо гуро. БукӀине кколеб шаргӀалда рекъон адабалда анани, адабалда рачӀанани, адабалда гьабунани, тӀоцебе бегьулеблъиги лъан, цинги бегьулеб хӀалги цӀунун, ниятги гьабун, хадуб дугӀаги гьабун, цинги низамалда, гӀадлуялда, шаргӀалда рекъон гьабунани, цохӀоти чӀужу щола, цохӀоти чӀужу бегьула. Жакъа мода буго гӀадамазул абулеб, просто абулеб, тӀаса кӀалалъ абулеб, ва мажгиталде рачӀунги руччаби, эл бегьуларо абулеб. Щай бегьуларел? Жакъа бихьуларебищ, бегьулареб? Бегьула. Кидалха бегьулареб? Бихьинал рукӀун цадахъ, цо нухдасан жаниги рачӀун, бихьинал цадахъ цо тӀердаги чӀун, цоцалъги жоран, гьасул мекъаб пикру бижун, досул мекъаб балагьи бижун, гьасда ракӀалда цо жо ккун, Аллагьасдаса машгъуллъизарулеб хӀал нилъеца гьабунани бегьуларо. Жиндирго отдельно нухдасан руччаби мажгиталдеги анани, отдельно жалги гӀодор чӀанани, отдельно цинги вагӀза-насихӀаталда гӀенекканани, жиндирго нухдасан къватӀиреги анани, нухдаги чер бихьинал дандчӀваларел, чер бихьиназулго хабар кколарел, чер бихьинал жиндихъ балагьуларел, чӀухӀа-кӀутӀа ретӀелги гьечӀого берцинго рилълъанхъизе лъанани, рачӀинеги лъанани, жанир рукӀинеги лъанани, гьеб кутакалда бегьула, бегьизегицин жакъа гьаб заманалъ тӀадаб буго гьел, мажгиталде рачӀинеги тӀадаб буго, мадрасалде рачӀинеги тӀадаб буго, цинги вагӀза-насихӀаталде гӀахьаллъизеги, дин-исламалъулъ цинги сундулъго церехъабилъун рукӀинеги кутакалда тӀадаб жо буго. Гьеб хвел ккараб бакӀалда магӀарухъе ине кидал бегьулареб? Къаси сардилъ чӀужугӀадан, тӀадежалъ росги разилъичӀого, эбел-эмен разилъичӀого, ва дир пуланав чи хун вуго, дун инчӀого гӀоларо абун, цинги доба нухдаса къаси сардилъ къватӀиги рахъун, бокьарав чи дандчӀвазе рес бегьулеб, бокьараб жо ккезе рес бегьулеб, бокьараб цинги тӀад бугьтан лъезе рес бегьулеб, цинги бокьараб цоги нух кквезе рес бегьулеб. Цинги доба магӀарухъалгицин руччаби бихьиналгун данделъун гӀахьаллъун, бихьиназда рагӀизабун цинги ахӀдон, зикраби рачун, макънан тӀарун, гьаркьал гьарун, бихьиназе цинги гьабулеб жоялъе мешать гьабун, яги дозда цинги мекъа-мекъа жо ракӀалде ккезабун. Гьединал Аллагьасул шаргӀ тарал жал, нухал цинги адаб хваралъун ругел жал гьарураб мехалъ бегьуларо. Додизе гьариялъ долъул нухго къан бегьизего бегьуларо абун чӀолел руго цӀакъго цинги гванзал чагӀи. Нилъеца гьабулеб жо гьабе, росасдаги гьикъун гьабе, эбел-инсудаги гьикъун гьабе, къаси сардилъ гьабичӀого къад канлъи бугеб мехалъ а, канлъи бугеб мехалъ нахъруса, щвараб бакӀалда цинги Аллагь рехсе, гъибат-бугьтан гьабуге, гьереси-мацӀ гьабуге, гаргадуге. Гьеб нухда адабалда гьабуни магӀарухъе инеги бегьула, хабатӀе инеги бегьула, зияраталъ цинги гӀодизеги гӀодичӀонани, магӀабиги ахӀичӀонани, цинги дора хабатӀаги цинги тӀад кверал рахъун, тӀад убачал гьарун, цинги тӀаде магӀаби тӀун, цинги гьел хӀарамал жал гьаруге онелъул, араб бакӀалда руссунелъул, жиндир нухдасан гьабунани щола. Ниятги букӀине ккола гьабулеб лъикӀлъиялъе, хадуб дугӀаги букӀине ккола, нилъе щваралда релълъарас щвезабе абун гьариги букӀине ккола. Гьеб мехалъ гьеб бегьула, бегьуларил абулесда кӀола гьеб мехалъ. Дун йиго 50 сон барагӀанав. Дун гӀенеккула хъурмуз хъвалеб музыкаялъухъ. Васас дида гӀенеккизе бегьулареб абула, дун гӀурусалъ бицунеб бихьизабулеб телевизоралъухъ балагьунаро, дие гьеб хъурмузалъул макъам цӀа гӀенекканани, гӀенекке бокьулила. Дун мунагь кколев, мунагьалъулъ ккезавулев? Гьанже хъурмуз абулеб жо, гьеб шаргӀияб алат гуроха гьеб. ШаргӀалъул вас гьавидал рохали бачунеб, зикру балелъул рохали бачунеб, яги гъолда релълъаралъунги цоги лъикӀлъиялъул шаргӀалъул нух, шаргӀалъул гӀамал, гӀибадат гьабулагун, шаргӀияб рохел загьир гьабулагун хъвалеб алат гуроха, хъурмуз, тӀамур, пандур, балалайка, цинги дова гитара, митара, гьел жал. Гьел жал руго капурзабазул алатал руго цохӀо течӀого. Нилъер зурмаялдаги къолодаги гьоркьор рукӀине жал руго гьел. Нилъее гӀенеккизе бокьула, гурхӀунде бокьула нилъер нафсалъул бетӀергьаби руго нилъ, иблисгун гӀахьалал чагӀи руго нилъ. Нилъер нафсалъул гъира бугебщинаб жо бокьула. Гьаб нилъер диналъе, рухӀалъе бокьулеб жо гуро, нилъер нафсалъе, ракӀалъе бокьулеб жо буго гьеб. Бокьулеб жо бокьухъин те, ну, дов хӀарам бугилан абуларо гӀенеккиха мисалалъе. Гъоб хӀарамлъиялде долъ нилъ ахӀулел гьечӀеб мехалда. Дуда цинги пашманаб ракӀи дуда дагьаб борхулеб бугонани, рокъор настроениеги дурго росасеги, дурго лъималазеги гьоркьоб, цинги настроениеги бачӀунеб бугонани, дурго кӀалалъ хӀалтӀулаго, квен-тӀех гьабулаго, ретӀел-хьит чурулаго, мина-къай бацӀцӀулаго, пандуралъул сасихъ гӀенеккизе батӀаго хӀарамаб жо гуро. Жибго гӀибадаталъил абун, кириялъил абун гьеб жо малъуларо, гьелъул бокьиги, динияб бокьи букӀунаро. Напсалъул тӀалабал рукӀуна гьеб. АхӀизе бегьула долъул бакӀалда цинги берцинаб макъамалда ахӀулеб шигӀру, ахӀулеб мавлид, ахӀулеб цинги Аллагь ва Расул цӀарал, гъозул сифатал, гьеб жоялде ругьун гьарунани, нилъее гьаниги лъикӀаб буго, добаги лъикӀаб буго, нилъее бакъараб пандур щибизе, нилъее цинги швантӀикъ щибизе, лалу щибизе. БахӀар гӀумру цинги гьел жал кколаго, цинги пандуралъур гӀенеккун анани, унтараб къоялъ щибизе бугеб? Холеб къоялъ щиб гьабизе бугеб? Тандурги ракӀалде щун, гъо музыка гъолде ракӀи гъунщ хвелеб. Нилъеда ракӀалда Аллагь вукӀине ккеларищ? Аллагьасаса хӀинкъи букӀине ккеларищ? Аллагьасаса нич букӀине ккеларищ? Аллагь хӀинкъиялде, Аллагь ракӀалде щвеялде ахӀулеб музыка тандур батаниги, гьесие бегьула гьев чиясе, Аллагь ракӀалде щвезавулев ватани, хвел ракӀалде щвезавулев ватани, хварал чагӀи ракӀалде щвезавулев ватанани, ракӀ тӀеренлъизавулев ватанани, гурого нафс багъаризабулеб, шагьват-гьава цӀикӀкӀинабулеблъун бугеб макъам сундаб батаниги бегьуларо. ХӀайзал дибир руччабаз квеналъе. ШаргӀалда рекъон бегьула, лъимер гьабун хадуб, нифасалда ругезги квинтӀе гьабизе бегьула, ретӀелги чуризе бегьула. Цинги хӀайзалда как базе рес гьечӀеб моцӀ рукӀун тодойги гӀадамалъе квинтӀе гьабизе бегьула, ретӀелги чуризе бегьула, лъим цинги цӀезе бегьула. ШаргӀалда нахъе хӀарамабги гьечӀо, карагьатабги гьечӀо, адаб тейги гьечӀо жегиги. Амма, амма буго жаниб. Щиб бугеб амма? Как баларев чиясул, бихьинчи ватагъо, как балареб хӀалалда вугев чи, черхалда лъим бугев, жеги черх хъублъиялда вугев чияс жив кваназе бихьизабуларо шаргӀалъ. Гъосда абула, кваназе ккани, лъим рекъезе ккани, дуца минимум какиниги чуре, черх чуричӀониги абула гъосда. Гьеб мехалъ гурого гъосе гурони карагьатаб буго доб. Гьадаб роцада как базе рес гьечӀей гӀадан, как балареб хӀалалда йигей гӀаданалъ жинцаго кваназеги, цогияз кваназе хӀадуризеги, гьеб жо буго рацӀцӀалъи гьечӀолъи, адаб гьечӀолъи, жибго карагьатаб гуро, хӀарамаб гуро, бегьулареб гуро, бегьулеб жо буго. Цинги додинаб цо рацӀцӀалъи гӀибадаталъул агьлуялъе дистанция гӀорхъи цӀунизе ккараб жоги буго. ЧӀикӀкӀалда гъоркь гӀарчӀ гьабизе бегьулищ? Гьаб жаваб бегьулареб букӀуна. Гьазу гӀалимас гӀадинал бетӀералда гьаризе бегьула. КъватӀивулеб мехалъ берцинаб махӀал рахъине гьаризе бегьулищ? Берцинаб чияр бихьиналгун данде лъолеб, гьелда аскӀор гьезул цӀай жинде бачӀунеб махӀал гьаризе бегьуларо, амма жинда хӀалтӀун, бокьоги, гьороги йикӀуней чӀужугӀаданалъ гӀетӀулги ракулги махӀ нахъе ине гӀоло тӀамахӀ гьабизе бегьула. Гъоркьан тӀажу бугони, тӀасан къокъабго бетӀер бегьулищ? Халатаб тӀажус башун тӀажу бугонани, таз бахчараб тӀажу буго, горде бугонани, гъоркьан тӀажу бугес нахъе горде ахаде щвезегӀан букӀине кколаро. Накабазда щвараб горде бугони гӀола, гъоркьан тӀажу букӀине кколеб махӀ бахчулеб бугони. Жигьадалда ругел васги ясги цо рукӀа гьабизе. Жигьадалда ругел васги ясги цо рукӀа гьабизе. Жигьадалда сунда ругел? Жигьадалда ругел васги ясги кин кколеб? Гьанже жигьадги гьечӀо, жигьад лъазабулев имамги вукӀине ккола, имамасул хӀукмуги букӀине ккола, жигьад гьабулеб заманги букӀине ккола, гъоркь кьолеб эффектги букӀине ккола, динияб, исламияб халкъалъе ислахӀги букӀине ккола жаниб. Гьанже цинги рохелалде рилълъун чӀужугӀаданги бихьинчиги, чай чӀужугӀадан, чай бихьинчи, цинги жигьадалда ругел абун, гьезие хӀалаллъи жо букӀунеб гьеб халват. Бегьуларо, аскӀоб къазе чӀужугӀадан ккола ва жиндирго рокъо, рукъалъул ракьанда, рохелалда гуро, гъазаваталда гуро. Гъазават гьабулеб жо гуро руччаби. Руччабазда гъазават рокъоб букӀуна. Лъимер гьабизе йигеб мехалъ, биччараб кӀал нахъеяб сунат бецӀичӀони мун кьезе ккола. Гьеб цо чияс кьезе бегьулищ ва гӀацӀцӀалъ? Гьанже лъимер гьабизе йигеб мехалъ, биччараб кӀал, биччана кӀал лъимер гьабизе бугеб мехалъ, щай биччараб кӀал? Кквезе кӀоларогунищ, гъо лъималда хӀинкъунищ? КӀвахӀаллъуни хӀалихьалъи балагьула гъолъул. Ургьиб бугеб лъимер, цинги гьалъул гемоглобин дагьаб бугин врачасги абун, дуца кӀал кквезе бегьуларилан врачас ихтияр кьураб мехалъ, биччараб кӀал бугони, нахъинаб суналъ бецӀанани мун тӀалъуларо. Гьагъабго сунат гъолъ мудги кьезе ккола. Ургьиб бугеб лъимералъе гӀологи, каранда бугеб лъимералъе гӀологи, лъимералда хӀинкъун биччараб кӀалалъухъ цо-цо къоялъ мун кьезе ккола гъолъ, нахъеяб сунат бецӀизеги ккола. Гьанже хӀатӀил хинкӀ тун гӀодобе щвараб горде ретӀине бегьулебищ ва гьебги ретӀун как базе бегьулебищ? Цинги гурде чӀухӀдей халат гьабизе гьечӀо, бихьинчияс чӀухӀдей тӀажу халат гьабизе гьечӀеб гӀадин. ХӀатӀил хинкӀалде щвезе рокьоб бугеб бакӀ бихьизабула чӀужугӀаданалъе гордел халалъи. ХӀатӀил хинкӀалъ эхеде рокьоб букӀине ккола гордел халалъи. ЦӀакъго халатаб беццуларо чӀужугӀадан рихьдая, чӀухӀдая. Амма какилъ гӀодобе биччан, гьеб гӀодор цураб гурдигун гъоркьа хӀетӀеги чӀабаралда цун как базе бегьула, гьаб къотӀи бакун гьечӀеб мехалда. Суждаялда араб мехалдаги доб гурдиялъул гӀатӀилъи бахчулел ругони хӀатӀал. Ай гъоркьа хӀетӀе бахчизе таргьахъизе кколаро. Свасунеб гурдиялъ бахчани как базе бегьула. кьураб садакъа росасе щолищ? Жив хун хадуб, чӀужуялъ кьурабги щола, лъималаз кьурабги щола, гьез гьабураб дугӀаги щола, цинги гъоз жинцаго нахъе тараб цоги билълъанхъулеб садакъаги щола, гьазул дугӀаги щола, гьазул бацӀцӀадаб ниятги щола, Аллагьасул шагьаралда ккола гьазул хвариялъгицин щола гъозие кьечӀониги. Хварав чияс нахъе тараб чӀужуялъ гъосул каказул кафарат бахъанани, кӀалазул кафарат бахъанани, гъосул паризе хӀеж гӀамал гьабунани, цохӀоти чӀужу росасе щола гьалъ кьунани, ниятги гьабунани. ХӀинкъичӀого росасе рес бугеб жо гьабизе ккола, росас чӀужуялъеги гьабизе ккола, эбел-инсуца лъималазеги, лъималаз эбел-инсуеги гьабизе ккола. Цоги, даран-базар гьабулел чӀужугӀаданалъ сана закагӀат кинан босун лъикӀ? Даран-базар гьабулел чӀужугӀаданалъ. Гьанже закагӀат кинанила бахъун лъикӀ? Гъоб жиндирго къайдалъ бахъизе бегьула, амма бичуничӀищинаб гъоркь хутӀараб жо кьун гуро. Бичунелдасан къай кьезеги бегьула, жинде тӀаде кколеб къиматалъул багьаялъ, жибго гӀарцулалъ кьезеги бегьула. ЛъагӀалил ахиралда кьола закагӀатги. Жинцаго кванараб малъичӀого, рокъоб лъураб малъичӀого, рекӀараб машина малъичӀого, рокъоб нахъе лъурасеги бахӀаралъе лъураб букӀа къайцӀа малъичӀого, жинца обороталде биччан толеб къаялъул багьаялдасан, къиматалдасан бахъизе бегьула, жибго къайи-матахӀ гьаз бахъизеги бегьула. Дие нахъе кьезе бугел чагӀазда абураб заманалда нахъе кьолеб гьечӀонани, гьелазда закагӀат дица йищ бахъизе кколеб яги гъозищ кколеб? Гьелъ буго, батӀияб къагӀида буго, нилъеца чияхъе кьураб налъи, гъоб гӀарацги закат тӀалъулеб батанани, закат бахъизе гӀураб. Цинги дуда кодобги гьечӀого, дуца кьураб досухъги гьечӀо доб, духъе нахъ буссинабулебги гьечӀо. Дудаги тӀалъуларила, дуца кьураб досдаги тӀалъуларила. Амма дос 10 сон бан хадуб нахъе кьунани духъе, духъе кьураб соналъ бахъанани гӀезе бугиле. Гьеб буго бищун бигьаяб оптимальный вариант. Росасул ихтияр бугонани, росасул вацгӀалаби ва гӀагарлъи бугеб бакӀалда рукӀани хӀакъ бугелъул. БукӀунаро росасул, божи бугеб бакӀалда, росги росасул гьудул-гьалмагълъи, досул гӀагарлъи бугеб бакӀалда чӀужугӀадан йикӀине бегьула, чербихьиназде гӀадин яхчун кван. ГӀицӀго гуро, росасул рокъо гӀадин гуро, гьабадил рокъо гӀадин ккола. Гьеб мехалъ дозе йихьунил абун авараг букӀунаро. Кьун буго суал буго, тӀоцеретӀизе бегьу, бегьуларо жаваб кьун тӀоцеретӀизе. Зиярат бараб мехалъ, зияраталъ суннатиланги бухьун базе бегьулищ? Зияраталъ суннатилан абун букӀунаро как, как букӀуна сапаралъул суннатилан абун. Бухьи сапаралъул суннатилан абун, гьеб буго къагӀида. Гьанже Аллагьас лъикӀаб хъуматаги рохалида, рихьизе рохалида дандчӀвазе, Аллагьасул шаргӀалъул ургъел бугелъун, гьелъул гьеб цӀунулелъун, росабазе адаб бугелъун, эбел-инсул хъатир бугелъун, цӀикӀкӀаразул гӀисиназул хӀурмат бугелъун Аллагьас нилъ хъалиги кинабго. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر أمة محمد رحمة عامة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين بحرمة سر سورة الفاتحة. أحمد محمد في قلبي تجسد، صلى عليه رب الأوحاد، والله على قولي ذا يشهد. Умматалъе авараг гӀадинав чи вугил абула. Гьедин адаб гьабизе бихьизабула, данде рахъине гьечӀо лъимал, дагӀбадизе гьечӀо, къасандизе гьечӀо, цӀикӀкӀарав чияс малъичӀо тезеги гьечӀо. Босулей гьечӀо, аб малъичӀо тезе гьечӀо. Босани босичӀони абулел рукӀине ккола, малъулел рукӀине ккола. Нилъеца малъулел гьечӀонани, Аллагьасул бачӀаралъун бугеб балагь нилъеде тӀолгоязде гӀамлъула. Малъулел, малъулел нилъ ругонани, малъараб гьабичӀев чиясде гъо жинтӀего бачӀун хутӀула щвараб балагь. Малъулего гьечӀони, нилъеде гӀамлъула. Гьелъ гӀоло нилъеца малъила тӀачӀеб, рокъовги малъе, къватӀивги малъе, цинги чераздаги малъе, нилъерго лъимералда гӀади малъе, рокьун малъе, насихӀаталдалъун малъе, вагӀзалдалъун малъе, нилъер вацин, цинги нилъер чияс гьабураб мехалъ, бахчун, Чер-чияс гьабураб мехалъ гӀадамазе загьир гьабун, нилъер Расул бихьичӀехъал гьабун, черазул бихьараб гӀайиб бицун, нилъер лъимал рокьун квешлъи гьабунагӀан. Дирав цинги бергьанчи вуго, кутакав чи вуго. Черал цинги рихун, дозие цинги гъибат-бугьтан гьабун бегьуларо. Нилъер букӀине ккола малъа-хъвай, исламияб малъа-хъвай, ислам буго гӀаммаб жо. ТӀолгоязе бащадаб жо. Гьеб жо нилъер рокъор ругезеги, къватӀир ругезеги гурхӀел-рахӀмуялдалъун букӀине тавфикъ-гьунар кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Росдал букӀуна гӀаммабги хасабги жоха. Гьанже гӀаммаб хасаб жо, гьелъул кӀиялъул хӀукму батӀияб буго. Хасаб жо буго личный чияс жиндирго гъиналдалъун жиндие хас гьабун бахъараб, жуго бетӀергьанаб хур, ах, жуго бетӀергьанаб лъим, ис. Гьанже гӀаммаб жо буго гъодинго гӀаммаб гӀалах, хӀарим. Гъолда гъорлъа уна цинги гӀорги, гъолда гъорлъа уна лъарги, гъолда гъорлъа уна иццги, гӀамма бакӀалда бугеб. Цинги гӀамма хӀалалъ росдаса пайда босизе бахъараб лъимги гӀаммалъун бугеб жо ккола. Хасав чияс лично жинде хӀалтӀизабизе жиб ихтияр кьолареб, тӀолгояздасан тӀокӀлъун нахъе унеб жо гуронани. Жинде рачӀун, жиндасан цадахъ гӀамма хӀалалъ пайда босизе бахъараб лъим доб батанани, хасав чияс жанир рехун, жиндего хасаб рокъоб довги бачунеб бугонани, дов сабаблъун, цинги гӀаммаб халкъалъе заралги кколеб бугонани, гьесие гьеб иш гьабизе бегьуларо. Гьеб жо ккола зулму. Дос цинги жиндего цинги тӀокӀлъиги гьабун, гӀаммаблъун жоялда гъорлъа, жинцаго цинги довги къваригӀараб мехалъ биччан гуреб, кидаго лъалъазеги, гьекъезе гуреб гьечӀеб лъим лъалъазе хӀалтӀизабун, гьодинаб жо бегьулареб жо буха. Гьеб цадахъазда бегьуларелъиги лъала. Жиндие лъикӀлъи ккеялдалъун цогидазе зарал ккезе гьукъизе ккола. Жинде лъикӀлъи ккезе чияс бегьула кидал, цогидазе лъикӀлъи кколеб букӀиналде. Цадахъ гуребха, цогиязе зарал ккезе гьукъун обязательно. Цинги заралалъулъги гӀахьаллъизе ккола чи, пайда-хайралъулъги гӀахьаллъизе ккола цогиялгун. Гьеб жо гӀаммаб жоялъул определение гьеб буго. ГӀаммаб жо гӀаммаб хӀалалъ тезе ккола обязательно. Гьеб жо цинги нужерго жо буго лъим, нужеца кинаб шартӀалда бачараб, кинан бачараб. Цинги вакъфуялъул жущ доб, цинги мажгиталъе бачараб, мажгиталъул жущ доб, цинги гӀамма хӀалалъ цадахъ жамагӀатлъун бачараб жив чиясул рокъоб бачине ихтияр кьураб жущ доб абун, нужеда жаниб бугеб хӀукму буго гьеб. Советазги решать гьабула гьеб, цинги хӀукму хӀалал-хӀарамалъул дибирас бицуна, цинги квералдалъун битӀизабизе, цинги гьукъизе ккани гьукъун, гьабизе ккани гьабун, битӀизабулев чи тӀадги хӀакимги вукӀуна. Гьеб жо цинги лъалареб жо гьикъи хӀисабалда гурого, решать гьабизе хӀакимасде тӀаде бачӀуна. Дида гьелъул хаслъи лъаларо, нужедаго нужеца решать гьабе. ХӀукму бицац, гьаб жо, гьаниб тахӀият базе бегьулищ, бегьуларищ? Гьабуха цо хасав чи бетӀергьанаб бакӀалда бараб жо гуроха, гури. ГӀамма бакӀ. ГӀамма бакӀ. ГӀамма бакӀ. Гьанже гӀамма бакӀ росу бетӀергьанаб жо кколаха. Гьанже гъоб бакӀги сундалъе бугебли балагьула, боцӀул кӀалалъе иш гъоб бугеб. Гье, гъолда релълъараб сундалъе гъоб букӀараб гӀамма бакӀалдаха. Цо букӀуна, цинги мусурбалиги букӀуна гӀамма бакӀ, цинги лъел мухъилан букӀуна гӀамма бакӀ, лъарал мухъилан букӀуна гӀамма бакӀ, цинги мегъилан букӀуна гӀамма бакӀ, магъда гьоркьор хӀарималилан рукӀуна, цинги гӀалахилан букӀуна. Гье, общий жоха, жамагӀат бетӀергьанаб жо рохь гӀадин, цинги гӀалах мечӀ гӀадин, цинги гӀортӀа бакӀ гӀадин, гӀамма бакӀ, халкъалъ пайда босулеб гӀамма бакӀ. Жакъа нуж гьаниб къватӀир рахъана гӀамма бакӀ батиларищ хаб хӀариматила? Росу бакӀараб гурелъул гьаб. Гьанже алъул росулъ лъугьун бугоха, бокьани лъугьун буго, бокьичӀони лъугьун буго. БоцӀи-панзалъул кӀалалъ кваназе, цинги гӀалахлъун, хӀаримлъун жамагӀат бетӀергьанаб букӀараб бакӀ, цинги гъоз минабиги ран, гӀамма боцӀусаб, цинги гьезул мечӀ, гьезул гӀалах, гьезул хӀарим хвезабун буго нилъеца тӀад росуги бан. Гьанже росу бараб мехалъ, росдал лъугьуна автоматически хӀармал. Шагьранух хӀарим ккола, росулъ букӀине кколеб, гӀадамазул тропинка нухал хӀарим ккола, кӀиго миялда гьоркьоб бакӀ хӀарим ккола. Цинги гӀазу тӀамулеб бакӀ хӀарим ккола, лъим рехулеб ацудалъ бакӀ хӀарим ккола, мусор балеб бакӀ хӀарим ккола. Гьанже цоцазда гьоркьоб къватӀир ругел цинги гьаваялъе бакӀ, гьуриялъе бакӀ, тӀаде бакӀ, гъоркье бакӀ, киса-кибего автоматически хӀармун лъугьуна. Ай, мина-къаялда бараб росу лъугьараб мехалъ, росдада гьоркьоб букӀине кколебщинаб цинги низам, тадбир, маслихӀат, санагӀаталъ ругелщинал жал росдал хӀаримилан унаго. Гьанже росу гӀуцӀанищ? ГӀуцӀана. ХӀарималда гӀуцӀаниги нужеца гъоб, дова магӀарда гӀуцӀаниги, гӀортӀа гӀодо гӀуцӀаниги, цо бакӀалда росу гӀуцӀараб мехалъ, бегьун гӀуцӀа, бегьичӀо гӀуцӀа. Гьагъаб бакӀалда бусурбабазда гьоркьоб, бусурбабаз росу гӀуцӀараб мехалъ, гьеб бакӀалда гьоркьоб исламалъул шигӀар обязательно. Гьеб жо гӀуцӀизе ккола цадахъ. ГӀуцӀараб, жамагӀат лъугьараб бакӀалда гьоркьоб букӀине ккола мажгит, букӀине ккола мадрас, букӀине ккола больница, букӀине ккола школа, букӀине ккола интернат, букӀине ккола ясли-садик, букӀине ккола цинги площадкаби, рукӀине ккола цоги-цоги лъимералъе хӀалебги, рекерулебги, кӀанцӀулебги. Ай чиясе къваригӀунебщинаб цинги сиясияб жохъ, динияб, динияб букӀуна кӀиго къагӀидаха. Сиясиябги диниябги букӀуна шаригӀат. Бусурбабазда гьоркьоб шаригӀат ккола нух, нилъеца дуниялалъул рокъоб гӀадлу низамалъ хӀалтӀизабулелъун бугел нухал, гьел рукӀуна диниялги, гьел рукӀуна сиясиябги. Сиясияб ккола жакъа хӀукуматалъ тӀаде босараб бакӀал. ХӀукуматалъ гьабун босун буго, гъоз лъун буго тӀад квер, гъозул буго закон, гъозул буго къанун. Цинги диналъухъ тун гьечӀо. Диналъухъ тун буго цохӀо жанисел, шаригӀатал динияб жо тун буго. Динияб жоялда гъорлъеги уна, гьелъул шигӀарал тӀоцебесеб мажгит, мадрас, цинги гӀелму малъулеб тадрис, тагӀлим, цинги вагӀза-насихӀат гьабулеб, зикру-тасбихӀал гьарулеб, цинги хвел кканиги гӀахьаллъулеб, рохел кканиги гӀахьаллъулеб, гьелъул гӀадлу, гьелъул низам, нилъ нилъеда диналъул тадбир. Гьел жал гьарулел гьелго гъорлъ бищун кӀудияб жо ккола мажгит. Бусурбабазе мажгит обязательно къваригӀуна. Росу лъугьараб, гӀимарат лъугьараб бакӀалда гьоркьоб мажгит къваригӀуна. Мажгиталъе рузманги букӀине ккола балеб, жамагӀатги букӀине ккола чӀезабулеб, гьелъе гӀаламатги букӀине ккола тӀолго халкъалда лъалеб, рагьараб гьаб бакӀалда гьаб бакӀ буго, цинги какалъе, цинги вагӀзаялъе, мажлисалъе, зикруялъе гӀадан ине бегьулеб общий пользованиялъ, гӀаммаб хӀалалъ чи жанив вачӀинеги инеги ихтияр кьолеб бакӀ. Гьанже гьеб мажгит, гьанже тахӀиятги балеб букӀине кколеб вакъфуялъ бакӀ лъугьине кканани, цо хасав бетӀергьан гӀалил бакӀ гьаб букӀун батани, гӀалица дица вакъфу гьабулеб буго Аллагьасе гӀоло. Дун бетӀергьанаб бакӀ дица вакъфу гьабун кьолеб буго жамагӀаталъе, мажгиталъе. Аллагьасул рукъалъе кьолеб бугилан абуни щола. ТӀолго гӀаммаб бакӀ батанани гьаб жакъа нилъер гӀадин хӀарим, цадахъ жамагӀатаз росацаго данделъун абунани, гьаб нилъ бетӀергьаналъун бугеб бакӀ, нилъеца Аллагьасул рукъалъе, мажгиталъе, цинги вакъфу гьабун, мажгиталъе кьолеб буго абун жамагӀатаз кӀал рекъон абунани, гьеб бакӀалъулги вакъфу лъугьун. Гьеб мехалъ гьаб цинги тахӀиятги базе бегьулеб, цоги-цоги букӀине кколеб шаргӀалда рекъараб адаб-хӀурматалъул вакъфуялъ бакӀ лъугьуна гьаб. Хасав чи бетӀергьанаб бакӀ гьечӀелдаса нахъе, тӀолго жамагӀаталъул гӀахьалаб бакӀ ккола хӀарим, гӀалах, жакъа жамагӀаталда цеги борхун, дибирас абила рузманде рачӀарал чагӀи. Рузманде рачӀунев щинав чи ккола жамагӀат, балугъалда вахарав щинав чи. Гьел чагӀазда гьикъула гьаб нилъер бакӀ, гьаб бакӀ буго гӀалахалъул бакӀ, хӀарималъул бакӀ, жамагӀат бетӀергьанаб бакӀ. Нужеца гьаб бакӀ нилъее цинги мажгиталъе, вакъфуялъе кьунищ? Кьуна нужеца абулеб бугонани, гьаб бакӀ нужер вакъфулъ бакӀ лъугьуна. БукӀине кколеб мажгиталъ адабалги гьелъул гьаризе ккола. Гьеб правило, шаргӀияб правило буго. Гьанчо белехтел хӀаримила батумуха, гьадас хӀетуха. БукӀи гьаби ккола, белехтел хӀарим гьаватанани, белехтелица жамагӀаталъ кьезе ккола. 75 процент белех ани ругонани. Ани ругонани гьелеха, ани ругони ккола, гьани рукӀун гӀоларо, дов гӀахьалаб бугелъул гьаб. Довги гӀахьалаб бугеб мехалъ, дозги нужги рекъон кьезе ккола. Кьола гьеб жо, куда ккола? Щай кьола? Кьола. Гьабила, тӀад босине гьабила. Нилъер рес бугебщинаб вариант гьабизе ккола, нилъ ругел заман буго, нилъеда щибго жо гьикъула, мисалалъе, шаригӀаталда кӀиго рахъ бугилан абичӀищха, диниябги, сиясиябги. Гьай, сиясияб рахъ щиб? ШаригӀаталъул, диналъул. Сиясияб рахъ ккола, мисалалъе, цадахъ гӀамма хӀалалъ гьабулеб жо. Гьанже, мисалалъе, бищун кӀудияб жо буго диналда жаниб гъазават. Бищун кӀудияб жо буго диналда жаниб гъазаватха. Жакъа нилъерго заманалъ унтараб унтиги буго гьеб. БетӀер гӀолохъабазда, цинги яхӀ бугел чагӀазда ракӀалде щолеб жоги буго. Чиясда яхӀ гъолеб жоги буго гъазават абулеб жо. Гьеб гъазават буго бищун кутакалда, цинги диналъул бащалъулъунги сиясияб рахъалъул астанаб жо. Сиясияб рахъ кколаха имамги вукӀун, имамасул тадбиралдалъун, гьесул амруялдалъун, гьесул низамалдалъун гьабун гурого жиб бегьулареб жо. Жакъа имамги гьечӀев, Дагъистаналъул имамги гьечӀев, цинги бусурбабазулха. Имамасул ихтияралги гьечӀеб, имамас лъурацинги закон-къанунги гьечӀеб, гьесул амрунаги хӀалтӀулареб, цохӀо какалда хурхараб, цинги динияб рахъ гурого битлъанхъулареб мехалъ. Гьеб сиясияб жолъул мисалалда гъазават тӀоцебесеб цо. Хадуб цинги хӀад кьаби. ХӀаддил абулеб жо ккола шаргӀалда буго, хӀад тагӀзир, чияс динияб усулал танани, мисалалъе, как танани, чиясда гӀадлу гьабула. ЧӀвала чи. Бокьун чияс как толеб бугони, кӀиго данде гьабулеб паравай как, къалъул макъамда, тӀасияб какил гӀуж арабго, гьав чи имамас кьабун хвалчанго чӀвала. Гьеб жоги жакъа сеси хӀукуматалда кодоб буго, имамасухъ гьечӀо. Диналда жанисеб бищун астанаб жо бугониги, гъазаватги гьечӀо. Хадуб буго цинги зинаялъул хӀад. Зина буго чиясул, чи чӀваялъул къисасги ха, зина щвезегӀан. Чи чӀваялъул къисас. Жакъа чи чӀвараб мехалъ нилъеца данде чи чӀвали жакъа. Нилъ ихтияр буги чӀвазе, гьечӀо чӀвани габурихъ жанив вачунарищ? Закон-къанун толаро. Имамас гьабулеб жо буго, каждый рядовой чияс гуро къисас босулеб. Къисас босула имамас. Площадалдеги ахӀун, цинги хӀукмуги гьабун, тагӀзирги площадалда кьабула, хӀадги площадалда кьабула, площадалда ккола мажгиталъул азбар, мисалалъе, бусурбаби рачӀунеб бакӀ. Цинги тагӀзирги гьениб гьабула, къисасги гьениб босула. Гьеб гъазават цо, гьанже къисас, чи чӀваялъул данде чӀвалеб къисас чӀвайги гьебги нилъеда кодоб гьечӀо, хӀукуматалъухъе ана. Цинги хӀадги, зинаялъул хӀад кигӀан бугеб? 100 тӀил кьабула. Ригьин гьабурав чи ватичӀонани, 100 тӀил кьабула. Ригьин гьабурав чагӀи зина гьабун ватанани, ганчӀиса чӀвала хвезегӀан. Гьебги жакъа нилъехъ гьечӀо хӀад. Жо бикъана щиб гьабулеб? Квер къотӀула. Гьеб жо нилъехъ гьечӀо жакъа. Гьанже низам гӀадлу хвезабун ватанани, жо гьекъон ватанани, гӀакълу хвезабун ватанани, мускир гьекъон, гьев чиясдасан 40 тӀил кьабула ункъойде щвезегӀан. Гьединалъун ругел жал, гьеб сиясияб къагӀида ккола, шаргӀалъ бащдаб рахъ ккола гьеб. ТӀад вугев хӀакимас, хӀакимлъун вугев имамас, гьесул амруялдалъун, гьесул низамалда, гьесул тадбиралда, гьесул цинги щибал политикалда гъоркь хӀалтӀулеб жо. Имам гьечӀес жал тӀаса унел. ШаргӀалъ уже гьеб гьабулев чи рядовой чагӀаз гьабулареб, гьабизеги бегьулареб. Гъазават гьабизе лъугьани имамги гьечӀого, амруги гьечӀого, низамги гьечӀого, гъазават гьабизе лъугьанани, гьеб жо ккола питна, гьеб жо ккола пасалъи. Цинги гъазават абулеб жоялъул определение буго, цинги калиматуллагь, Аллагьасул дин, гьиял гӀулия, гьеб букӀине тӀад. ТӀад абулеб ккола, амруги диналъул букӀине, нагьюги диналъул букӀине, хӀадги гьезул букӀине, тагӀзирги гьелъул букӀине, цинги гӀадлуги гьезул букӀине, цинги кинабниги жоги гьелъул букӀине, дин тӀад букӀине гьабулеб. Дин тӀад букӀине, тӀаде дин бачӀун гьечӀони, жеги жаниб бугебги диналъул какалгицин хвезабун, лъималги нилъер цинги бесдалъизарун, нилъеда цинги хъизаналги хванаталъизарун. Гъолда релълъарал цоги-цоги, цинги пасалъи питна бачӀуней гурого, тӀокӀаб гьабулеб жо гьечӀонани, гъов уже пасалъиялде уна, питнаялде уна, гьеб мехалъ аварагас абун буго щибил абун? Ал-фитнату наиматун, питна бугила кьижараб жо, лагӀаналлагьу ман айкъазагьа, питна борчӀизабурасе нагӀана буго Аллагьасул абун. Гьеле гьедин гьеб диналъул кӀиявурна нилъеда бичӀчӀизе ккола, лъазе ккола, нилъеца ургъел гьабе гъолъул, пикру гьабе, нилъер къоро лъималаздаги бичӀчӀизабе, нилъедагоги бичӀчӀа, жакъа нилъ руго, дин гьечӀеб хӀукуматалда гъоркь руго. Нилъер гъомехалъ Шамил имам, ГъазимухӀаммад имам гъол рукӀарал гъозул имамлъиялъул букӀараб квер, жакъа буго зу шавкатил абун, нилъеда тӀад бергьаралъун бугеб къуват бачӀун буго тӀаде, гьеб сиясияб кинаб рагъ гъоз нахъе босун буго. Жеги нилъер мажгиталцин къан вукӀана, мадрасаби къан вукӀана, цинги как ахӀизе толеб букӀинчӀо, цинги какал рази бихьула толеб букӀинчӀо, гъолде чи ахӀизе дин малъизе толеб букӀинчӀо, цоги-цоги толел рукӀинчӀо. Жакъа нилъер хӀукуматалда кверги нахъе босун тун буго, диналъул бащдаб рахъ гьабизе. Мажгиталги разе, какги ахӀизе, рузманги базе, жамагӀатги гьабизе, вагӀзаги гьабизе, лъималда жоги малъизе. Амма гьаб тӀадехун рахъ жигьадалдеги рахъине, цинги хӀадалги кьабизе, къисасалги росизе, тагӀзир-гӀадлуги гьабизе, гьеб тӀад кверчилъи нилъее тун гьечӀо жакъа. Жакъа гьединаб гӀаммаб жо, хӀарималъулги, лъималъулги, нухалъулги, цинги росдал мегъалъулги, гьеб кинаниги жо жакъа имамасда тӀаде бачӀуна, гьеб бачӀуна хӀукмуялъ тарав чиясда тӀаде. Гьесул иш буго гьеб. Гьанир росулъа цого батӀа-батӀияб жо, цо вац ахӀиз бегьулин ав, цо вац ахӀиз кколарин ав. Гьаб малидал ахӀиялъул гьалъул хиралъи букӀунарин, цо вац авла ва вагӀза гьайиз кколила гъоб малид ахӀи гъоб бегьуларо, цохӀо чагӀи кваназулищ рукӀин, цо вац авла. Гьаб цо кӀиял вопрос буго, гьаб хабалалъа къулгьу алхӀам гьабиги садакъа кьеялъулги. Гьеб жо щуларил гьел хвар чагӀазин авле, чагӀи гӀемерлъулев гьар росулъги. Гьеб жо кинаб букӀуни, гьеб щуларищ гьезе нилъеца кьур садакъа къулгьуги, гьезе кьур жоги ялиги, гьебги лъазаб кьун. Цинги цо бичӀчӀу-махъинчӀо хутӀараб бакӀал камуларо чиясулха. ТӀадкъалъиялги рукӀуна, цинги мазгьабалги рукӀуна, цинги гъолъул батӀи-батӀияб къагӀидаги рукӀуна, фуругӀалил абун, аслабил абун, цинги гъолъул къагӀида буго щивалъулха, имамзабазда бачӀараб, гьаб гьадинаса бичӀчӀизе кколеб, додинасан цинги толковать гьабизе кколеб, цинги гъолъе щибаб жоялъул эхеде нух бугоха. Ай, нилъеца малид ахӀил авалеб жо жакъа нилъер гьаниб бугеб, диналъул цо шигӀар гӀадин хӀалтӀула. Мисалалъе, цебе рузманги, рузманалъе ахӀиги, рузманалъе вагӀзаги, цинги гъожани букӀун иман-исламалъе, цинги насихӀатги гӀадин, жакъа нилъер мавлид абураб жо, мажгиталги къараб, мажгиталги къараб. Цинги имамзабиги гьечӀеб, халкъалъе вагӀза-насихӀатги гьечӀеб мехалъ, диналъул бицинги лъугӀараб мехалъ, нилъер умумуз кӀвар кьолеб букӀана гьеб малидалде, рокъор жанир ракӀарун, гӀадамасда лъалареб. Цо сахав чиясул рокъор ракӀарун малидги гьабулеб, аварагасул сиратги цӀалулеб, гьебги ахӀулеб, гьебги рикӀкӀунеб, гьебги малъулеб, гьебги лъималазда лъазабулеб, ахӀизе-малъизе гъолги тӀамулеб. Цинги цо кӀудияб мажгиталда жакъа бугеб, цинги рузманалъул къо гӀадинаб жо букӀана нилъер умумуца гьабун, балъго гӀатӀго, жаниб гьеб аварагасул бицине гӀоло, аварагасул лъазе гӀоло, гьев лъималазе вокьизавизе гӀоло, гьесул тӀабигӀатги, гьесул цинги сипаталги, гьесдехун рокьиги нилъер диналъул агьлуялъ лъималазе цинги рокъо-рокъор рачӀун гьабураб жо букӀана гьеб малид, цӀикӀкӀун кӀвар кьун. Гъолъул бидгӀал абун абула жакъа, модал буго бидгӀал абураб цӀарха. БидгӀалъул определение лъазе кколаха. БидгӀа буго батӀи-батӀи. БидгӀал абулеб жоялъул общий определение буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абичӀеб, аварагас гьабичӀеб цӀияб жо абулеб жо. Гьанже гъо бидгӀаби диниялги рукӀуна, дин хвезабулелги рукӀуна бидгӀаби. Диниялде чи ахӀулеб, мисалалъе, Аллагьасул калам Къуръаналде данде ккунгутӀи гьечӀеб, аварагасул хӀадисалде данде ккунгутӀи гьечӀеб, цинги имамзабазул ижмагӀалде данде ккунгутӀи гьечӀеб, къиясилан букӀун хӀукму босулеб гъолде данде ккунгутӀи гьечӀеб, гьеб хвезабулареб, гьеб жо жинца бахъизабулеб, гьелъе поддержкалъе бугебщинаб гӀамал минал хайрат, лъикӀлъабадасан, гьеб жо бидгӀатун хӀасанатун абула. Гьеб буго бидгӀа, ну, гъо буго берцинаб, лъикӀаб, диниял ишазде, динияб сипатазде, динияб цинги иш-жоялъе поддержкаялъе ругел лъикӀлъаби. Гьеб малид гьаб хӀисаб гьабе, гьелда жаниб диналъе поддержкаялъе гуреб жого бугищ? Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацал данделъи, цоцал рихьи, цоцал рати, гьеб жо диналъ тӀалаб гьабулеб жо буго. Цоцазе салам кьей, цоцазул кверал роси, цоцазул агьлу-хъизан цӀехей, цоцазда рихьи, цоцахъ балагьи. Цинги цадахъ данделъун сплочённо гӀодор чӀей. Цинги какилъ алхӀам цӀалиялъухъ имамасда нахъе гӀенеккиялъухъ хасаб кири букӀун, имамасул гӀенеккун чӀиялъухъ. ГӀенеккун чӀун хадуб амин цадахъаз рекъон абиялъул хасаб кири букӀун. Имамгун цадахъ кватӀичӀого, нахъе ккечӀого, Аллагьу акбар абун как бухьин имамасда хадуб цун, цол цадахъ как бухьиналъул хасаб тӀокӀлъи кири букӀуна. Цинги гъолда релълъун гьеб тӀокӀлъи букӀуна данде рилълъиналъул, цолъиялъул, вацлъиялъул, цинги гъоб бакӀалда аварагасул бицин бицун, цӀалулеб батаниги гъоб, ахӀулеб батаниги гъоб, рикӀкӀунеб батаниги гъоб, малъулеб батаниги гъоб, гӀенеккулеб батаниги гъоб, гьеб бакӀалда жаниб цинги лъикӀлъи гуро, диналъе тӀокӀлъи гурого, гьеб бакӀалда жаниб жо гьечӀо. ТӀаде жоялъеги, гӀадамаз садакъалъ кин нилъеда лъала. Садакъаялъул. Цинги диналъул вацалги данде ахӀун, мискиналги ахӀун, пакъиралги ахӀун, жин диналъул вац цоцазе вокьулев. КӀиго диналъул вацги данде ахӀун, гьеб бакӀалда гьоркьоб аварагас аварагасухъе рехсон, аварагасдаги ахӀун, аварагги вокьун, гьеб бакӀалда цебе лъураб лъикӀлъи, садакъа, гьелъулги букӀуна кири. Ну, гьелда гъоркь ругел бидгӀиял, диналъе данде кколарел рахъал, бихьинал цӀуял жоре батани, гьелда нилъер дагӀба гьечӀо. Жоразар ругеха, рузманги буго исламалъ бищун кӀудияб шигӀар, гӀаламат. Рузманалда жаниги бихьинал цӀуял жоразари гьелги нахъе чӀвараб буго бегьуларо. Мавлидалъего гӀадин гьелъищ бегьулеб бегьуларо. Мажгиталда жаниги бегьуларо бихьинал цӀуяб жинс данделъизабизе. Кидал? Цоцадехун тӀалабги бугеб, цоцадаги рагӀулеб, цоцада кӀолел, гъозул гьабулеб гӀибадат-гӀамалалъе ташвиш-мишатги гьабулеб хӀалалъ, бихьинал цӀуял чагӀи цоцада рихьизе бегьуларо, цоцада рагӀизе бегьуларо, мажгиталда ратаниги, клубалда ватаниги бегьуларо. Мавлидалъеги бегьуларо, зикрулъеги бегьуларо, хабадаги бегьуларо. Ну, гӀадлу нилъеца гьабеха гьабулеб жоялъухъ. Гьеб мавлид кутакалда диналда жаниб, цинги имам Нававиясул, цинги шейх, гьев шейхас абураб жо буго, диналда бищун кӀвар буго, имам Нававиги нилъеда лъала гьев машгьурав чи вуго. Гьес абураб жо, гьаб нилъ ругел заманалъ дила, авараг вугеб заманалъ жиб букӀинчӀеб бидгӀаялъул бищун лъикӀаб бидгӀа кколила, авараг гьавураб къоялда рекъараб, данде ккараб моцӀрол къо кӀодо гьабун бусурбаби данделъи, гьев аварагасде ахӀи, аварагасул бици, гьезул сипатал рикӀкӀи, гьесул сияр цинги малъи, гьелъухъ гӀенекки, гьеб бакӀалда гьабулел садакъаби, гьеб бакӀалда гьарулел хайратал, жакъа нилъ ругел заманалъ гьарулел бидгӀабазул бищун лъикӀаб ахӀсанаб бидгӀа буго гьеб абулеб буго. Гъоб определениеги гьабичӀого, общий бидгӀа буго гьеб, аварагасул заман букӀанищ? БукӀинчӀо. Гьеб жоялдаги гьабун, цинги тӀад крестги лъун телеб жо гуро гьеб. Гьеб ургъел бугеб жо буго, кӀвар бугеб жо буго. Цинги бегьизабизе, рес бегьулебщинаб жо бегьизабизе ккола. Щайгурелъул диналъе сплочённость къваригӀуна, цолъи къваригӀуна, вацлъи къваригӀуна. Цинги бидгӀабазда гъорлъ унарищ нужее цин Къуръан хъвай, Къуръан данде гьаби? Гьебги бидгӀалъидал. Аварагасул заманалъ Къуръан хъванищ букӀараб, гьаб китаб гьабунищ букӀараб, гьеб цинги цӀалун тӀибитӀунищ букӀараб? БукӀинчӀо. Аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьасул рахъалъан вахӀюялдалъун жиндир ракӀалда жаниб лъураб жо. Аварагас жиндир мацӀалъ бицана асхӀабзабазда. Гьез аварагасул мацӀалда аварагасда хъвазе лъалеб букӀинчӀо, цӀализе лъалеб букӀинчӀо. Цинги ракӀалдаса, мацӀалдаса мацӀалде, ракӀалдаса ракӀалде кьолеб жо букӀана дин. Цинги Къуръан хъвазеги бидгӀа бугил абизе ккелагури. БидгӀа буго гьебги, гьебги ахӀсанаб бидгӀа буго, берцинаб, диналъе шаргӀ гьечӀеб. ТӀадабги букӀунелъул бидгӀа, гьединго аварагасул хӀадисал ракӀарунищ рукӀарал, тӀахьал гьарунищ рукӀарал, гьебги ракӀарана, гьебги гьабуна, гьебги данде гьабуна. Цинги гьелда гьеб Аллагьасул калам данде гьабиги, хӀадисал данде гьари гуребги, каламги, Аллагьасул каламги, аварагасул каламги нилъеда бичӀчӀуларелъул, гьеб буго жавамигӀул калим. Цо хӀарпалда жаниб магӀна бугеб, хӀаракалда жаниб магӀна бугеб, цо рагӀуда жаниб нусго магӀна бугеб жо буго гьеб. Гъваридаб жо. Жиб бижулеб, жиб гӀолеб, къиямасеб къо чӀезегӀан цинги гӀолеб букӀунеб жо буго Аллагьасул, аварагасул калам. Къуръанги хӀадисги буго бижулеб, гӀолеб букӀунеб жо, гъолъул бижи, гӀей, пихъ гӀалимзабаз бакӀаризе кколеб. Заманалдаги рекъон, бакӀалдаги рекъон, цинги ижтигьадалъун, истинбаталъун босизе кколеб жо буго. Гъолда тӀад гьарурал тӀахьал, гъолъул толкование, гъолъул ахӀкамал, хӀарамалъулги, хӀалалалъулги, мазгьабалъул имамзаби, имамзабазул цинги асхӀабзаби, гъозул цинги накъалатул мазагьибал, гъозул цинги шарихӀал, гъозул цинги цоги-цогиял, нилъехъе щварабщинаб диналъул гъветӀ, жакъа нилъеца диналъул гъветӀ, мазгьабалъул имамзабаздаги крест лъун, гъолги кӀурун, нахъе гъун, бегьуларел рукӀинчӀил абун, аварагасул заманалъ, цинги тӀад хадур ругел гъолъул гъветӀалъул, цинги пихъги къотӀун, тӀехьги къотӀун, гӀакълуги къотӀун, бакъваралъун бугеб хӀуби хутӀизабунани, Къуръанги хӀадисги, гьанже букӀин босе ккола нилъеца Къуръан хӀадисалъ салам чӀана жакъа, жакъа нилъ ахирхъаби рукӀунеб. Пихъ сунаса босулеб? Пихъ гъотӀодасан гурищ босулеб? ГъветӀалъул цинги гӀакълуги гьечӀонани, цинги кьалбаги гьечӀонани, букӀине кколеб гъолъ, пихъ кьолеб хӀалги гъолъул гьабичӀонани, нилъеца цинги тӀанхалги къотӀун, цинги кӀуризе кӀун гӀакълуги къотӀун, цохӀо бакъвараб хӀехь хутӀизабунани, гьанже доб хӀехьалда гъветӀ гӀезегӀан чӀезе ккелаха нилъ. Жакъа гъол мазгьабалъул имамзабаз гьабураб хӀалтӀи жакъа нилъер заманалъул имам чагӀаз гьабизе ккелаха. Гьазда бичӀчӀухъе нахърилълъине ккелаха нилъ, гъозда бичӀчӀухъе бегьулеб батичӀони. Гьеб жо букӀунаро. Цинги хвел-хвалалда хурхунги жо, инсанасул къаркъала буго черхги рухӀги. РухӀ цебесеб буго, рухӀ холареб жо буго. Къаркъала буго цинги ракьалъул гӀумруялда гуро букӀунареб жо. Нилъер жаниб бугеб рухӀ дова гӀаламул арвахӀаздаго, зобалаздаго, Аллагьасул живаралда, гӀаламул лагьуталда гӀумру гьабураб жо букӀана рухӀал. Гьеб дора руг данделъарал рухӀал гурого, жакъа ракьалде рачӀунаро. ЦӀияр рухӀал рачӀунаро гьанире. Дов зарабез хӀалтӀаралъун гӀамал буго жакъа ракьалдаса къватӀи загьирлъулеб. Нилъер зарабазул букӀана гӀумру, рухӀазул гӀумру, рухӀазул гӀалам ккола дов гӀаламул лагьут. Гьеб бакӀалдасин Аллагьасулго рухӀазул къотӀиги гьабураб цоцазе, дун нужер бетӀергьан вугищ? Вуго, мутӀигӀлъана, мукӀурлъана, тӀаде босулищ аманат? Босана. Гьанже ирга щвараб мехалъ ракьалде рачӀуна, ракьалдаса уна довго ватӀаналде. Дораса рачӀуна ракьалде, гьаниса уна довго ватӀаналде ине ккола. Нилъ ракьалда хутӀани жужахӀалъе ккола. Нилъ ракьалдаса ине ккола довго, нилъ рухӀазул ватӀаналде. Кида унеб? Дов Аллагьасулгун гьабураб къотӀи тӀубанани. Аллагьги бетӀергьанлъун гьавунани, бетӀергьанасул хӀукму хӀалал-хӀарамги цӀунани, шаргӀалъ тӀад лъураб паризаял гӀамалги гьарунани, хӀарамалдасаги цӀунани, цинги Аллагьги вокьани, аварагги вокьани, элги лъанани, эл лъаралги лъанани, эл лъараз малъарабги гьабунани, цинги нилъ ине ккола, по цепочкам ине ккола, гьоркьоса тӀечӀого ине ккола нилъ. Гьоркьоса тӀураб жо ккола шазаб жо. Цинги шазаб жо бацӀиса чӀвала. Иблисалъ чӀвала. Нахъа хутӀараб жо, гъоркьа хутӀараб жо. Нилъ рукӀине ккола, куну магӀал жамагӀа, нилъеда абун буго, нуж жамагӀат ккун рукӀа. Большинствонго рукӀа. Диниял большинство. Гьеб нилъеда малъун буго аварагас. Рикьалаби рукӀине руго. 70 хадур рикьалаби рукӀине руго. Цересезулги рукӀана. Жин умматалъулги рукӀине руго. Эб умматги дир буго. Уммат ккола Аллагьги Аллагь вуго, аварагги МухӀаммад вуго абулел чагӀазул букӀине бугеб рикьи буго гьеб. Аллагь, авараг признавать гьавали бусурбабазул букӀине бугеб рикьи буго. МухӀаммадил умматалъул букӀине бугеб рикьи буго гьеб гӀемерал рикьаби. Батаращинаб рикьиялда нахъа гуро, рекерун кӀанцӀун ине кколеб. Нилъ рекерун кӀанцӀун ине кколаро, цинги балагьизе ккола, ургъизе ккола, цинги цере-нахъе балагьизе ккола, цере рукӀараз нух, цинги нилъехъе бачӀараб нух, нилъер имамзабаз хӀалтӀараб, нилъее нахъе тараб, нилъерго архив, нилъерго тарих, нилъеда кутакалда лъазе ккола. ЛъачӀого бегьуларо. Цинги гьеб рухӀ инсанасул чӀаго хутӀулелъун бугеб рухӀ буго, хвараб мехалъги чиясул къаркъала ракьалда хутӀула, нилъеца хабалъ лъола къаркъала. РухӀ батӀалъула. РухӀ уна жиндирго ватӀаналде. Гъоб рухӀалъ къаркъала, нафсил абулеб ккола къаркъалалъул доля. РухӀияб рахъ ккола цинги динияб рахъ, Аллагьасул рахъ. Гьеб ракьалдаса бижараб состав, иблисгун жубараб, нилъер нафсалъул рахъ цӀикӀкӀанани, рухӀалда бергьине кӀвечӀунани, дов нилъер бахъараб рухӀ эхеде борхуларо. Къаркъала нахъе гьанибго хутӀула. БацӀцӀалъаралъун бугеб рухӀ, гьелъе хвел букӀунаро. Аллагьасде унеблъун бугеб рухӀ. Гьелцинги аварагасго абураб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шагьидзаби ккола, бищун ракьалда гъазаваталалъун чӀаголъарал чагӀи. Жидеца рухӀ Аллагьасул диналъе гӀоло кьурал чагӀиха. Гьел чагӀи чӀаго рукӀин нилъеда бицунеб буго. ЧӀаголъи ккола рухӀияб чӀаголъи. Гьел холаро. Цинги гьел алжана нигӀматазулъ рукӀуна къиямасеб къо чӀезегӀан. Цинги алжаналъеги уна. Гьединго нилъер нафсалдаса бергьине кӀваралъун бугеб рухӀал чӀагоял рукӀуна. ЧӀагоял чагӀазе хвел букӀунаро. Гьа, чи хвана, тӀад крестги лъуна, цинги ракьулъ гъоги гьукъана, гьаб жо жаназа буго, гьаб жо цинги балкан буго абураб бугьтанги тӀалъун, чиясда хадув цинги талкъинги гьабичӀого, чиясда хадув Къуръанги цӀаличӀого, чиясда хадув гъосул налъабиги рецӀичӀого, гъосазда цинги ккараб диниял хӀакъалдасан кафаратги бахъичӀого, цинги мудалги кьечӀого, чияр налъи хӀакъи тӀобитӀичӀого, гъосул цин васиятги битлъанхъизабичӀого, гъосул лъимазе ирсги бикьичӀого, тезе вуха живго, щолареб батанани. Щолареб жо кин, вац, букӀунеб? Хварав чиясдаса чи чуризе парз гьабула. Паризе буго хварав чи чуризе. Парз буго хварасда тӀад мусру базе, чурун хадув мусру базе. Парз буго мусруги бан чурун хадув гъосде жаназаялъул как базе. Как абулеб жо ккола дугӀа. ТӀоцебе цӀалулеб жо алхӀам буго жаназаялъул какаялъе. Гьеб жо дугӀа буго. Хадуб цӀалулеб жо гъолъе щиб бугеб? Гъолъе буго ФатихӀа салават. Кама саллайта салават буго битӀулеб жо. Аварагасде салават битӀула. Хадуб бугеб жо щиб? КӀиго Аллагьу акбаралда хадуб бугеб хварасе дугӀа буго. КигӀан кӀвани халатаб дугӀа буго хварасе гьабулеб. Гьеб жо ккола жаназа как буго парз. Хварав чиясда хадуб гьабулеб паризе как буго, жаназа как буго паризаяб жо. Цо чияс банги бачӀо гӀоларе, бачӀо хабалъ гьукъанани, хобалда тӀад чӀунги базе кколеб жо. Цинги гьеб жо, цинги дугӀалъидал, щолареб батани хварав чиясда гьеб жаназа как щайха лъун бугеб парзлъун, хварасе щолареб батани. Хварасе дугӀалъидал гьабулеб бугеб, алхӀамлъидал цӀалулеб бугеб какилъ, салаватлъидал битӀулеб бугеб, дугӀалъидал хварасе гьабулеб бугеб ункъо Аллагьу акбаралда хадуб. Щолареб жойищ парз гьабун бугеб Аллагьас? Щолеб батанани, гьеб паризаяб как, хобалде тӀаде лъила базе бугеб, нилъеца гьаб бакӀалда бан батичӀонани, хабалъги лъун хобалда тӀаде базе бихьизабула жаназалда как. Гьеб какалда жаниб буго АлхӀам, гьеб ккола Къуръаналъул эбел, Уммул Къуръан цӀализе бегьараб, цоги Къуръан цӀалищ бегьулареб? Бегьула, вас. АлхӀамалда жаниб, жаназа какалда жаниб буго салават. Салаватги ккола цинги аварагасе бугеб аслана бищун Аллагьас амру гьабулъун бугеб дугӀа аварагасде гьабизе. Гьебги гьабула, гьебги хварасе щола. Ну, гьеб жо буго, аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалам, жакъа нилъеца шигӀар гӀадин, жиб цинги сплочённо данде руссун, гьабун, ва ма дуе мухьги, Къуръан цӀале хабатӀел абун аварагас течӀо. Кин толеб Къуръангицин данде гьабун букӀинчӀеб, кагътиде босун букӀинчӀеб, хӀадисалги росун букӀинчӀеб, тӀахьалги гьарун букӀинчӀеб, цинги хабатӀе щваран дол асхӀабзаби аварагасул. Жинца нахъе таращинав асхӀаб гъос абулеб буго, нахъе таращинав асхӀаб. Гьел ругила зодор цӀваби гӀадинал чагӀи ругила. بأيهم اقتديتم اهتديتم. Гьез дир асхӀабзабазул лъида нуж нахъе рилълъаниги, гьев чи нуж нуха ккезе руго, нуж ритӀун ккезе руго, гьел ритӀарал, жал чӀалгӀалъарал, мужтагьидзабилъун лъугьарал чагӀи руго асхӀабзаби, гьединлъун кӀудиял асхӀабзабазе цинги хабатӀаги тун, къулгьуги гьабун, Къуръанги цӀалун, мухьалги кьун, цо кӀудияб жойищ гьабураб? Гьабуларо, гьабизеги кколаро. Аварагас цинги дугӀаги гъозе гьабуна, жаназалъ какги бана, авараг хабатӀеги ана. Цинги жиндирго эбелалъул хабатӀеги ана. Исламалде щвезегӀан хваразулгицин. Цо аварагас хабатӀе ине изнуги тӀалаб гьабуна Аллагьасдасан. Гъолъул мунагьал чурей гьариги тӀалаб гьабуна. Цинги гьеб тазиятги аварагас гьабуна. Хварал чагӀазда тазиятги гьабуна, гьелъиги данделъана, квер кьеги гӀуцӀана, гӀуцӀил абун жакъа нилъ гьаниб данделъун гӀодор чӀезе гурелъул гъо регӀун рукӀарал. Жакъа нилъ регӀун руго, гӀодорги чӀун политикалъул бицин буго бидгӀа. ГӀодорги чӀун Аллагь рехсанани, салаватги битӀанани, Къуръанги цӀаланани, зикруги бачани, гьеб нилъерго нафсазеги кьун, хваразул рухӀалъеги кьун гьабуна, гьеб лъикӀаб жо буго. Амма тӀаде вачӀарав гьоболасулги гьабизе ккола гьумер. Гьоболда вачӀарав нилъехъ хвел балагь ккараб мехалъ, рачӀаралъун вугев чи нилъ ралагьизе рокъо-рокъойищ векерулев? Векеруларо. Нилъ гъо тӀаде вачӀарав чияс гьумер гьабун, цо пуланалъ вугев бакӀалда тазияталъ бакӀи къачӀан гӀодор чӀола, дов гъо тазият бакӀ къачӀиялъул гӀаламат буго тӀаде вачӀарав чиясда лъазе букӀин. Кив вугев нужер тазият? Пулан бакӀалда буго абун ине централда. Пулан бакӀалда абун ине. Бигьалъаби руго. Нилъеца шаргӀалъе, Аллагьасул шаргӀалъе, диналъе, гӀадамазе ислахӀалъе, маслихӀаталъе, бигьалъиялъе, цинги гьабурабщинаб жо гьеб жо диналъе уна. Амма ният лъикӀаб букӀине ккола. إنما الأعمال بالنيات, чиясул нияталда балагьун гьабула букӀуна гӀамал. Гъорлъалъун исходить гьабун босула гӀамал хӀукмуялъе. Мисалалъе, гьав дир гьудул вугонани, гьав гьудуласул хъизан хун балагьалде гьав ккун вугонани, дун гьасухъе вачӀин гьеб жо, гьасул адаб гьаби ккола, гьасул хӀурмат гьаби ккола. Дун гьасухъе вачӀараб мехалъ, гьав дида ватулеб бакӀалда, дунги ракӀалде щун, дида ракӀалде щун вачӀунелъе лъан, гьав чи гӀодов чӀечӀого, дихъе валагьичӀого, цинги гьав чи вилани росулъ, гьасул адаб теги, гьасул муруват гьечӀолъиги, адаб гьечӀолъи гьечӀищ буго. Гьас цинги тазияталдаги чӀун, вачӀарав чиясул гьумерги гьабун, гъозда ватулеб бакӀалда, вихьулеб бакӀалда вукӀине, гьеб жо ислахӀалъул жо гьечӀищ гьеб? Гьавул гьудуласул гьумер гьаби гьечӀищ гьеб? ТӀажуялъе дун гьав чи чӀужуги хун балагьалда вуго, регӀун гьечӀо гьав, гьасе дица цинги квин босизе бегьиларищ кваназе букӀине дун регӀарас, дир гьудуласе? Гьас рокъо цӀаги баккизе тӀамичӀого, хьаги цӀаде лъезе тӀамичӀого, цинги квин ролъги буцизе тӀамичӀого, дица дун регӀаралъун вугев чияс босизе ккола гьасе, мадугьалас, цинги гьоболас, гьудулас, цинги гӀагарас гьабизе ккола гьасул адаб-хӀурмат. Гьедин абуна ЖагӀфару ТӀайяр гъазаваталда, Муътаталда хвараб мехалъ аварагас гьанив вукӀун абуна, гӀалайгьиссалам, ЖагӀфарил агьлу-хъизана, ЖагӀфари къварилъи ккун буго. Гьесул агьлу-хъизан цинги тажгьизалдасан, хвел-букъиялдасан квин-тӀехалде регӀун гьечӀо гьал, нуж аскӀор ругез кье гьезие квин-тӀех. Аллагьасул цӀар бахъунгицин кваназеги гьаре гьел. Гьезул ракӀи гъезабе, гьезул ракӀи чучизабе, гьезда аскӀорги эхете, гьезие бигьалъабиги гьаре абураб жолъила бугеб. Гьанже гъодинан, цинги гьав чи, гьесул чӀужу хун гьав чи къварилъиялда вугеб мехалъ, гьав чи цинги щинаб къоялъ ралахъараб мехалъ негежги къунцӀизе, тӀаде духабиги гьаризе, цинги форма одеждаги хисизе, габуни галстуки базе регӀун вукӀуни къварилъи ккарав чи? ВукӀунаро, квинабизе регӀун вукӀунаро гьав. Ва гьав негежги тун, цинги гӀотӀо-махӀги бахъун, ретӀелги хисичӀого, анкьалъ яги лъабго къоялъ хӀаралда рекъон тазияталда чӀараб мехалъ, гьасда гурхӀун вачӀунев дун, ва мегежги кӀван, духабиги гьарун, цинги галстуки бан, хъахӀаб-гурдеги ретӀун, переодеваться-ги гьавун вачӀине дир адаб тей гьечӀи гьасул. Дун вачӀине ккола, гьасда релълъун вачӀине ккола гьасухъе. Дун гьасул балагьалъулъ гӀахьаллъизе вачӀарав вуго. Гьасда бачӀараб балагьалъулъ гьасда гӀетӀ бан батани, дунги гӀетӀ бан вукӀине ккола, мегеж къунцӀи регӀун гьечӀо, дунги мегеж къунцӀичӀо вукӀине ккола, ретӀел хисун гьечӀищ, дунги ретӀел хисичӀо вукӀине ккола, дун гьасда релълъине ккола гьав вугеб бакӀалда. Дун асул гьумер гьабун берталъе вачӀани, берталъе вачӀани дун асул галстукги бан, хъахӀабудеги ретӀун, цинги форма одеждаги хисун, берталъе гӀахьаллъизе гьедин вачӀине ккола. Хвалилъ гӀахьаллъизе гьасда релълъун вачӀине ккола. Цоги суннат батаниги гъолда релълъун вачӀине ккола, дун гьасда релълъун вукӀине ккола, гьас гӀахьаллъулев вугонани. Цинги дица гъо тараб мегежги, хисичӀеб ретӀелги гьасда релълъун лъугьин, гьеб жо дир ккола адаб, гьеб жо ккола хӀурмат, гьасул гьавулеб муруват, гьеб жо ккола шаргӀалдаса ишги ккола гъо, диналъул вацас ургъел гьаби, гьесда релълъун лъугьин. Амма гьеб нияталда рекъон уна. Дица ният гьабунани, ва хвелалда хурхун мегеж тезе. Балагь бачӀун буго, ва дица балагь загьираб мегеж толеб буго. Гьеб жо буго бидгӀа, гьеб жо буго хӀарам. Гьеб мехалъ. Гьасда бачӀараб къо борхизе, гьасда бугеб хӀал дица цӀунизе гьабго гӀахьаллъараб мехалъ, гьеб мехалъ гьечӀо. Щивав жо уна, «Иннамал аъмалу биннияти, иннама ликулли имриин ма нава». Дица ният гьабураб жо, гъосул къасд гьабураб жо букӀуна чиясе, гьелъухъ балагьун букӀуна кири, даража, хӀукму. Жакъа нилъ диналъул нахъе ккун руго, диналъул гъоркьа хутӀун руго, нилъ руго диналъулъ цинги загӀипал, гӀажизал, рахъун чӀезе накабазда рухӀ гьечӀел чагӀи руго нилъ диналъул рахъалъ. Гьелъ нилъер дин кутакалда пасалъун буго, хун буго. Цинги диналъе маслихӀат суннат бугеб, ислахӀ гьавалъе суннат бугеб лъалеб гьечӀо. Диналъе мафсада суннат бугеб лъалеб гьечӀо. ГӀадамазда цинги питна суннат бугеб лъалеб гьечӀо. Гъазават суннат абулеб лъалеб гьечӀо. ДагӀват суннат абулеб лъалеб гьечӀо. Цинги жакъа нилъ ругел заманалда рекъезе ккеларищ? Ккола, вацал, рекъезе. Нилъ цинги гӀемер дагӀбадуге, гӀемер къацандуге, рикьалаби гьаруге, цинги гьасда цӀаралъун, дозда цинги путабилъун, гьал цоялго дагӀбадун, дос цоялго къацандун, рохкъидалдеги ун, рагъ-кьалде руссунги. Гьедин нилъ рагъ-кьалде руссинареб буго тӀабуги хӀукуматалъуги, гьезул политикалъуги, нилъер хӀукуматцин цо хӀалда толари жеги мировой, цинги политикалда гъорлъ гьеб жо буго. Нилъ гӀабдалзабилъун рукӀунге, цӀодоралъун рукӀа, бусурбабилъун рукӀа, исламалъе бале таре, исламиял гӀадамазе бале таре, хехго чагӀазда цӀаралъуге, бугьтабилъуге. Жакъа нилъер дин нилъеда кодоб гьечӀо, чияда кодоб буго. Нилъер хутӀараб жониги нилъеца ккве, мажгиталги ккве, гьелги цӀи гьаре. Цинги мажгиталъе рачӀунел, мажгитал жанир чӀолел, къолшокакаги гьаре, жамагӀаталиги рачӀа, вагӀза-насихӀаталиги рачӀа, лъималазе тарбия исламиги гьабе, гьезда дине гӀелмуги малъе, нилъер ясалги цӀуне, васалги хьихье, гьоркьо дистанцияги гьабе, адаб-хъатиралдаги гӀезаре, гьеб жакъа нилъее биччан тун буго гьеб жо. Гьеб жо нилъее жакъа гӀунги буго. Цинги талихӀ батаги, диналъе гӀедегӀ буги, диналъе хехтар буги, диналда бугеб жо битӀизабе, нилъ ругел заманалъ, цинги дин нилъеда цебе выставкалда лъолеб буго, щивав чи ишан кквезе, бихьулищ гьаб жо бугел дин, сурукъаб, къабихӀаб, цинги чи ярагьинавуларев. Жакъа чанго чияс абула нилъер имам Шамилица, имам Гъази МухӀаммадица нилъер Кавказалъул цинги рукӀа-рахъин, яшав, гӀумру 100 сонат нахъе ккезабунин абула. Гьеб жо нилъеда бичӀчӀичӀого. Цинги диналда, жакъа нилъеца, нилъеда жаниб дин цӀи гьабурал чагӀилъа гьел ругел. Динияб гӀуцӀи гьабураб, рухӀияб цинги жо тӀибитӀизабураб. Имам Шамил вачӀинегӀан цинги ханзабаз набегалги гьарун, буржетлъиги ун, чахъадги ун, цинги гӀадамалги ккун рачун, пленги гьарун, гъозул росаби цинги лагъзалъун, хӀамуллъун хӀалтӀизарун рукӀараб бакӀ буго гьаб. Шамил имамас жиндир периодалда, жиндир набегаз раччаралги, церукӀарал ханзабаз раччаралги, Кавказалда жаниб 300-ялда хадув чи гурого жив плен кколеб къоялъ тархъичӀев лагъ тун рукӀун гьечӀо. ТӀолго узнензаби гьарун, диналъул тӀалабал кьун мухьо тархъун, тархъизарун, приказ кьун тархъизе, кинавниги чи узден гьавуна, кинавниги чи бусурбан гьавуна, цинги хӀурриялъун гьаруна, диниялъун гьаруна. Жакъа нилъ гъобго хӀалалъ нахъвуссине бегьилищ купруялде? Капурзабазул мурадал гьаризе бегьилищ? Рагъизе бегьилищ? Цинги цоцал чӀвазе бегьилищ? Диналъул аслана жо буго напс цӀуни, чӀвай-хъваялдаса, чиясул честь цӀуни, бугьтабадаса. Цинги чиясул наслу цӀуни, зинаялдаса, чиясул мал-боцӀи цӀуни, бикъиялдаса, хъамиялдаса. Жакъа нилъеца гьезул хӀалтӀизаризе бегьили, гӀадамалги чӀвазе бегьилищ, гӀадамалги цинги честь хвезабизе, бугьтабилъун инжит гьаризе бегьилищ, гӀадамазул боцӀи бахъизе бегьилищ, гӀадамазул цинги гъолда релълъаралъул наслу хвезабизе бегьилищ, гӀакълу хвезабизе бегьилищ? Гьеб жо, гьеб кинай гӀадамалги чӀвалеб, гӀакълуги хвезабулеб, наркотикал хӀалтӀизарун, цинги зинаги гьабулел, рохьалда рахчун, цинги гъолда релълъаралъун бугеб чиясул бугьтабилъун гӀирлъги хвезабулеб, честьги хвезабулеб, цинги наслуги хвезабулеблъун буго гьезул данде лъарал чагӀаз цӀарги гъазаватлъизе бегьилищ гъолда? Дин борхалъуда тӀад хӀакимлъун дин букӀине гӀоло гьабулеб жо гъазават, диналъ хӀарам гьабурабщинаб пишабиги гьарун гуро гъазават гьабулеб. Жакъа нилъ ричӀа, нилъ ургъе, лъималазул квер кве, лъималазул цинги мекъаб поступокалда цебе хӀетӀеги лъе. Цинги шапагӀатги букӀунарел, цинги тавассулги букӀунарел, мавлидалги бегьуларел, цинги гъолда релълъараб, цинги хабада къулгьу алхӀамги бегьуларел, садакъа-хайраталги рукӀунарел, хваразда хадуб кафарат-искъаталги рукӀунарел ва кинабниги жоги букӀунарел. Имамзабиги гьечӀо, мазгьабалги гьечӀо, доре хадур рилълъана Къуръан-хӀадисалде. Добищ детский жо доб бичӀчӀизе? Аллагьасул калам, аварагасул калам, Аллагьасул вахӀю. Жакъа нилъеда бичӀчӀизе ккани нилъ аварагзабищ? Гьеб жо нилъ гӀадаллъун, нилъ цӀодорлъун. Намаз тавфикъ кьеги. Цоги дир суал. ГьабсагӀатул положение рукӀа-рахъинал хурхун, хвел-букъалда самдир суал. Бачунанди я ун, я гуро абизе. Мажгиталъ бицунеб буго, абулеб буго, чи хун хадусала. Суткаги мажгиталъ. ГьутӀияб рахъ, тӀасияб рахъ, лъабго сутка хадуб хъвез бегьуларел. Дуцго абухъе. ГӀагарлъиялъа, мазалъа паназа ккей гьалбалина. Гьеб жо аниги гьечӀо. Хъуна гьаб жо. Хъвезги хъун белъана, вачас рухӀ бахъана. Гьагъаба хъвезги хъун кьурасеги бугеб жужахӀалъул цӀар, кварасеги бугеб жужахӀалъул цӀар. Гьал тӀасан щин авлуца. ГьабсагӀатул положение. Буго, гьеб нилъер гуреги буго гьеб. Кисаки буго гъоб, цинги кӀудияб рохел бугеб абун Бичасул аварагасха, шаргӀ гӀадатлъун ккурал чагӀазе. КӀудияб балагь бугилан абун буго, гӀадат шаргӀлъун ккурал чагӀазе. Жакъа нилъеда лъазе ккола, нилъеца гӀадатлъун шаргӀищ ккун бугеб, нилъеца гӀадат шаргӀлъунищ ккун бугеб. Гьеб жо нилъеда лъазе ккола. Гьеб буго чиясул рекӀелъ бугеб иманалдаги, гъосул ният-къасдалдаги балагьун, хварасул ахӀвал-хӀал балагьун букӀунеб жо. Хварав чи жиндаца гьабизе кколищ щибго, я как течӀого, я кӀал течӀого, закат-сахӀги течӀого, хӀеж-гӀумраги гьабун, букӀине кколеб исламияб нормалда бусурманчилъун хванани, гьесда хадуб гьабизе кколеб жо, гьесул жаназаги чуризе, мусруги базе, хабалъеги вачине, жаназалъул какги тӀад базе, гьев чи хабалъ вукъизе гуро тӀокӀаб тӀадаб жо гьечӀо. Щай, гъо жинцаго букӀине кколеб исламалъул норма тӀубан буго. Гьав чи камилав чи вуго хварав чи. Амма гьав хварав чи жакъа цояб бан цояб тун какги тарав вугонани, цояб ккун цояб биччан кӀалги хвезабурав вугонани, цояб бахъун цояб бахъичӀого закат-сахӀги хвезабун бугонани, хӀеж-гӀумраги ракӀалдацин щун гьечӀонани, къокъа заманалъцинги къелъ речӀчӀулаго вукӀарав гӀолохъанчи хун унги вугонани, гьанже буго вопрос. Вот вопрос гьанже. Хвана чи, щиб гьабизе бугеб? Цинги чияхъа босараб налъи хӀакъи буго, гьасухъа цинги миллион босун буго, мисалалъе. Гьав хварав чиясда тӀоцебе щиб гьабулеб? Гьав чи вачӀунарищ, ле, нужер чи хвана, гьез дихъа миллион босун букӀана, дие гьесул гӀарац кьейилан вачӀунарищ тӀоцебе гьав чи? ВачӀун. Гьасе кьезе ккола. Гьав чиясда хадув гьев, гьав чиги нахъа чӀун вукӀаго, гьас налъиги букӀаго. Гьасаса нуж жакъа росдал гӀадат бугил абун, оцги хъвезе, гъос нахъе тараб гӀарцудаса. Оцги хъвезе. Цинги хабалда цинги садакъабиги гьаризе. Цинги гӀадамалги зикру-тасбихӀалде тӀамун гъозеги цинги чакар-камитал кьезе. Гъода релълъараб цоги щиб гӀадат батананиги, дополнительный гӀадатал. Гьав чиясда хадув асул малалъухъ гьабизе жужахӀалъул цӀа хӀарамаб буго. ТӀоцебе гьасул малалдаса гьасе налъи кьезе ккола. Хадув гьасул хутӀараб какалдаса кафарат бахъизе ккола. КӀалалдаса мудал бахъизе ккола. Цинги хӀеж-гӀумраялъе гӀарац отдельно гьабизе ккола, хӀежаб замана хӀеж гьабизе букӀине. Гьанже гъосул нахъе ругел чагӀи, я бесдал ругищали балагьула. Санаде щвечӀел лъимал ругищали балагьула. Балагьани гъосул тӀад жоялъе васият бугищали балагьула. Гьанже лъималазе ирсцин щоларо, гьасул какги бецӀичӀого, букӀине кколеб кафаратги бахъун, мудалги рачӀого кӀалдасан, хӀеж-гӀумраги гьабичӀого, чияр налъи хӀакъи тӀобитӀичӀого, гъосул цинги васиятги бахъичӀого, ирсалда жо хурхунаро. Бесдал ракъуса хвезе руго гъол, гьаб жо гьас гьабизегӀан. Дополнительный садакъаби киса гьасул боцӀи-малалде гьабизе бегьулеб? Бесдалазе ирс гьабизе бегьуларо гьасул малалъухъ. Гьеб жо нилъеца жакъа кӀиябго батӀаяс гӀодор лъолареб жо. Гьеб мехалъ букӀуна гъоб, гьанихъ добехун кӀиябго жубазеги гьабун, ва хвараса чиясда хадуб бегьуларо, гьадал гӀадатал руго, гӀадатал бидгӀаби руго, бидгӀаби хвараса хадуб щоларо. Гьеб жо абизе тӀамуна нилъеца. Гьеб кӀиябго ран нилъеца разбирать гьабизе ккола. Хварав чи, нилъер умумуз абулеб букӀараб, ахӀула тӀоцебе дибир. Хварав чиясул васият цӀализабулаан, рагӀизабун квекьиялда. Гьасда бугеб хӀакъги, васияталда хъвараб цинги гъосул одна третьги, гъос бихьизабураб гъосда ругел чияр налъи хӀакъги, кинабго жо хвел букъиналде тӀубалаан. Цинги гьеб мехалъ хадуб хвел букъиналде гъолги налъи хӀакъалги тӀурана гъосул тарика батанани, гӀунани, гьечӀонани абулеб букӀана гъосул инсуда, нахъе бугеб инсуда, эбелалда, гъосул вацасда, гъосул лъималазда. Гьав чиясда гьабги гьабги жо хутӀун буго жеги, чияр налъи, нужеца кье гьав чиясе чияр налъи, нужералдасанго кье. Гъоз жодоца кьолаан. Васасин мунагь букӀизе бокьун гьечӀелъул, гъосул боцӀи-мал гьечӀо кьезе, гьасе налъи эбел-инсуца кьезе кколаан. Ва жакъа росда гӀадат битӀун хъаралъун бугеб жо, чакар бикьизе бокьун бугищ хабада, оц хъвезе бокьун бугищ хабада, зикру-тасбихӀ бачине бокьун бугищ хабада, Къуръан цӀализе чезе бокьун бугищ, зани чӀвазе бокьун бугищ? Буго. Хвара тӀад хӀакъ бугев, налъи бугев, мунагь бугев чиясул боцӀудаги хъвачӀого абула эбелалда, инсуда, вацазда абула, нужеца нужерго мухьалде гьабе гьал гӀадатал. Нужерго мухьалде жакъа гӀадат битӀараб хвела пахъухъги гьабизе ккола, панкъги гьабизе ккола, ккелелищха, тӀаде рачӀарал гьоболги кваназавизе ккола. Рес гьечӀолъ гьабичӀого цо гӀадатал. Гьеб гӀадат гьаб хварав чиясул боцӀухъ гьабуларо, налъи хӀакъалда гъоркь бугев чиясул. Эбел-инсул гӀагарлъиялъул, жеги жамагӀаталъ, дибирасин кьезе бегьула гъоркьухъе. Гъос гьабизабула, гьасул боцӀуда хъвазе рес гьечӀо. МахӀжурун гӀалайгьи, хӀажур чӀун вуго, запрет буго гьасул боцӀуда хъвазе. Цинги дополнительно цоги чагӀаз гьабула жакъасе гӀадатал. Гьел гӀадаталги къабул гьаричӀого гъосдасан кьунаниги, гъосул паризаяб гӀамалал цере тӀоритӀизегӀан гьагъаб чӀун букӀуна. Дополнительно гьарурал садакъаби чӀун рукӀуна, принимать гьаричӀого. Гьав чи паризаяб какги гъосул бецӀизегӀан, кӀалги бецӀизегӀан, жакъа рецӀизе рес гьечӀелъул, метер, анкьидасан, моцӀидасан рецӀила далаккун, хӀежги гьабизегӀан, чияр налъи хӀакъи тӀобитӀизегӀан, цинги хварасда тӀасалъугьун гъоги хӀалал гьабизегӀан. Гьеб мехалъ гъосул парзал тӀубан хадуб, гьаз гьаб дополнительно садакъа Аллагьас, иншааллагь, дугӀаялдалъун, нияталъун къабул гьабизе бегьула гьеб мехалъ. Гьединаб къагӀида букӀуна, правила букӀуна жоялъул. По правилу хӀалтӀи ккола. Примерно, дун вуго, васги вуго цо миналъ. Васасул лъимал. Хван дун. Дир васаца гьабиз бегьулищ жиндирго счёталдасан гьаб дус бицалъун щинжо? ТӀадачӀо гьалба кванадаризги, къабул гьаризги, иш тӀубазе. ГӀадаталъухъ балагьичӀо. Кутакалда балагьи гъолъул букӀуна къагӀидаха. Гьанже хварав чи хун вуго. Хварав чиясул ургъел щибго жо нахъе течӀого хола эмен. Кинаб жоги бикьун, кинаб жоги лъугӀизабун, нажу бетӀергьанас щибго жо течӀо хола, мисалалъе. ГьоцӀалъа ХӀажияс гьанукӀана машгьурав гӀалимчи, цинги Аллагьасдаса хӀинкъарав гӀалим, гӀалиму раббани, цинги тасаввуф агьлуялъул чи, дуниял кидаго гьабичӀев загьид. Гьев чияс абуго, дица васият хъван гьечӀо. Холел къояс абуго, дица васият хъван гьечӀин. АскӀоргас гьикъун буго, кин дуца васият хъвачӀеб? Васият хъвазе дун бетӀергьанас щибго жо гьечӀо. Щибго жо бетӀергьан гьечӀеб васият хъвазе ккола. Васият абулеб жо ккола, нилъеца нахъе толеб мал, дун хун хадугӀаги одна треть лъикӀаб рахъалде буссинабе абулеб жо. Гьеб жо ккола васият. Цинги гъожурагӀида чӀужуялъ абун буго, гӀумруялъги мусавалъул дикӀал гьикъаби рукӀанил, дуца магӀишат гьабичӀого, гӀумру гьабичӀого, лъимал хьихьичӀого, хвараб къоялъги жий гӀадамал нечезайизехъин вугил дуца, васиятги хъвачӀого ватун, жамагӀа гьоцӀалъ гӀадат битлъараб гӀадаталги хадур гьаричӀого. Дуца васият хъвай. Васият хъвазе ккани, жинца дуе гьоцӀалъ гӀадат битлъараб жо бугил 1000 гъурущ, гъов заманалъ, 70-й годалъ. ГӀадат битлъараб жо хварасда хадур гьабун, 1000 гъурущ дица дун бетӀергьана, мун бетӀергьан вахъинавун дуе кьолеб бугил жакъа. Гьеб мехалъ хъвана гъос васият. ГьоцӀалъ битлъанхъараб гӀадат гьабе дида хадуб. Росулъ битлъар. Росулъ битлъар гӀадат. Гъожо ккола шаргӀалда битлъар, шаргӀалда диналда кьолеб жо, хвараб къоялъ цинги рачӀарал бихьиназеги садакъа-хайрат кьун, гьобол-гьудуласеги садакъа-хайрат кьун, цинги гъол рукъалъул бетӀергьабиги кваназарун, цинги гьобол-гьудулги тӀовитӀун, хабада цинги тарасе кьолеб садакъаги, зикру-тасбихӀ рачӀарал чагӀазе кьолеб садакъаги, муруват адаб бугелъул вачӀа нилъее лъикӀлъи гьабун хварас аскӀов вачӀарав чиясе цо хайрат лъикӀлъи гьабизе ккеларищ чияс? Гьабула. Гьабураб жо, гьеб гӀадат, гӀадат ккола гьеб, кидал гьабулеб гӀадат? Хварасда щибго хӀакъ батичӀеб мехалъ. Гьанже гьагъав гӀадат, чӀаго вукӀаго гъой чӀужуялъ кьезе бегьара 1000 гъурущ васие. Хвараб къоялъ, чӀагоги кьечӀого, хвараб къоялъ гъос васият хъван батичӀо. Щибго жоги гъос бетӀергьанаб батичӀо. Гьагъайго чӀужуялъ, ва, дир рос хун вуго, щибго бетӀергьан жо нахъе течӀого. Гьагъай гӀадамал жибго бетӀергьан 1000 гъурущ, жиндирго рахъалъан, гьоцӀил гӀадатги гьабун гъосас, гъосул рухӀалдаса кьезе ресичӀи. Валлагь буго. ЧӀаго мехалъ кьезе бегьара гъоб, гъосиеги щвараб гъоб, васияталъе бахъараб гъос гъоб, хвана гъоб, раси батичӀо гъосул. Гьагъайго чӀужуялъ, жиндирго рахъалъан 1000 гъурущ гьоцӀерил гӀадаталда хвезабизе бегьиларищ, лъикӀаб ниятги гьабун, лъикӀаб къасдалда Аллагьасе гӀоло, гьоболасдаги расход гьабун, гьалмагъзабаздаги расход гьабун, мадугьалзабаздаги кьун, къулгьаде рачӀаразеги кьун, цинги страховкалъе кафаратги бахъун, искъатги бахъун, цинги гьарун вачӀарасе гӀисибикъана жоги кьун, гьолъ расход гьабунани, гьеб гьабураб расход, динияб расход, пожертвование, Аллагьасе гӀоло, жиндирго росасул рухӀалъе щвезабигин гьарун кьунани щвезе гьечӀеб гъосе. Щай щоларо? Гьеб щоларо. Гьединго дур васас, эмен хвараб мехалъ, жиндирго счёталде, жиндирго буголъиялде, дур паризаяб как хутӀун батани, как бецӀизе бегьиларищ? Бахъун кафаратго жиндирго малалдаса бегьу. КӀалбизе бегьиларищ? Ният къваригӀуна гъосул, обязательно ният, гъоб гӀарацги букӀине ккола хӀалалаб, гъосул букӀине ккола ният. Ирсиласул ният букӀине ккола. Посторонний час гьавулев вугони, ирсиласдаги гьикъун, гъос добро кьун гуро гьас гьабизеги гьечӀо. Ясалъе бегьилищ, васал? Ясалги васалги ирсилал ккола. Цевес гӀагарлъи ккола. Гъол чагӀаз гьабизе бегьула, цинги дур паризе хутӀараб какаласе кафарат бахъизе бегьула жиндирго расходалде, дур хутӀараб кӀалги гъос бецӀизе бегьула цогиясда кьун мухьгун, яги муд бахъизе бегьула гъолдасан, яги гъолда релълъараб цоги дополнительный садакъаби гъоз гьаризе бегьула, цинги дур хабада заниги гъоз чӀвазе бегьула. Цинги дур хабаде къулгьуялде гӀадамал ахӀун, цин Къуръан цӀализеги гъоз тезе бегьула. БукӀине ккола щиб жо? Нияталдалъун, дугӀаялдалъун, динияб гӀамалалдалъун. По правилу букӀине ккола шаргӀалда. Гьеб мехалъ бегьула. Гьеб жо лъангутӀиялъ бугони, гьаб цинги резонанс кколеб гьадин. خروج المرأة متزينة, чӀужугӀадан рокъоса къватӀие яхъин, чияр бихьиназда йихьулеб бакӀалде, росасул изну букӀанигицин къачӀан берцинго къватӀие яхъин. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб букӀана: «Нуж нечоларищ дила бихьинал? Нуж кин дила ревноваться гьаруларел? Жиндирго чӀужу рокъоса къватӀие йиччазе ккани, чияр бихьиналгун дандчӀвазеги, кӀалъазеги, балагьизеги», – абун. ГӀали асхӀабас лъазабулеб букӀана жиндирго чӀужу аварагасул ПатӀиматиде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما خير ما للمرأة؟» ЧӀужугӀаданалъе бищун лъикӀаб жо щиб дила, ПатӀимат? ПатӀиматица абулеб букӀана: «أن لا ترى الرجال ولا يروها». ЧӀужугӀаданалъе бищун лъикӀаб жо буго бихьинал элда рихьунгутӀи, бихьиназда эй йихьунгутӀиги. Гьелдаса ракӀалъе саламатаб жо букӀунарила. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жужахӀалъул рукӀунел чагӀазда гъорлъиго чӀужугӀаданги, لا تستر نفسها من الرجال, чияр бихьинадасан жиндирго нафс жинца бахчуларел. Рокъосан къачӀан берцинго махӀ гьабун къватӀиги яхъуней. Гьанже гьелда абула متبرجة, берцинго къачӀан лъухьа-кӀутӀун къватӀие яхъуней чияр бихьиназда цее. أن المرأة إذا أرادت الخروج من بيتها لبست أفخر ثيابها وتجملت. Бищун лъикӀаб гӀидалъул праздничный ретӀелги ретӀун, модный ретӀелги ретӀун, берцинго къачӀа-кӀатӀан лъухьун чияр бихьиназда йихьизе яхъуней гӀадан. وخرجت, гьанже яхъун къватӀиго, تفتن الناس بنفسها, жиндалъунго бихьиназе питна гьабулей. Питна ккола чияр бихьиназе жий ракӀалде щвезавилей. Жийго чияр бихьинадаса сах-саламатго хутӀаниги, гьелъул рекӀелъ хиянат гьечӀониги, мекъаб балагьи гьечӀонаниги, чияр бихьиназул элде мекъаб балагьи лъугьуна. Гьел питнаялде ккола, гьелъул элъие мунагьги букӀуна. ЧӀужугӀадан хӀажаталъе къватӀие яхъине ккараб мехалъ, рокъоса къватӀие хурхарине, Яхъине бегьулареб жо гуро, бегьула. Амма яхъине ккола بإذن زوجها, росасул изнугун, غير متبرجة, берцинго къачӀа-къатӀан лъухьа-кӀутӀун гуро. Сплошной халат гьадинаб жоги, сплошной жо ретӀун, эбги рабочий букӀине ккола ретӀараб жоги, басрия букӀине ккола ретӀелги, жийгоги жиндирго нухде балагьун. Рилълъинги берцинго гьабун, гӀодор риччараб рилълъин гьабун. Кваранихъе, квегӀихъе балагьичӀого, кӀичӀаличӀого. Гьедин гурого берцин къачӀа-къатӀан, парадный ретӀелги ретӀун чӀужугӀадан къватӀияхъи, كانت عاصية, гьей гӀасиялъун йикӀуна. Мунагьалъе хъвала. Цо гьединан гӀадамал жиндалъун страдать гьарун, питнатлъи бихьинал ккезарун, чӀухӀун къватӀияхъун йикӀарай гӀадан хун йиго. فرآها بعض أهلها. Гъой хварай гӀаданалъул гӀагарлъиялда йихьун йиго гъой макьилъ. وقد عرضت على الله. Аллагьасда цее чӀезаюн йигила гъой. في ثياب رقاق, гъодинаб чӀухӀараб тӀеренаб ретӀелгун. فهبت ريح فكشفتها. Бахъун гьуриги бачӀун, гьороца ретӀелги нахъе ун гӀицӀго цее чӀун хутӀун йигила гъой. فأعرض الله عنها, Аллагь гъолдаса нусун вугила. وقال, Аллагьас абун бугила: خذوه بها ذات الشمال إلى النار. КвегӀаб рахъалъан ячун, жужахӀалъе рехейила гъой. فإنها كانت من المتبرجات في الدنيا. Дуниялалъул рокъой гъой, жиндалъун бихьинал, цинги питналъе ккезарулей, жиндихъ чи балагьизабулей къагӀидаялъ къватӀияхъуней гӀадан йикӀанила. Гьелъ, Аллагь, чӀужугӀадан росасул изну бугун абун, гьикъана, цӀехана абун, жакъалъе заманалъул квешаб ретӀел ретӀун, тӀеренаб ретӀун, цинги рас бахчичӀого, гъеж, рукь, гьан бахчичӀогон, цинги чияр бихьиназда рихьулеб бакӀихъан къачӀан къватӀир рахъине хӀарамаб буго. КӀунемада гьадасан буго, هي من الموبقات, гьей гӀадан жинца гьалаг гьарулеб мунагь буго гьеб. Гьединго жиндасан мунагьал ккараб мехалъ, ретӀел ретӀичӀо букӀаниги, гъолда релълъараб цоги гӀасилъи мунагьалдалъун букӀаниги, бокьун лъугьараб букӀаниги, гӀолохъанаб мехалъ гурхӀичӀо ккараб букӀаниги, чияс тавбу гьабизе тӀадаб буго. Мунагьал гьарун хадуб тавбу жабго тей, гьебги кӀудияб мунагь буго. Цинги гӀисинал мунагьал даимго гьариги, гьебги чи гьалаг гьавулеб мунагь буго. Аллагьас киналго мунагьаздасан тавбу насиб гьабеги. Гьениваса церетӀеха суал. Цо дагьаб жо нужер темалъе букӀине, хӀайидалдасан бицина. МоцӀрол чӀужугӀаданалъе букӀине моцӀрол унти. Гьеб жо цо общий жо суал кьезе кканиги, цо дагьаб жо бичӀчӀун букӀине ккола. Гьеб хӀайз абулелъун бугеб жо. Гьеб буго тӀабигӀаталъулабго би ккола гьеб, сахаб, унтичӀеб, саламатаб тӀабигӀаталъ тӀалаб гьабулеб жо ккола гьеб. Гьебги буго маткалъул ахадасан къватӀибе бачӀунеб тӀабигӀияб би, хасаб заманаялъ, хасаб гӀужалъ. ЧӀужугӀаданалъе лъимер кьураб мехалъ, къине лъугьараб мехалъ, гьеб хӀайз Аллагьасул изнуялдалъун доб ургьиб бугеб лъимералъе квиналъе буссуна. ЦӀинуралдасан цӀан лъимер хьихьула гьелъ. Гьанже гьелъие гӀоло ургьиб лъимер бугей гӀаданалде хӀайз бачӀунаро. Гьеб лъимер гьабураб мехалъ, къинлъараб мехалъ, Аллагьасул хӀикматалдалъун доб хӀайзалъул рахь гьабула Аллагьас, рахьлъун сверизабула. Гьелъие гӀоло каранда лъимер хахулей гӀаданалде дагьаб, заман-заманалъ дагьаб жо гурого хӀайз щоларо. Гьеб хӀайзалъул бищун дагьаб заман буго сутка, 24 сагӀат. 24 сагӀаталде бахинчӀеб жо хӀайзалъе рикӀкӀунаро. Цо гьеб 24 сагӀат тӀатӀалуцун цоца гьоркьоса къотӀичӀого бачӀине кколаро доб. Цин бачӀун, цин ун, 24 сагӀаталъ гӀунани, гьеб жо хӀайзалъе малъула. Цинги чвахун тӀинкӀун бачӀинеги кколаро гьеб. Жаниб квас-квас бегьанани хъахӀаб, гьелда кьер хиси, чӀегӀерлъи букӀа, багӀарлъи букӀа, тӀогьиллъи букӀа, хӀабурри букӀа, гьеб дагьабниги кьер хиси батанани, гьеб жо хӀайзалъе малъула. Гьанже хӀайзалъул бищун гӀемераб 15 къо буго. 15 къоялдаса тӀаде бачӀараб жо хӀайзалъе малъуларо. Как тезеги бегьуларо. Гьеб 15 къоялъги гьоркьоса къотӀичӀо букӀине кколаро, цин къотӀун, цин бачӀун, цин дагьлъун, цин цӀинкӀун букӀине бегьула. ГӀемерисел руччабазе букӀуна гьеб, 5-6 къо, 7-8 къоялъ букӀуна. Гьеб буго гӀемерисел гӀадат. Гьанже кӀиго хӀайзалда гьоркьоб бугеб рацӀцӀалъиялъул бищун дагьаб 15 къо букӀине ккола. 15 къо букӀине ккола рацӀцӀалъиялъул бищун дагьаб. ГӀемераб цӀикӀкӀун букӀине бегьула. ЛъагӀалица букӀине бегьула, моцӀаз букӀине бегьула, хӀайзго щвечӀого рукӀине бегьула. Гьанже гьеб хӀайз бачӀиналдалъун, гьединго лъимер гьабиялдалъун щолеб нифас бачӀиналдалъун хӀарамлъула черх хъублъарав чиясе хӀарамлъулебщинаб жо. Гьанже черх чуризе, каке чуризе гӀибадаталъе гӀоло гьебги бегьуларо, амма гӀидалъе гӀоло, цо данделъиялде рачӀиналъе гӀоло каке чуризе, черх чуризени бегьула. Цинги кӀал кквезеги бегьуларо, хӀайз-нифасалъулги гӀаданалъе хӀарамлъула. Амма хӀайз щвараб мехалъ, лъимер гьабун нифас щвараб мехалъ, как базе, кӀал кквезе рес гьечӀеб мехалъ, ният гьабунани чӀужугӀаданалъ, Аллагьасул амруялда рекъон, шаргӀалъ малъухъин, дица какги толеб буго, кӀалги толеб буго абун, цинги гьей гӀаданалъ гьеб нияталдалъун как бараб, кӀал ккураб кири хъвала. ШаргӀалда рекъон толеб буго, шаргӀалда рекъон малъухъе йиго абураб ният гьабунани. Амма хутӀараб, хӀайз бачӀиндал хутӀараб как бецӀизе кколаро, кӀал бецӀизе ккола. Гьединго хӀайз-нифас бугей гӀаданалъе, элда нако цӀинада гьоркьоб бакӀалда хурхен журай гьабизе росасе хӀарамлъула. Рос виччан тезе элъеги хӀарамлъула. Гьеб хӀайз-нифасалда ругеб мехалъ, гьеб бакӀ хӀалал гьабурав чи куфруялдеги уна, бегьуларо хӀалал гьабизе. ШаргӀалъ хӀарам гьабун буго гьеб заманаялъ нако цӀинада гьоркьоб бакӀ хӀалал гьабизе бегьуларо. Гьединго хӀайз-нифасалда ругеб заманаялъ цӀар тӀамизеги хӀарамлъула. Щайгурелъул цӀар тӀамун хадуб гӀидда, лъабго рацӀцӀалъиялъул гӀидда ине кколей гӀаданалъе, гьеб хӀайзалъул заман гӀиддаялъул къоязе малъуларо букӀиналъе гӀоло. ЦӀар тӀамула, тӀамулеб мехалъ цо цӀар, яги кӀиго цӀар цо нахъ-нахъе тун, лъабабго тӀамизе бегьуларо. Лъабго цӀар цинцал тӀамиги бидгӀа буго. ЦӀаралъул суннатаб къагӀида буго, хӀайзалдаса яцӀцӀалъун хадуб, аскӀоб къачӀого цӀар тӀамизе, цӀарги цо тӀамизе. ЦӀар тӀамун хадуб, цойгиясе ине ккани, гьоркьоб заман ине ккола лъабго рацӀцӀалъи. ХӀайзалдаса яцӀцӀалъи. Гьединго хӀарамлъула хӀайз-нифас бугей гӀаданалъе мажгиталда жаний лъине, мажгит, цинги доре анехун йиччанхъун къотӀизе, мажгиталъул тӀох батӀалъи гьечӀо, чӀабар подвал батӀалъи гьечӀо, жиндасан гъо мажгит хъуб гьабиялда хӀинкъи бугони. ХӀинкъи гьечӀонани, доре анехун рилълъанхъизе бегьула. Гьанже хӀайз къотӀанани, нифас къотӀанани, хӀарамаб букӀараб жоялъул хӀалаллъуларо кӀал кквезе гурони. Ай хӀайз къотӀарабго кӀал кквезе бегьула черх чуричӀониги. Гьединго хӀайз къотӀарабго цӀар тӀамизеги бегьула черх чуричӀониги. Гьединго хӀайз къотӀарабго гӀибадаталъе абун каке чуризе гьелги бегьула. Росасе хӀалаллъуларо, хӀайз къотӀараб мехалъ черх халтӀа лъим бахъун черх чурун хадуб гуро. Би байбихьараб мехалда хӀайзалъул би, хӀайзалъул сон бугонани, хӀайзалъул заманги бугонани. ХӀайз бачӀине рес бегьулеб сон ккола 9 сон тӀубарабго. ЧӀужугӀадан хекко балугълъи. ХӀайз бачӀани, чӀужугӀадан балугълъарелъун рикӀкӀуна. Какал элда тӀалъула. Гьанже гьеб хӀайз байбихьараб мехалъ, балеб как тезе ккола, кӀалги кквечӀо чӀезе ккола. Цинги росгун йикӀинчӀо йикӀине ккола. Ай жинде хӀарамщинаб жо гьелъ тезе ккола. Гьанже гьедин хӀайз бачӀун байбихьараб мехалъ гьедин чӀела гъой какги бачӀого, кӀалги кквечӀого, росасда рикӀкӀалъун, гьанже къотӀани бачӀунелъун буго хӀайз. Цо суткаялде бахинчӀого. Бищун дагьаб жо буго хӀайзалъун малъулеб жо цо сутка 24 сагӀат. 24 сагӀаталде щвелелде къотӀун ана. Гьанже гьеб жо хӀайз букӀунаро. Сутка данде щвечӀеб жо хӀайз букӀунаро, гьелъие малъула. Гъолъ гьеб хӀайз бачӀин байбихьидал, би бачӀиндал тараб кӀал, тараб как гъолъ бецӀизеги ккола хадуб. Гьедин гьеб би къотӀичӀого бачӀанани, цинги суткаялъ гӀунани, гьеб жо хӀайз ккола. Гьеб какги тун, кӀалги тун, росги тун гьей гьедин чӀела, кигӀан загӀипаб дов къотӀи асар гуро гьечӀонанигицин. Гьеб ахиралде ккезегӀан, 15 къоялде бахинегӀан. 15 къоялдаса тӀаде анани, гьеб тӀаде араб заманги хӀайз гуро. Гьелъ какги тезе бегьуларо, кӀалги тезе бегьуларо, росги хӀалаллъула. Гьелда истихӀаза абула. Суткаялде щвечӀелдаги хӀайз абуларо, 15 къоялдаса тӀаде аралдаги хӀайз абуларо. Гьединго гьеб 15 къоялдаса тӀаде цӀикӀкӀаралъун бугеб жоялда хӀайз абуларо, истихӀаза абула. Гьеб ккола унтиялъул би. Гьанже хӀайзалда цебе бачӀадаб, хӀайзалда хадуб бачӀадаб, отдельно бачӀа, гьеб унтиялъул биялъе гӀоло как толаро. ИстихӀазат абулеб жо 15 къоялдаса тӀаде би бачӀиналда абула. Гьединго 15 къоялдаса цӀикӀкӀун би бачӀуней гӀадан, гьединго кӀущ тӀинкӀулей гӀадан, ругънал би тӀинкӀулей гӀадан, гьединго цоги-цоги риччан къватӀибе бачӀун чӀоларей гӀадан, цинги гьезие кинабго жо какги хӀалалаб букӀуна, кӀалги хӀалалаб букӀуна, рос лъадиги хӀалалаб букӀуна. Как бегьизе ккани гьез гьабизе кколеб жо буго, какил гӀуж щун хадуб, доб бакӀалъе рацӀцӀалъи гьабизе ккола, квас-квасги жаниб лъун, цинги кӀалтӀаса щулаги гьабун. Гьебмехалъ гъоз какги бала, кӀалги ккола, цоги-цоги хӀарамабщинаб жо гъозе хӀалал букӀуна. Гьанже гӀемер букӀун гьеб щула гьабун хадуги бачӀунеб бугонани, гьелъул заралги букӀунаро. Щибаб паризаяб какалъе какичуриги цӀи гьабизе ккола, черх чури гьабизе ккола, какичури цӀи гьабизе ккола. Цинги гьеб чуриялъ как базе хӀаракатги гьабизе ккола. Какил маслихӀаталъе гӀоло жамагӀат базегӀан абун чӀун, гьелъие гӀоло дагь кватӀизеги бегьула. Гьединго геморроялъул унти бугел чагӀазеги гьебго буго, какил заман щун хадуб рацӀцӀалъиги гьабила, гӀуж щварабго какги бала, гьединго чвахулел тӀинкӀулел ругъун бугел гӀадамал, гьединго магӀарзухъа би чвахун страдать гьарурал чагӀи, яги цинги чирикал, трещикал рижун ругъун тӀинкӀулеб, гьеб кинабниги бацӀцӀалъун чӀоларелъун бугеб жоялъе гӀуж щун хадуб какеги чурила, рацӀцӀалъиги гьабила, хехго какги бала. Гьеб как гьезул бегьула, къватӀибе би бакканиги бегьула. Гьеб бугеб хъублъи чуризе ккола цоги гӀужалъе. ГӀуж щун хадуб каки чуризе цӀи гьабизе ккола. Гьанже повязка хисанани, каки чури цӀи гьабизе ккола. ХисичӀони, хъублъи чурани гӀола. Суал: щибаб вагӀзаялда бицунеб буго чӀужуялъ росасе гьабизе кколеб хъулухъалъул адабалъул? Лъазе бокьун буго росас чӀужуялъе гьабизе кколеб хъулухъ. Къимат кигӀанасеб бугеб? Гьеб суал рузманалда щай бицунареб? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун буго, чӀужуялъ росасе гьабизе кколелда бащада адаб буго росас чӀужуялъул гьабизе кколебги. ТӀадеги цӀикӀкӀун буго, къватӀисел ишал киналго росабазул буго. Рос вукӀине ккола къайим, къватӀисел ишазул бетӀергьан. ЧӀужу йикӀине ккола росас рокъоб бачӀараб жоялъе тадбир гьабулей, рацӀцӀалъи цӀунулей, лъималазе тарбия кьолей, росасецин квин-тӀех, ретӀел-хьит, рацӀцӀалъи чӀезабулей. КъватӀисел ишал чӀужугӀаданалъул ишал гуро. Гьеб буго гъолъ дополнительно тӀаде гьабулеб тӀокӀлъи. Росас рокъосел ишал гьаруни, гьеб гьесул дополнительный иш буго. ЧӀужуялъ къватӀисел ишал гьаруни, гьелъулги дополнительный жо буго. Чияр бихьинада са цӀунун гьабизе ккола чӀужуялъ къватӀисел ишал, сапаралъул ишал. Цинги бихьинчияс чӀужуялъул адаб гьабизе ккола, малъизеги ккола, куцузеги ккола, цинги гъолъе гӀадлу-низам гьабизеги ккола. ШаргӀалда рекъараб цинги кваналебги ретӀулебги йикӀунеб бакӀги бихьизабизе ккола. ЧӀужуги росасул ресалда рекъон, дос рокъоб бачӀарабги гӀун, рес бугеб кумекги жинцаго гьабун, росасда зулму гьабичӀого йикӀине ккола. Дос рокъоб бачӀаралъе тадбирги гьабун, гӀадлуги гьабун, цинги росасда зулму гьабизе бегьуларо, гӀадамазул гьабуго, гӀадат гьабуго, мода гьабуго, последний модный кваназаби импортный, импортный ретӀизаби, импортный рокъоб букӀинаби абураб жо чӀужуялъул тӀалабал хӀарамаб буго. Росасда зулму гьабизе бегьуларо. Росасул боцӀи-мал элъ исраф гьабун хвезабизеги бегьуларо. Росасда гьикъичӀого, цинги расход гьабизеги бегьуларо. Амма чӀужуялъ жиндирго жийго бетӀергьаналъун бугеб жо, цинги шаргӀалъ биччан толеб бакӀалда росасда гьикъичӀониги расход гьабизе бегьула. Дов росасул дагӀба гьечӀони. Росасул дагӀба бугонани, дов уговорить гьавун, дов рекъезавун, скандал кколареб къагӀидалъ гьабизе ккола рекъезабизе. Лъади росал цо кӀиго квер гӀадин рукӀине ккола. Рес бугеб жо чӀужуялъ росасеги гьабун кумек, рес бугеб кумек рукъалъул росас элъеги гьабун. ГӀисинбикъинаб жаниб къватӀибе бачун, росасул гӀамал-мекълъиги, ццин херлъиги, цоги-цоги жоги чӀужуялъ жаниб бачине ккола. Сабурги элъул гӀезе ккола, росасе берцинлъиги гьелъ цӀунизе ккола, росасе сахлъиги гьелъ цӀунизе ккола. Жиндир сахлъиги, берцинлъиги холел ишал элъ гьаризеги бегьуларо. Цинги росас чӀужуялдаги тӀадкъазе малъизе бегьуларо, зулму гьабулеб чӀужуялда, хӀал гьабулеб, гъолъул берцинлъи холеб, гъолъул сахлъи холеб, гъолъул цинги къадру-къимат холеб, жинде адаб гьабизе гъой регӀуларегӀан ишал росас гъолда малъизе бегьуларо. Росасе чӀужу мутӀигӀлъила, Аллагьасе гӀасилъи гьечӀебщинаб бакӀалда. ЧӀужуялъ малъараб росас гьабизе бегьула, цинги Аллагьасе гӀасилъи гьечӀебгӀан, жиндихъа бажарулегӀан жо. Гьединаб къагӀида букӀуна, кӀиязго цоял-цоязе жо рекъезабизе ккола. Цоги кафараталъул хӀакъалъулъ бицине бокьилаан, кин ва сундаса бахъизе бегьулеб. Кафарат букӀунаха батӀи-батӀияб. Кафарат буго чӀаго бугеб жо, хвада бахъулеб жо кафарат букӀунаро, нилъеца хведа бахъула гӀемерица кафарат. Гьеб чӀаго мехалъ бахъичӀеб букӀине бахъулеб жо буго хведа. Кафарат, гьадул кафарат букӀуна, дуца гьедизе гьедун, тӀаде босараб гьагъ хъублъизе тани, биххизе, хвезе тани кафарат буго. Цинги 10 мискинчиясе тӀагӀам кьезе яги ретӀунеб жо кьезе. Гьанже гъодинго зигьар абун букӀуна, росас чӀужу эбел-яцалда релълъине йонани, цӀар тӀамиялъул къагӀида буго зигьар абун. Цинги гъос кӀиго моцӀрол тӀатӀала кӀал кквезе ккола. тахъизе босун лагъ гьечӀонани, яги гъос гъоб бажарулев гьечӀонани, лъабкъо чиясе тӀагӀам кьезе ккола. Гьеб мехалъ гуро гъосда кьижуги хӀалаллъуларо. Гьединго хӀежалъул гӀамалалъул руго фидият абун, кафарат абун, дуракаби гӀиси бикъина хӀеж холарел гъалатӀазухъ, ошибкабазухъ кафарат букӀуна, мудал кьезе ккола. Гьединго нилъеца биччан тараб кӀал кквечӀого тӀад сана иналдалъун муд бахъизе ккола, кӀал бецӀуналде тӀаде бецӀун гӀоларо, бецӀичӀого таралъухъ мудал кьезе ккола, кафарат абула гьелда, фидият абула гьелда. ГӀемерал руго гьел. Цинги гьел жал нилъеца рахъизе ккола. ЧӀаго рукӀаго тӀуразе кколел жал руго гьел. Цинги гьеб тӀуразе ккола сунца? Мугьалдалъун. Ролъалдалъун, гӀемерисеб нилъеца кколел ролъ. Хьани ракьулъ бижулел. Гьанже гъодин рес гьечӀони, санагӀат гьечӀони, къиматалдалъунги бегьула. Бокьараб жоялъ къимат кьезе бегьула. Гъобги кьезе ккола мискин-пакъирзабазе. Мискин-пакъиразе хасаб жо буго гьеб кафарат гӀакӀа. Мудал. Гьанже муд гьаб заманалда лъие кьелеб абилеб? Мискин-пакъирасе кьолеб жо буго. ХӀажатав чиясе кьолеб жо. Кваназе жого гьечӀев, цӀакъго язихъав чи вукӀине кколаро, нилъ ругел заманалъул гӀадамазда гьоркьов хӀажатав чи. Мискинлъи, пакъирлъи гьеб рахъалъ хӀажатав чи. Мина баялде хӀажатав, цинги чӀужу ячине хӀажатав, налъукье ккун хӀажатав, цинги гӀелму диналде вуссиналдалъун хӀажатав гъодинав чиясе кьола. Цоги суал. Шубгьаяб жоялда чӀужугӀаданалъ гьабизе бегьулеб жо щиб? Шубгьаяб жо сунда абулеб? Шубгьаяб жо сунда абулеб лъазе кколаха. ХӀарамаб жо ккола нилъеца бецӀизе кколеб, бетӀергьанчи разиявизе кколеб жо. Шубгьаяб жо абула жакъа нилъ ругел хӀукуматалъул, цинги нилъеца документально гьазул закон-къанун хвезабун, квегӀаб квералъ босарабги, документал гьарун босарабги, пенсия букӀа, пособие букӀа, ирга щвечӀого, цинги кьун жого гьабурал, гъодаралъа цоги-цоги жалха. Гьединалъун бугеб жо, гъолда хасав бетӀергьанчиясе кьезе рес гьечӀеб жо, гъоб цинги общий пользованиялъе кьезе ккола. Мажгит букӀа гъоб, нух бахъи букӀа, лъим бахъи букӀа, цинги мискин-пакъирзаби рукӀа, гъодаралъа цо гьоркьоса жоялъе хӀалтӀизабизе ккола. Цоги холев чиясеги гӀарац кьечӀого пенсияги бахъулеб гьечӀо. Гьедин бахъараб пенсия садакъа биниги, хвалилъниги хӀалтӀизабизе бегьулищила? ГӀарац кьезе кколаребха, хӀукуматалда законно кьезе кколеб, по правилу кьезе кколеблъун бугеб жо, нилъеца гӀарац кьезе кколаро. Гъол цоги гӀадамаз гӀарац кьун ругьун гьарун, пенсия бахъизе кколарел чагӀаца гӀарац кьун бахъизабун ругьунлъун, кьезе кколел чагӀацаги гӀарац кьезе кколеб къагӀида лъугьунеб буго. Цинги кьечӀого гӀолеб гьечӀони щиб гьабилеб, кьечӀого гӀолареб жоялъе нилъеца бокьун кьураб жо рикӀкӀинаро гъоха. Дол тӀалаб гьабулел чагӀазе хӀарамаб букӀина, доз кьун гуро толеб гьечӀонани, бахъун гуро толеб гьечӀони, нилъеца бокьун кьураб букӀунаро. Нилъее хӀарамаб букӀинаро. Ришватилан малъиларо нилъер гъоб. Доб жо ккола нилъехъа кколареб доз бахъулеб жо. КигӀан кӀвани кьечӀого гӀолеб бакӀалда жо кьечӀо тезе лъикӀаб буго. Нилъеца кьей сабаблъун цоги-цоги чагӀацаги кьезе ккола. Цоци кьечӀо чӀанани, цогидалги чӀола, гьебмехалъ кьечӀониги доз гьабула гьабизе кколеб жо. Цоги рос гьечӀел руччаби магӀишаталъе къватӀире рахъинчӀого тӀуралел гьечӀо. Гьеб элъие мунагьалъе кколищ? Гьанже росас хьихьизе кколел лъималги чӀужуги рос гьечӀеб мехалъ лъица хьихьилел, жинхъа бажарараб жо чӀужуялъ гьабизе кколаха. Бихьиназулги гъотӀе ккола, чӀужуялъулги гъотӀе ккола, лъималги гъолъ хӀетӀизе ккола, тӀубазе ккола. Амма шаргӀалда рекъон борцанани, чӀужуялъ рокъосел жанисел ишал гурого гьаричӀого, гъозе къайим вихьизавула. Эмен хварал лъималазе къайим къваригӀуна, инсул бакӀалда вугев, инсул эмен ватаниги. Гьанже кӀудияв эменха. Гъол ратичӀонани, росдал дибирасде ккола, цогидал гъозул цевеса гӀагарав чиясде тӀаде къотӀула гъол тадбир гьабизе, низам гьабизе рес бугев чиясде. Цогидал цин посторонний бечедал чагӀазде къотӀула гъол. ГьечӀони байтумал, дибирасухъ бачӀараб общий пользованиялъул гӀарац байтумалалде къотӀула, гъоваса кьезе ккола. Йиго дой чӀужугӀаданалъги лъималазул эбелалъ. Цинги лъимал дитӀе ккана абун, ракӀалде ккараб хӀарамаб къагӀидалда йикӀада заграницалде ун сапаралги, цинги гӀадамазда цере чӀун базар къватӀун гӀодор чӀарал жалги гьатӀо гьаризе кколаро. Жийго жиналъунго тӀубалеб хурхарни яхъун, ахикье яхъун, цинги росулъ бугониги цо тукен, тукада хӀалтӀун, яги цоги-цоги чӀужугӀаданалде рекъараб хьухьаруниги, рекъаруниги, чӀужуялде рекъаралъун бугеб касбу хӀалтӀиялдалъун тӀуразе тӀалабизе ккола кигӀан кӀваниги. Нилъ ругел заманалъул унти гъосал сапаралдеги ун, дарамазабги гьабун, Бакуялдеги, Россиялдеги гӀеведе хьвадун, цинги жинтӀа тӀадал гурел жал, последний модный жал гьарулел руго жакъа руччабаз. Гъодин бегьуларо. Минимумалда къокълъизе ккола. Бищун дагьалда къокълъизе ккола. Чара гьечӀого кваназеги, чара гьечӀого ретӀизеги, чара гьечӀого рукӀине бакӀ гӀунани, гьебги рес бугогӀан жинда гӀагардасан сапар гьабичӀого гӀолеб. Гьанже тӀубачӀого рес гьечӀеб жо, тӀубачӀого тӀубалищха? Ине кканани, сапар гьабизе кканани, дармазалъги гьабизе ине кканани, гъол жиндего страховка гьабизе ккола. ШаргӀалда хӀарамлъулареб къагӀида гьабизе ккола. Цинги чӀужугӀаданалъе кутакалда лъикӀаб буго, цинги жиндирго лъималазул тӀалабги гьабун, жиндирго рукъалъги тӀубан, хварав росги ракӀалде щун, лъимал тарбия, ислам тарбиялде хьихьи. Дой жакъа нилъер заманалда модала гьечӀо рукъалде ин, цоги росасе ин. Амма гьеб жо шаргӀалъ абуларо, жибго цохӀо одиночкалда чӀужуги йикӀа, жинтӀа тӀаде кколареб, гӀемерал сапаралги гьарун, халатал, цинги захӀматал дармалда гьоркьоб бетӀерги бегьун, цинги гьей хвайилан абуларо шаргӀалъ. СанагӀатал цоги рукъалде росасеги ун, жинца жинго лъималги хӀетӀун, росасе адаб-хъулухъги гьабун, дов росасде бажарараб жо гьай, гьалъе кумекги гьабун, гьал жиндирго рукъалъги тӀубан, хӀетӀун тӀубан жиндирго хӀалал нух балагье абун абун. Гьебги нилъеца шаргӀалда руссун гьабизе ккола. Кколареб жиндир тӀаде босичӀого. Росас разилъун тӀалаб гьабун хвезабураб лъимералъул чӀужугӀаданалъе щиб букӀунеб? Хвезабизе рос разилъаниги, чӀужу разилъун кӀиялго рекъаниги, жамагӀат рекъаниги, ургьиб бугеб лъимер хвезабизе бегьуларо. РухӀ гъол хадуб лъимер хвезабизе бегьуларо. РухӀ гъола 3-20 къо бараб мехалъ, гьеб ккола ункъо моцӀ. ТӀоцебесеб цо моцӀалъ, цо 20 къоялъ лъимералъе аборт гьабизе бегьула. Карагьалъигицин гьечӀого гьабизе бегьула. Гъоб жо нутфа букӀуна, лъимерилан цӀар абуларо гъода. ЧӀужуялъе сахлъи хвезе гьукъун аборт гьабизе ихтияр буго тӀоцебесеб 20 къоялъ. Хадусеб 20 къоялъ, кӀиго моцӀ 20 къо. 20 къоялъ жани гьабизе карагьалъигун цадахъ буго. 3-20 къо базегӀан карагьалъи буго, гьелдаса хадуб рухӀ гъола лъимералда. 3-20 къо арабго рухӀ гъола, ункъо моцӀ ккола гьеб. Гьелдаса хадуб лъималда цӀал гӀанхъазе бегьула. Жийго эбелалъе, эбел хвезе хъин йиго, эбелалъул сахлъи цӀунун, эбелалъул рухӀ хвасар гьабун, гьабунеб гурого. Врачасдаги абун, эбел хвезе йиго гьай лъимер гьадин танани, бегьуларо абун гъоз абун, эбел хвасар гьайизе гӀоло гурого ургьиб бугеб лъимер хвезабизе бегьуларо. Хвезабунани, нагагь хвезабун ратанани, доб цинги, долдаса кьезе ккола одна четверть, 100 варанилъ. Ай, 25 варани, 25 нилъер магӀарул гӀакка кьезе ккола гӀаданалъ, гъоб мунагь чуризе ккани. Ургьиб бугеб лъимер хвезабизе бегьулареб жо буго. ГӀакӀа кьезе ккола. Тавбуги гьабизе ккола, гӀакӀаги кьезе ккола. Цоги Аллагь тӀаса лъугьине тӀалаб гьабулей гӀаданалъ лъимер хвезабиялъул мунагь тӀаса босизелъун щиб гьабизе кколеб? Гьале гьалъаса жаваб буго гъоб. Гьелъ кьезе ккола, гьанже ункъил бутӀа буго, чи чӀвараб мехалъ 100 варани кьезе ккола. ШаргӀалъ бегьулареб, хӀарам гьабурав чи чӀван вугонани, 100 варани бахъула гъосаса. Бокьун чӀван вугон, бокьичӀо, гьадинго хатӀалъун, авария ккун, тӀаса бокьа жо бортун чӀван вугонани, гӀагарлъиго данделъун, гӀагарлъиялъ кьезе ккола гъосе, цинги 100 варанилъул хӀакъ, къимат. Гъоз тӀалаб гьабунани. Гьаб ургьиб бугеб лъимер хвезабун бугонани, гьелъул ункъил бутӀа кьезе бихьизабула. Гъобги Аллагьасул нухалда кьолеб жо буго. ГӀайиб гьабарай росас Жидеца бугеб жо гьабизе ккола. Мугьим бугеб лъим рухӀ хъун хадур лъимер хвезабизе чи хӀалтӀула. Гьеб квешаб жо буго. Цоги тавбу, цо бакӀалдасан цӀалараб бегьуларищ яги лъалеб гьечӀони? Бегьула цӀализе. ТӀохьода хъвараб бакӀалда цӀализе щай бегьилареб? Тавба цӀализеги бегьула, тавба ахӀизеги бегьула, гъолъул шартӀ буго ракӀалда бухӀи. Тавба шартӀ буго ракӀалда бухӀи. РакӀалдаго бухӀичӀого, гьадинго тӀаса кӀала цӀалун тавба лъула, астагъфируллагь лъуларо. Дагьаб пайда гуро букӀунарила тӀаса кӀала гьабураб жоялъ, ракӀ-ракӀалдасан, ракӀалда бухӀун, тӀокӀа тӀадруссинаро, дальнейшем хадуб гьанжелъизан гьабураб мунагь тӀокӀа гьабиларо абураб къасдалда ниятал рукӀине шартӀ буго. ЦӀализе бегьула, бокьараб хъвараб бакӀалдаса. Астагъфируллагьалдаса кинан бачӀунеб лъазе бокьун? Ас. Кинан бачӀунеб? Астагъфируллагьалдаса щиб? Астагъфируллагь. Астагъфируллагь абулеб жо, гъолъул магӀна буго, ракӀ бухӀана Аллагь дир. Гьабги, гьабги мунагьги ракӀалде щун ракӀ бухӀана абулеб ккола астагъфируллагь. Гьеб ахӀаниги, цӀаланиги, хваралдаса босаниги, чиясда малъун рагӀу гӀенекканиги, ракӀалда бухӀи кӀалалъ аби шартӀ гьечӀо. РакӀалде ккей астагъфируллагь абураб жо. Гьеб мунагь чуриялъе ккун гьеб. Цоги нижер устарасул рекӀел зикру буго, босараб жоги тӀубан хадуб салам, салат битӀи гӀадинан, ла илагьа гӀадин, Къуръан цӀали гӀадин, бегьуларищ лъазе бокьила? РекӀел зикру, босараб жоги тӀубан хадуб салам, салат битӀи гӀадинан, ла илагьа гӀадинан, Къуръан цӀали гӀадинан бегьулищ лъазе? Бегьулеб бегьула, щиб бегьула, устарасухъ босаралъун бугеб зикру щиб батаб вирд. Нужер вани гӀадат битӀаралъун бугеб щиб батананиги, шаргӀалда бегьулелъун бугеб жо. Бокьараб букӀа гъоб, бокьараб рекӀел зикру, бокьараб цоги жо букӀа, рекӀел пикру букӀа гъоб. Гъолда хадуб нилъеца Къуръан цӀализеги гьеб шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб жо буго, кири бугеб жо, салат битӀиги шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб жо буго, кири бугеб жо, ла илагьа бачи букӀа, Къуръан цӀали бачи букӀа, бокьаралъун бугеб жо гьабизе бегьула гьеб, щай бегьула. Гьеб шаргӀалъул цинги гӀибадаталъул гӀамалал руго гьел. ЦохӀо течӀо Аллагьасе гӀоло гьабиялдалъун кири жодолъун хъвалеб жо, гьеб бегьула. Дунего юкъарухъан гӀадамаз босичӀого тараб гӀисинаб кусказул дие хӀакъ букӀунищали лъазе бокьилаан. ЦӀоло устар вукӀа, махул устар вукӀа, месед гӀарцул устар вукӀа, юкъарухъан йикӀа. Дов чиясда бачӀараб гъоркьа хутӀаралъун бугеб жо, лъутӀун хутӀараб, къотӀун хутӀаралъун бугеб кускал букъизе бегьулебгӀан къадар чиясухъе нахъе кьезе ккола. Гъоз бачӀараб чарх, гъоз бачӀаралъун бугеб хамил, хутӀараб кескал букъун пайда босулеб гӀадинаб жо нахъе кьезе ккола. Доз бокьун гъоркь батани нилъее хӀалаллъула. Бокьун кьечӀо танани нилъее хӀалаллъуларо. Пайда босулеб кесек нахъе кьезе ккола. Ай бихьизабун цебе лъезе ккола, ма босе. БосичӀо тараб нилъее букӀуна, босараб жо досие уна. Гъоркьа хутӀун ратани, досдаса хӀалаллъи тӀалаб гьабизе ккола. Гьаб жо гъоркьа танищ, гьикъизецин бихьизабуларо, гъоркьа тилищ, танищ абуни, тиларил абизе чи нечолеб жо гьикъизе бегьуларо. Нилъеца гуризе гурун, бихьизаб ма, дур гъоркьа хутӀараб кускал гьаругун кьезе ккола, дос бокьун тани тун букӀина, течӀонани нилъер букӀунаро. Яги хварал чагӀазе садакъа кинан кьуни щолеб? Ва чан соналъ кьезе кколебила? ХвезегӀан кьунищин нилъее? ЧӀаго чиясеги эбел-инсуца лъимал кида лъезегӀан хьизе кколеб? Ургьиги хьихьизе ккола, карандаги хьихьизе ккола, хадуб кверчӀадаги хьихьизе ккола, цинги санаде рахизегӀан хьихьизе ккола. Рукъалде кьезегӀанги хьихьизе ккола, рукъалде кьун хвезегӀанги хьихьизе, квер чӀвазе ккола лъималда эбел-инсуца. Гьединго нилъеца хварав чи, хварав чи вуго дарман къотӀарав чи, жинцаго, жиндего гӀураб гӀамалги гьабичӀого, лъималазде вуссун, хъизаназде вуссун, цинги дуниялалде вуссун, гӀумруги ун, ракӀалда гьечӀого жив хварав чи, жинда хадув чиясда посылка битӀиларо дей абун, кириялъул, цинги жинде щолелъун бугеб садакъалъул посылка битӀиларо дей абун дарман къотӀарав чи. ГӀоралъ унев чиясул мисал бугила, гӀоралъ унелъун вугев чияс квер бегьизе щвараб цо сумалдаги квер балила, ворчӀиларо дей абун. Хварав чиясги сундего квер бегьулила гъос, жиндир чӀужу жинда гурхӀилародай, эбел-эмен жинда гурхӀилародай, гьез жиндецинги цо садакъа-хайрат, дугӀа гьабилародай, салам кьелародай, къулгьу гьабилародай, Къуръан цӀалун кьелародай, жиндир мунагь-какалдасан бецӀилародай, кӀалалдасан цин мудал кафаратал рахъилародай, жиндир налъи хӀакъ бецӀилародай гьез, Аллагьасда гьоркьосаги чияда гьоркьосаги жив вацӀа-вакъад гьавилародайин абун хьулалда нахъе ругезе хьулалда вукӀуна хварав чи. Цинги цо лъабго къоялъ гьабун, анкьалъ гьабун, цо лъагӀалица гьабун, цинги хвана анали абун жо течӀого, хварав чиясда хадув, нилъеца туснахъалда вугеб лъимералда хадув къватӀив вачӀинав, къо вачӀинав кумек гьабуларев. Лъалищина чи цӀехола, гӀарац кьола, цинги туснахъалдаса къватӀив вахъизе хӀалтӀула нилъ. Туснахъ буго хварав чиясе хоб. ТӀокӀаб гъосул жинца гьабулебщинаб гӀамалги къотӀараб. Нахъе ругез гьабураб лъикӀлъи кириго руго, нилъееги къабуллъун, къабуллъаралдаса нилъеца дугӀа гьабун кьураб жо гуро хварасе унаро. Гьеб Аллагьасде гьари, дугӀалда рукӀине ккола, кидаго хварав чиги рехсезе ккола, ракӀалде щвезе ккола. Нилъеца рокъоб гьабуралъуги, нилъеца бараб как-кӀалалъугицин, гӀибадат-гӀамалалъул къабул гьабиянги гьарун, нилъер щвараб гӀадинаб кири нижер хварасе щвезабе абун ахӀулел, абулел, гьарулел рукӀине ккола кидаго нилъер кӀалиса рухӀ инегӀан. «ارحموا من في الأرض يرحمكم الله من في السماء». Ракьалда ругезда нуж гурхӀа, зобалазда ругел нужеда гурхӀилан абун буго Аллагьас. Нилъ ракьалда гӀодор ругезда, цинги мискин-факъирзабаздаги, чӀаго ругел рукӀа, хварал ругел рукӀа, гьезда нилъ гурхӀизе ккола, рес бугеб жо нилъеца гьабизе ккола чи. Цинги кӀвахӀаллъуги, нилъего гӀураб гьабун, къабул гьабиянги гьарун, хварал рехсе, сундулъго рехсе. ЧӀумал сверизе бегьулищ, мавлид ахӀизе бегьулищ, хварал чагӀазда хадуб жо хъвезе бегьулищ? Бегьулареб жо цониги гьечӀо, гьабизе бегьулеб хӀалалъ гьабизе лъани. ЛъангутӀи буго квешаб жо, лъангутӀи. Зикру бачинеги бегьула, мавлид ахӀизеги бегьула, къулгьу гьабизеги бегьула, хабада Къуръан цӀализеги бегьула, зикру, тасбихӀ бачинеги бегьула. Амма гьабизе ккола хапу правило. Лъан гьабизе ккола, щолеб хӀалалъ гьабизе ккола. Цинги кинабниги жо жиндир нухдасан гьабизе ккола, лъалесда гьикъун гьабизе ккола. Мавлид ахӀизеги бегьула, зикру бачинеги бегьула, Къуръан цӀализеги бегьула. Кинабниги жоялъе, «إنما الأعمال بالنيات», щибаб гӀамал чиясул рекӀел нияталъухъ балагьун малъула. Нилъеца ният гьабизе ккола бацӀцӀадаб, гӀибадат гьабизе ниятги гьабизе ккола. ГӀибадат гьабун хадуб, къабул гьабиян дугӀаги гьабизе ккола. Къабул гьабун нилъер щваралда релълъараб хварал тарал чагӀазе кьезе ккола. Гьебмехалъ гӀадамас дагӀба гьабуларо бегьуларил абун. Руччабаз ретӀунеб ретӀелалъул бицине бокьилан, ай гьеб чӀегӀераб букӀине кколищ, нилъо бахчизе кколищ, нилъо бахчизе ккола. Какилъ, цинги гӀицӀаб гьумер, каки чуризе кколеб точка гьумералъулги, цинги кӀиябго кверги гуро къватӀибе бахъизе бегьуларо чӀужугӀаданалъ. Гьанже чияр бихьиназда гьоркьоги гьедин гурого, гьелъие ихтияр кьоларо. Цинги ихтияр чӀужугӀаданалъ гьумер, квер къватӀибе бахъизе ихтияр кьуниги, чияр бихьиназе долде балагьизе ихтиярги кьоларо. ЧӀужуялъе додин гьумер, кверал къватӀибе рахъизе ихтияр кьеялъул магӀна буго тӀокӀаб бахчизе рес гьечӀого. Гьоб мугъалда жо лъезе кӀолареб хӀама гӀадин, гьумералда жоги бигъун чӀужугӀадан тӀубаларелъул. Хурханиги рахъине ккола, нухтӀеги балагьизе ккола, цинги къватӀисерги рилълъанхъизе ккола, хӀалтӀизе ккола, гӀоротӀеда къулизе ккола чӀужугӀадан. Гъолъул кверги гьумерги би къватӀибе бахъичӀого рес гьечӀо. Гьеб зарураталъ гьаб ихтияр кьола, амма элде чияр чи балагьизе ихтияр кьола. Цинги хутӀараб жиндирго лагаса бахчараб букӀине ккола, свашар букӀине ккола ретӀел. Логол цинги сибат сурат лъалареб букӀине ккола, свашун ретӀараб жо. Щивал лагала цо-цо жоги ретӀун, гъобги кӀиго чияс тӀалкъазабулеб хӀалалъ захӀматго ретӀун гуро. ГӀатӀирго рукӀине ккола ретӀел. Цинги чиядасан цӀунун рукӀине ккола кигӀанги. Цоги эбел-эменги, яц-вацги рихине росасе хабар бицуней чӀужу, элъе щиб букӀунеб? Гьанже росул чагӀи рихине бегьулищила, росасул чагӀи рихине бегьулищ рихьулев? Цинги ячинегӀан васасе гьарарай чӀужу 10 соналъ гьарун йигониги, цинги адаб-хъатир гьабун тӀубаларо, гӀемер адаб кьолеб жоги букӀуна, бицунеб лъикӀаб букӀуна, тӀаде гъоркьеги раккула, гӀемераб подаркабиги кьола. БахӀарилъун ячун лъабабилеб къоялде алъул гьекъабиги лъугьуна ва гъолъул нусги лъугьуна. ТӀокӀаб эл данде кколаро хвезегӀан. Гьел рачун хадур гӀажаибазе лъугьуна гьезул. РачинегӀан цо соналъ халат бахъаниги, берцинго рукӀуна чай, васасул рокъой нус ячӀанищ? Цинги эбелалда тӀад рас бахъунчӀо. Бегьуларо гьединаб. Цинги гъой чӀужу, нус, гъойги йикӀине ккола берцинго. Росасе жий йокьизаюн, росасе гӀагарлъи риххинабун бегьуларо. Хъвалелги бегьуларо, цӀалулелги бегьуларо, хурдулги бегьуларо, хъвалел сабагьеккалги бегьуларо. Гьел жал руго, цинги тӀокӀлъи, лишний жал, временный жал руго гьел. ТӀабигӀи букӀине ккола рокьиги, тӀабигӀи букӀине ккола цинги цоцадехун бербалагьиги. ГӀакълуги, гӀелмуги букӀине кколеб, нилъ ругеб бакӀалда рекъон букӀине ккола. Искусственно создавать гьабураб жо халалъула, бигъуна, данде багъула, баркат гьечӀолъи щола. Искусственно жо создавать гьабуге рокьи тӀад. Цинги рос гӀадин рокьизе ккола росасул гӀагарлъи нусалъе кидал? Яс гӀадин нус якьадалъе йокьараб мехалъ. Цинги якьадалъ нус, васасул чӀужу нуслъун ккураб мехалъ, нусалъ росасул эбел якьалъун кквеларищ? Ккола. Якьадалъ якьалъи гьабуге, эбеллъи гьабе, нусалъ яслиги гьабуге. Цинги шаргӀалдаса рахъалъ жал гьабуге. Вацги яцги барщун ругони, гьезие щиб букӀунеб? Вацги яцги барщизе бегьулароха. Цинги лъади-росалги барщизе бегьуларо, эбел-эменалги барщизе бегьуларо, цинги мадугьалзабиги барщизе бегьуларо. Цинги гӀилла бугонани, лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун барщизе бегьуларо, гӀилла бугонигицин. Цинги мадугьалги, тӀаде вачӀарав гьоболги, нилъеда цадахъ вукӀунев гьудулги кидаго адаб гьабизе ккола, хӀурмат гьабизе ккола, цинги гурхӀел рахӀмуги букӀине ккола, тӀаса гъоркьеги лъугьине ккола. Цинги хасго василату рахӀму, гӀагарлъи гьоркьоса къотӀизе бегьуларо. Цинги вац гӀамал мекълъаниги, яцалъ сабур гьабизе ккола. Рос вагъаниги чӀужу данде яхъине бегьуларо, вац вагъаниги яц данде ахӀдизе бегьуларо, гӀадатизе бегьуларо. Гьеб къиямасеб къоялъги абулеб буго, тӀоцебе вацасе шафагӀат, кумек яцалдасан букӀунила. Яцалъ рехун толарила вац цӀехолила. Гьеб хасаб тӀокӀлъи буго яц-вацазда гьоркьоб букӀунеб къиямасеб къоялъгицин. Дуниялалъул рокъобги яц-вацал барщизе бегьуларо. Барщаниги, цоязда гӀакълу букӀа, кӀиялго релълъун лъунги цоцазда, цояз сабру гьабе, цояз цинги тӀаса лъугьа, ццин къулчӀе, цинги тӀаде лъикӀлъи гьабе, зарал бачче. Гьедин букӀине ккола къагӀида. ЧӀужугӀадан хӀежалде цо нух росгун цадахъ. Бегьула росгун цадахъ хвезегӀан ине гьев хӀежалде, щиб бегьула? Росгун цадахъ йикӀа, вацгун цадахъ йикӀа, васгун цадахъ йикӀа, махӀрамиявгун цадахъ чӀужугӀадан жагьаннамалъул кӀалахъе инеги бегьула. ХӀежалде гуреб. МахӀрамги гьечӀого муго бегьулареб жо. Жибго цохӀо чӀужугӀадан сапаразе ине бегьуларо. ХӀежалъул сапар букӀаниги бегьуларо. Паризаяб тӀоцебесеб хӀежалъе ине ихтияр кьола божарал руччабигун цадахъ, махӀрам гьечӀонигицин, доб хӀеж борхиялъе гӀоло кьолеб ихтияр буго. Хадуб-хадуб дополнительно кьоларо. Дун росас малъараб гьабулей йигиланги абун, эбел-эменги яс-вацги рехун тезе бегьулищ, гьелъие щиб даража букӀунеб? Росасе кьураб мехалъ, чӀужугӀаданалъ росасул адаб гьабизе ккола, росас малъараб руги гьабизе ккола, росасул рокъой йикӀинеги ккола, гъой росаселъе кьуниги. Жиндирго рокъой йикӀарай гӀадин, эбелалъулги, инсулги, вацазулги гъолда тӀад команда битӀахъуларо. Росасе кьунищ, росасул букӀине ккола команда. Росасе мутӀигӀлъизе ккола дой. Росасе мутӀигӀлъун, нижеца малъараб гьабичӀо абун, эбелалъ, цинги вацас, инсуца скандал гьабуниги, долъие гьелъул авара гьечӀо, мунагьги гьечӀо. Росасе мутӀигӀлъун йигесе нахъе. Долъие рос обязательно вуго. Росасе кьунищ, Аллагьас гъода гьикъула росасдасан. Дуца рос рази гьавунищ, росасул адаб гьабунищ, росас малъараб гьабунищ, росасул рокъо чӀанищ, росасе хъулухъ гьабунищ? Росасе кьун хадуб, дуца эбелалъул адаб гьабунищ, инсул адаб гьабунищ, вацасул гьабунищ, яцалъул гьабунищ абун гъолда гьикъизе гьечӀо. Долъие рос первый вуго. Досаса кьун хадуб нилъеца ясазда команду гьабуге. Цинги дос гьукъизе бегьуларо, дир адаб гьабе, дир хъатир гьабе абун, унтарай эбел йигони, гъолъул эбелалъухъе ине, эмен вугони инсухъе ине, гъолъул гӀагарлъи вуго гӀагарлъиялъухъе ине, лъикӀаб квешаб гъоркье ине, дос гьукъизе бегьуларо. Досул гьаризе кколел тӀадазалги гьаричӀого тун уней гьечӀони. Росаб букӀине кколел адаб-хъатирги гьабун, тӀокӀлъараб заманалъ эбел-инсулги гӀагарлъиялдаги тӀаде гъоркье яккизе чӀужу йиччан тезе ккола. ГӀагарлъиялда тӀад гъоркье ине кколищила? Кколила абуна хасалъ. Гьале гъоркье ине ккола, балагь къварилъи щвани, зигаралъги ине ккола, рохел щвани, цинги рохелалъеги раккизе ккола, ригьналъе раккизе ккола, цинги зигаралъе раккизе ккола, сапаралдаса уни расун руго нух битӀизеги, цинги дандчӀвай гьабизе раккизе ккола, мадугьалихъги гӀагарлъиги гьедин журан рукӀине ккола. Рес бугеб гӀан къадаралъ. Росги тун, эбел-эменги тун, гъолги разилъичӀо гуро. Росасда йиги, росги рази гъосдаги гьикъун, эбел-инсул рокъор руги, эбел-эменги рази гъоздаги гьикъун, букӀине кколеб шаргӀалъ мухтасар букӀине ккола силату-рахӀм цониги. Эбелалъе бокьулареб жо гьабурал лъималазе щибила букӀунеб? ЛъикӀаб букӀунаро. Эбелалъе бокьулареб жо гьабизе бегьуларо, инсуе бокьулареб гьабизе бегьуларо. Ай эбелалъе Аллагь разияб жо бокьулеб батаниха. Аллагь разияб жо гьаб тӀалаб гьабулеб батанани. Гьанже эбел-эменалги, гӀемерал киналго лъикӀал гьечӀелъул, мунагьал гьарулел, гӀасилъи гьабулел, цинги заманалъул модаби гьарулел, цоги-цоги ригьин цӀалахъулхъун гӀемерал гӀадатал гьарулел ругелъул, гъодинал лишний жал тӀадкъалел гьечӀонани, Аллагьасул шаргӀалда рекъараб эбел-инсуца, жиндаго рекъараб макъамалъул тӀалабал эбел-инсул лъималаз тӀуразе ккола. Эбел-эмен рази гьаризе ккола. Аллагь разилъичӀониги, эбел-эмен разиял лъимал Аллагь тӀасалъугьун алжаналъе рехулел руго. Аллагь разилъичӀониги, рос жиндаса разияй чӀужу Аллагьас алжаналъе йикӀулей йиго. ГьедигӀан цересел руго лъималазе эбел-эмен рази гьари, чӀужуялъе рос рази гьари. Устарасул суратги цебе лъун бараб как хирияб букӀунищила? Как буго Аллагьасда цеве чӀун базе кколеб жо. Аллагьги ракӀалде щун, какил магӀнаги лъан, таъвилалги лъан, цинги хӀузурги хушугӀги цӀунун базе кколеб жо буго как. Эбел-эменги ракӀалде щун, цинги устарги ракӀалде щун байилан абуларо как. Аллагьги ракӀалде щун байилан абула. Амма нилъеда ракӀалда общий хӀисаб гьабунани, алхӀамалъул магӀна лъазе ккола, аттахӀиятул магӀна лъазе ккола. Гъоб магӀна, алхӀамалъул магӀна буго щиб? اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. БитӀараб нухалде раче дуца ниж, Аллагь. Цинги дуца нигӀмат кьурал аварагзабазул, вализабазул, гӀарифуназул, гӀуламаазул, вализабазул нухалда раче ниж. Гьединаб магӀна гьабураб мехалъ, щал кколел аварагзаби, гъол цере чӀезе бегьула, щал кколел вализаби, цере чӀезе бегьула, щал кколел устарзаби, щал кколел цинги гӀуламаал, загьидзаби, гӀабидзаби, гьел лъикӀал Аллагьасул тӀоритӀаращинал лъикӀал чагӀи нухалда тӀоритӀараб мехалъ, гьеб магӀна цебе чӀезе бегьула. Гьеб магӀна жодолъ бугел гӀадамал цере чӀезе бегьула. Гьанже гъодинго аттахӀияталъеги абулеб буго: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». Аварагасда Аллагьасул салам МигӀражалда кьураб мехалъ, Аллагьасул салам дуда буго, МухӀаммад аварагилан абураб мехалъ, МухӀаммад аварагас абулеб буго: «السلام علينا», Аллагьасул салам дидаги, ниж аварагзабаздаги лъеги, «وعلى عباد الله الصالحين», лъикӀалщинал лагъзадеридаги лъеги абун. Гьеб бакӀалдаги аттахӀияталда гъоркь магӀна, лъикӀалщинал чагӀи щал, долго Аллагьасул аварагзаби, Аллагьасул вализаби, Аллагь лъалел гӀалимзаби, загьидзаби, гӀабидзаби, салихӀунал, шугьадаал, мукъаррабунал, цохӀо течӀо дол лъикӀал чагӀи цере чӀезе бегьула. Гьеб буго долъул аттахӀиятул магӀна. Цинги додин гуронани, магӀна хӀисабалда гурони, гьадинго устар цеве чӀезавун абун, сураталги цере чӀван, сураталги ракӀалде щун базе гуро как бугеб. Как буго Аллагьасда цереги чӀун, Аллагьги кӀодо гьавун, цинги какил магӀна таъвилалги лъан базе бихьизабураб жо. Цоги инсуда, вацасдаги аскӀор рачӀарал бихьиназе квен-тӀех кьезе цере ине бегьулищ? ШаргӀалъ ихтияр кьола эмен лъан инсухъе рачӀарал, жиндир бетӀергьанчи рос лъан росасухъе рачӀарал. Цинги посторонний чагӀи ругониги, гьезие цинги адабалъе, хъулухъалъе чӀужу рокъойги чӀужу ягъаризе бегьула. Цинги гъой выставкала цинги кини цере чӀезе гуро бегьулеб. Цере чӀезе гуро кколеб, цо жиндир нухдасан. Гъозда бихьичӀо рес гьечӀеб, лъачӀо рес гьечӀеб, загьирлъичӀо рес гьечӀеб къагӀидалда, цинги рахчун рукӀина, бихьичӀо рес гьечӀеб, квен цебе кьолеб мехалъги, квен гьабулеб мехалъги, хӀадурлъулеб мехалъги, цинги рокъо къватӀи ахӀараб мехалъги, бихьичӀо рес гьечӀеб къадар биччан тола. Цинги тӀаде гьобол вачӀун вуго, гьудул вачӀун вуго абун, цинги махӀабиги гурун, рукьабиги гурун, цинги нахъа-нахъе тӀатӀи бухьун, километрги къватӀилъун, цере рахъун чӀей гуро. Адабалда букӀине ккола. Цоги нилъ бахчизе кколищила? ТӀажуги ретӀун, къокъа жал ретӀине бегьулищила? Нилъ бахчизе абулеб жо, гьаб габур нахъа платокги бухьун, габур цебе лъезе гьечӀо. Габур бахчизе ккола. Гьеб платокалъ габур бахчизе ккола, бихьизабур бахчизе. Цинги тӀажу ретӀун бугонани гъоркьан, тӀасан къокъаб жо батӀаго, таз бахчулеб букӀине ккола. Накко таз бахчулеб букӀине ккола. Добе цинги хъанда гӀадина мини-юбка гуроха. ЧӀужугӀаданалъул тазги наккоги бахчулеб букӀине ккола ретӀараб гурде гъоркьан тӀажу бугониги. ТӀажу буго цинги тӀад рекӀараб жо, зинтӀаралъун бугеб жо, жиндир форма тазалъулги махӀабазулги лъалеб. Бихьинчиясул жинде тӀалаб букӀунеб бакӀ гурдеяс бахчулеб бахчун букӀине ккола. Дагьаб къокъаб букӀани, цӀакъ къокъаб бегьуларо. Гьанже чӀегӀер ретӀине кколищ? ЧӀегӀер ретӀине кколаро чи хунил абун, чӀегӀер байил абулеб жо чӀегӀер ретӀел ретӀин гуро гьеб. ЧӀегӀер ретӀел ретӀизего гьечӀо чӀужугӀаданалъ. Чи хваниги, рос хваниги чӀегӀер ретӀел ретӀизе бихьизабуларо. ЧӀегӀер бай абулеб жоялъул магӀна буго рос хварай чӀужу, росас тарай рокъой, ункъо моцӀги 10 къоялъ рокъой чӀей. Чер бихьинал ракӀалде щвечӀого, чер бихьиназда жий ракӀалде щвечӀого йикӀине. Гьеб жо ккола гьелъул гӀидда. Ункъо моцӀги 10 къоялъ, гьелахӀ чӀегӀер ретӀелги ретӀун, цинги сапаразда йикӀел абулеб жо гуро. ЧӀегӀер ретӀел ретӀелда бараб жо гьечӀо щибниги. ЧӀегӀер ретӀел ретӀиялъул магӀна буго, гьай цо къварилъи ккарай гӀадан йиго абун, чер бихьиназул бер тӀаде балагьичӀого букӀине гӀоло. Гьагъаб гӀаламаталъ гӀоло гьабулеб жо чӀегӀер ретӀел. ЧӀегӀер барай гӀаданалъул чияс рокьи гьабуларелъулха, как обычно. Гъолъул адаб гьабизе, хӀурмат гьабизе, чӀегӀер барай гӀадан йиго абун лъазе букӀине ретӀула чӀегӀер ретӀел, шаргӀалъ ретӀизе бихьизабураб жо гуро. ЧӀегӀер бай абула, эмен, вац хваниги, лъабго къоялъ гуро чӀегӀер базе гьечӀо, ай рокъой чӀезе гьечӀо. Рос хванани, ункъо моцӀги 10 къоялъ рокъой чӀезе ккола. Чара гьечӀеб лъималъеги, чара гьечӀеб цин холеб хурхариниги рахъине бегьула. КъватӀибе рокьи кьабалъе къватӀир рахъине бегьуларо. Ункъо моцӀги 10 къо борхарабго, гьанже гьелъ жиндирго рос валагьизе бегьула. Росас гъой ялагьизеги бегьула. Ай, росасе ине гӀамал гьабизе бегьула гьелъ. Ункъо моцӀги 10 къоялъ гурого гӀурхъи жаничӀеб бихьизабула. Гьелда абула чӀегӀер бай. Цо музыкалъухъ гӀенеккизе бегьулищила? ГӀенеккичӀо чӀезе кӀолеб гьечӀо, гьеб гьечӀо щибило. Музыка букӀуна хӀалалабги хӀарамабги. Музыка букӀуна нилъер гьава багъаризабулеб, нафс багъаризабулеб, цинги зина ракӀалде щвезабулеб, нилъ гьалаклъизарулелъун бугеб, квешаб музыкалъухъ гӀенеккизе бегьула. Жаниса нафс багъаризабизе, гьава багъаризабизе чиясе бегьулареб жо. Нилъеда Аллагьги ракӀалде щвезавулеб, ахиратги ракӀалде щвезавулеб, ракӀги къварилъизабулеб, цо ракӀ беккулеб, ракӀ цинги загӀиплъизабулеб музыка букӀунарищ, ракӀ тамахлъизабулеб, хвел ракӀалде щвезабулеб? Гъодинаб цинги бегьула. ГӀасилъи ракӀалде щолеб музыка бегьула. ЧӀужу ячараб мехалъ, эбелги эмен рихарал рагӀул. Хварав унев. ЧӀужу ячараб мехалъ обычно чи вукӀине кколаха, нормальный чи вукӀине ккола. ЧӀужуялда чӀужу абизе лъалеб, эбелалда эбел абизе лъалеб, кӀияздаго гьоркьор рекъезабизе кӀолеб. Эбел-инсул жинца адаб толареб чӀужу ячаниги. Гьанже чӀужуялда зулмуги гьабун, эбел-инсулги гӀорхъо дистанция цӀунизе кӀолев вукӀине ккола чи. Гьав бихьинчиясе чӀужу чӀужулъун хьихьизе, эбел эбеллъун тезе кӀвезе ккола гьасда. ЧӀужуялда рекъон эбел-эмен тушманлъун ккун, яги эбел-эменалда рекъон чӀужу тушманлъун ккун бегьуларо. Чи гьоркьовги бихьинчи вукӀине ккола эбел-эмен эбел-эменлъун, БукӀине кколеб низамалда чӀезарулел, чӀужу-чӀужулъун чӀезарулел вукӀине ккола чи. Я гьанив, я духъ вукӀине бегьуларо. Гьав вукӀине ккола гьоркьов чӀварав хӀуби гӀадин. Эбел-инсул адаб тезеги бегьуларо, чӀужуялъул адаб тезеги бегьуларо. Гьанже бихьиназ гьедин гьабулароха, я чӀужуялде вуссуна, я чӀужу риххани эбел-инсуде вуссуна. Бегьулареб. ХӀежалда хӀайз бачӀун бугони, хӀеж холищ? КӀиабизе хӀежалде ине тӀадаб гьечӀищ? ХӀайзалъ, нифасалъ лъимер гьавуниги, цинги хӀайз щваниги хӀеж холаро. ХӀежалъул аслияб жо буго ГӀарафа мегӀер. ГӀарафа мегӀерда чӀезе, цинги хӀайз нифасалда бараб жо гьечӀо. Каке чурун рукӀине, черх чурун рукӀине кколаро. Хадуб Миналда чӀезеги, цинги гъоб бакӀалда сагӀю гьабизеги. ЦохӀо паризаяб КагӀбалъул рукъалда сверун гьабулеб тӀавафалъе гурого каке чури, черх чури букӀине кколаро. Гьебги гьеб бакӀалда цинги рацӀцӀалъи гьоркьоса лъугьараб мехалъ гьабизеги бегьула. Дару гьекъон цинги би къотӀизабизеги бегьула. Укол гьабун би къотӀизабизеги бегьула. ХӀайзалда гьоркьоб бугеб цо промежуток времени хӀайз къотӀараб моменталъ черхги чурун тӀаваф гьабун борчӀизабизе кӀванани, гьебги гӀола. Гьедин вариантал гӀемерал руго, цинги тӀавафалъе гурого цоги хӀежалъул щибниги гӀамалалъе хӀайзалъул, нифасалъул хӀукмуги гьечӀо. Цоги росасул изну бугони, бегьулищ сапаралде ине? Аллагьасул изну бугеб сапар батани, росасул изну бугеб гӀоло. Аллагьасул къваригӀуна изну цин. Аллагьас чӀужугӀаданалъе изну кьоларо, как-къулкъ гьабизе бегьулеб 80 километр бугеб сапаралъ жийго цохӀо ине. Васниги, вацниги, росниги чи цадахъ гьечӀого. Яги божараб, цинги руччабазул команданиги букӀине ккола цадахъ. Минимум. Гьедин гурого, цинги сапаралъ ине чӀужугӀаданалъе хӀалаллъуларо. Цинги гьединаб сапаралда, Аллагьас ихтияр кьолеб сапаралда рос разилъани гьелъие гӀоло. Рос разилъанилан абун, цинги заграницаги, цинги Россияде гӀебедеги, Аллагьас изну кьолареб сапаралъ ине гьелъие хӀалаллъуларо, бегьуларо. Цебе налъухъе Къуръан цӀализе бегьулищ, махраж гьечӀогон? Махраж букӀине тӀадаб жо гуро, махраж буго цинги дополнительный жо, тӀокӀлъи, рацӀцӀалъи, камиллъи буго Къуръаналъе. Къуръаналъе минимум гӀолеб жо буго, магӀна хисулареб къалеб хӀарп къан, цӀалеб хӀарп цӀан, букӀине кколеб гӀараб къагӀидалда цӀализе лъай. Цебе малъараб бугони, гьанже малъараб бугониги, магӀна хисулареб хӀал, цӀалеб цӀан, къалеб къан, Къуръан цӀалулеб бугонани, гьеб гьезие гӀоло. Телевизоралъухъ балагьун чӀумал сверизе бегьулищ? Телевизоралъухъ нилъеда бихьулеб жо букӀине ккола, бихьулеб жо бихьулеб букӀине ккола. Дора цинги чорок кашинаб кинабазухъги суратазухъги балагьун рехарал чӀумазул щиб пайда бахъила? Адаб букӀине ккола. ЧӀумал рехе ккола гьеле салават битӀи, ла илагьа бачи, шагьадат битӀи. Цинги гӀибадат ккола. ГӀибадат гьабулеб мехалъ чи адабалда вукӀине ккола. Расги бахчун, гьанги бахчун, къибладаги руссун, адабалда рукӀине ккола, Аллагь ракӀалде щун рукӀине ккола гӀибадаталъе. Цинги кинабазухъги балагьун, сериалазухъги балагьун, цинги хъахӀбацӀцӀалъухъги балагьун, цинги рехулел чӀумазул гьелда релълъараб букӀинарищ? РехичӀо тезегӀан гъолай букӀина. Амма цинги адаб букӀине ккола. ГӀибадат Аллагьас нилъее хъвазе ккола гӀибадаталъун, малъизе ккола. Аллагь ракӀалде щун гьабизе ккола, Аллагьасдаса хӀинкъун гьабизе ккола, Аллагь вокьун гьабизе ккола гӀибадат. Сериалазухъги балагьун бегьуларо, дова телевизор бихьулеб батани, иман-исламалъул бицунеб, вагӀза-насихӀат гьабулеб, мавлидал ахӀулеб, цинги гьанже чанго лъикӀа-лъикӀа жо буго телевизоралдасан, гьеб лъикӀаб жоялъухъги гӀенеккун чӀумал рехизе бегьула. أحمد محمد في قلبي تاج.